I le nganga whaalolo o te whiwhio wholofa mwhaatalo whātu I le whaafo mai o le tātu tunu I le nei tae ao le aso lua, aso lima o mati, lua awhi lua se fulma le whaa. O le tautua nei le si ufonga lo mui Wellington I le Samoa Capital Radio, ua tue amatalia na tautua maasani I le nei tae ao. Ai lo mai o le tātu sauni ngā lotu whale ainga, o le ataita ia le fionga ia pātele mareko tufunga, o le Ekalesia Katoliko, Sangato Iosefo, I apa hatusi maia, le whaafonga. E whataro whātu I lo mlei fua mai nei tae o fau I le langi le lei ma le soi fua lau lei lo watu nu Samoa. Manatu sa au tō maua se mālolonga le lei ma le tofi malie ia ma tofi le mūl pōn pō. Whaftai le tua wa ia toe whanu mai I tātou nei as fau ia il malosi ma le fia. Ia mla watu mlo o ngang whaano alwe tu whatasi o tātou loto. A la uta ita ia I tātou le nei tae il tātou sauninga o le whaftai. Tātou amata I le swafoli te māma le alo ma le anganga pa ia. Amen. Anganga pa iai. A fio mai ia I e whaatumu au, loto au. Mai tutu iai le afio loa lofa. Ia winatu loa nganga on whaolangi ai leo I lātou. E te whawhawinga mea I le laulangi. Lea tuai. Nai au inga loto au le malama o le anganga pa ia. Ia rufu mai ati mātou I mātou maua le poto mai le nā lava nganga. Mal fia I lana sosoan mai ono I Yesu Keriso. Lo mātou wali I. Amen. Whafung mai o le forfolanga o le tada leia lo tātou wali I mo mai le evangelia Luka. Luka I lona mta upu e luas fuma tolu. Ia o lona fo upu e tolu fuma leivai o atu le fas fuma tolu. O le tasi fo I oe na pango tā ua wha tautawinga. Ua upu leanga o ia I Yesu u wha pia mai. A whai o oe o Keriso. I nā wha ola ia oe I te oe a toa mai maa nei. A ua tali atu le tasi. Ua wau I te ia. Ua wha pia atu. E te le matau I le atua. Ina ua tātou sala whatas. Wa tonu la ta sala wa utawia mea utawia mai ta ua tusa mea ta faya. A o nei e leise sala na ya te ia na ia faya. On fai mai ai lea o ia Yesu. Leli e manatua mai au pe e fio mai lo malo. On fetala ia tuai leo Yesu ia te ia e moni. O te whai atu I ante oe. O le so, tati whaatasi ei ma oe I parataiso. O le tana le lei, a leli. Ke risoe ia bi ia oe. Ua sua tulia le nganga. Ua leo ua ave aso mua I lunga o le maunga. Ua vai fufo I lo usua tulia upu a sangato Francisci. E le siri le whamangalo mai. I lo le whamangalo atu. Ma le aunga le au le koluse. O le whamangalo ang sala. A wā o le whamangalo. E manino ai I lauma ai le mata le lei. Le mata ngofie. Ma le mata lasio le alofa. Le amio tonu. Ma le file mua o le tua. O le anganga foi lea o lo momoli mai I saunoanga na malele mai lo tātou wali I lunga o lon koluse. Ua ia whetalai I le pango tā I lona I tū tamu. E moni o te whai atu I hante oe. O lea so tā te whatasi ai ma oe I parataiso. O nisi nei o toe saunoanga matuleinga na saunoa mai lo tātou wali I mai lunga o lon koluse. I ona toi taimi. O tau nei,
O la ta iala le tātou whai ngā malang o le nefo i aso. Ai meise o le nefo i vai tau sang o le whang fulu. I nisi o toi upu po toi sau noanga na malele mai lo tātou wali i lunga o long koluse. Wa ia whetalai le tasi o pāngu tā, sa whasa taulo whatasi mai a. E moni, o te whai atu i anti oe. O le so, ta te whatasi e ma oe i parataiso. A tātou mata mata le lei, i le ata lea u whaali mai e lo tātou wali i le teimi o le luluti o na tinga. Ma ua malele mai ai ia upunei. A tātou tangata i matiro tiro le lei ai i le mele ua tupu. O le tasi pangu tai le tu taunga vale o Yesu. Ma le tasi i lona i tu taunga tau. O le atale nā o le aso o le whaamasinonga muli muli. Lea ua whaata i mua mai lunga i o kare valio. O le whaamasingo lea ua i le o ngā tonu. A o vaenga e lua o i tu ai ngata ngata. Wa i ona i tu. O i lātou ua whaola inga. Ma lātou ua le loa. O le ata fo i o mamoe ma oti. A toi a fio o ia i lona mamalu e whaamasino le laulangi. O le awha pēnā o na au mai ai malona koluse. Ai o le nafo i koluse. I le toi tā ua o se koluse o le to i lalo ma le masiasi. Ai o le wha i longa po le pine o le manu malo ma le mamalu. O pangtae to lua sa whasa taulo whatasi mai Yesu. O le isi pango tai lona i tū tau tau. Ai o le isi lona i tū tau wali. Wala ua whai i a Yesu. Au i ai la tau i lunga o le kolusi. O le pangtai le i tū tau wali wa tinga inga. Wa ia whai i le ali i mawhai atu i ai. Ave ia i lalo. E fialu i lalo. O whamai o ia Yesu. A whai o oi o ke riso. I nā whaola ia oi i anti oi a toa mai maua nei. O lona winga. E fialu i lalo. E musu e tinga ina. Ai o le pango tai longa i tū tau tau. Na tangi atu i a Yesu. E fialu i lunga. Wali li watu ia ma vavao i le isi o na uso pango tā. Ma whai atu i ai. Wa tonu ta wa sala. A wā o ta wia mai a i ta ua e tusa mea na ta whaia. Au ia nei. E le eise mea le anga na ia whaia. Ona whai atu leo ia Yesu e. Ia e mantua mai au. Pe a fio mai lo malo. O le ai oi ale tangata o le auti. Wa ai oi le isfo tangata o le auti. Mo le ola e wha vau. O le tangata e leini ana mea. Wai oi le tangata mativa mo sona malo. O le tangata ngā oi o le auti. Wai oi mo le parataiso. O le ngā oi o le a vea mwha o le tupo i le malo o le parataiso. Pe ana whapea e fio mailo tātu o li o ia o na o se whaia onga po se awa. E le ai oi fua i ai le ngā oi po le pang tā mo se whamanga longa. E pita, ona ua maua tonu lava e whaatalo sanga le pang tā le mafuanga na lai o na fio mai o Yesu le nilolangi. O le lave inga le o nganga. Ua whaalongo toi nei o ia le tali a Yesu i lana ai oi mo le proteiso. E moni o te whaiatu i ati oi. O le so, ta te whatase ima oi proteiso. O le ulua i te talo le nei al pango ta hapo le ngoi. O lana talo muri foi lea. Wa ia tui, wa ia sa ili, wa ia ai oi, ma o ia maua nei mea uma. E o lama i apostolo, sa masalo ia Yesu, na le to tasi lava nei lalo o lona koluse, i le taimi o lona maliu, na i hone lona sopele. Ai o le pangtane,
Lea ua ia fola ma tonu o Iesu o le whaona. O se whatatau, lo watu nu ue mo i tātou. Po le asa o onga mo o e ma. Tō tele nisi o i tātou e musu e tinga inga. E mana o e fia fifi le mu. O le tatalo le isi pango ta e fia alu lunga. A o le isi e fia alu laro. Tō fia i tātou e pi o le pango ta le sai le i tūtau nga vale. E fia alu laro. E musu e tinga ina. E tō fia fo i tātou e mana na o e maua marifi le mu se mea. E tō fia fo i tātou e pe o le pango tāle sai le tūtau tau o lo tātou wali. E fia alu lunga. E fia tinga inga. Wa ia talia lansana. Tere taimi. Tātou te musu ai e tinga inga i me fai. Tātou te musu e mausi o sia i o tātou tiute. To finga ma fe au o tofi tātou iai. Tere fo i unisi. E mana o e ola malfile mu. E fia e lafi le paolo po le ata o le lau. E fia e ta umafa le afu o le isi tangata. E ifo inisi, e masalo salo lo lato fatuatua. O le fe au o ngā ruenga wha o lake riso, e mo mori mai upu nei. E le aise alofa e siri atu i lo le nei. O le ena te foa i lo na ola mo lo na uso. O le ngaruenga whaola, e sa ili i mea tinga. O le ngaruenga whaola, e lavea inga ai tangata. Amu ia le tangata e pi o le pang tāsai le tu tam tau o lo tātou wali. Ua fia o ia taria o na tinga. E fia fo o ia e whanonga atu o sauno mai lo tātou wali. E pe o na whaia e ia i le pang tā. E moni. O te whai atu i ate oe, o le aso, ta te whatasi ai ma oe i partaiso. Sa mo ai lo watu no pele. Au mai ar sa unuanga lo tātou li i mai lunga o lon koluse. E whai matatalo mo i tātou le ni aso. E mei se fo i o se meti tā sio mo i tātou. E tātou te mawhau lo loto i ai. Au tātou i ai le ne vai tau sango le whang fulu. Ai me se lo tātou walo atu, i popo ngā, ma liu, ma le tautu manu ma lo tātou li, whaolo Jesu Keriso. Ia, manuia whi au ngā ruenga, mai se fo i le tapua i ngā o tau ta māmiti nā mātua, o lo tu i mai muli papanga, ia ma tapua ia whaiva me whi au le ne aso. Tātou vi atu le tua i lona vi ngā.
Ia tātou te tāno. Ua taringa fia longo au saunuanga le li e. Lo mātou o tua. A wā ua longo I tino matangi le lei. Ma ua oifo le anganga le fia ma le oli. I le whetalainga matulainga mātango fie e lui tauinga ilo mātou wha maoni I ate oe. Ua mā lo whaiwa o tau. Ua ta tia fwoi au sei a mai moana lau whaato whala inga mo I mātou le nei tai au. I le tāua o le whiauna e momoli, ma langa inga mai runga o lo sa taulo. Ua mwhai ai o na mana malama matafi e sea le puao e, wha malu mai pēa lava pēa I o mātou runga. Ai meise tonu o mātou loto ma le mautonu. Ma lo mātou whatuatu e whewhei me ti ngā. Lea li e. Lea tua manai. Ma le soifua e whaambau. Wa e tu ino mai I tangata Iesu Kiriso lo mātou whaola o se whaoa onga o le loto mauala. Na whaataua inga ia lo fina ngalo. Ai lona a bea ma tangata. Ma fua I mai ai mo I mātou lona ola I lunga o le korusi. Whamole mole. Fesosa in mai nei a bea I mātou o ni mole mau I ate oe. Ai le mātou muli atu I ana whaoa onga o le tali tinga. Ma ia mātou au ngāi e mautu whaanga I lona toi tū mamal. Fesoso ni mai, ina ia mātou talia o mātou ti ngā mo mātou popo ngā, ma whawhita uri o lo mātou nei o langa, e pei o le pango tāna I lo I tū tamu tau. Ina ia whawhaingo fia I o na mātou whawsota I atu I ate oe, I au popo ngā, na e tau a veinga o no lo manatu, ina ia whaola inga I mātou. Ia o mātou fo ti ngā mo mātou popo ngā. Ia whamanuia I lo mātou atunu o Samoa, maona tangata uma, ia whapea fo I New Zealand nei, ua vai tamainga lo mātou soifua mleola. Mātou lau whamunianga fo ina o mātou uso mtua whawhinge toke lau. Lo whaafonga mwhalongolongo mai I le nei leitio. Ina ia mātou maua le atoanga o le mamalu ma le fia o le nei vai tau sanga o le whangfulu. E ala I lo mātou whatuatua, ma whaamaoni I ati oe ma lau whaolotanga. Me ia mātou on sai e talia o mātou ti ngā. Whaamanuia ngā luenga ma tiu te whai o lo mātou watunu ui le nei aso. Whaamanuia fo li tapua ia o mātou mātua, ta māma ti nā mātua. Whaamanuia fo I lo fisas whaasala lau nei, na ia mātou whangau le usu aku I o onga le nei aso. I lātou lo usu atu I ngā luenga. Malutia a lātou whai ngā malanga ma ngā luenga le nei aso. O le talo le alatu I ake riso. Iesu lo mātou wali I. Amene. I le swafo le tama, ma le alu, ma le anganga pa ia. Amen. Via le tua le nei tau sa mo le atunu pele o na wafa afonga le tātou tunu I le tātou sauringa lotu fale ainga le teita I le fionga ia pātele mariko tufunga o le akalesia kātoliko sangato Iosefo I apahante mo le tuaila ngā whaftai I la fionga pātele le nei tau ono le malavanga pa ia le tua ia le utomatawina I fo le whafonga amaya le tātou tunu o le talo I pa ulu nei whantu I se le lei ta pena yo tātou loto mo tātou nganga ia I nei vai tau o le soifuanga o lo tātou. Ia iwha mune tele le tue lau sunga, ia polo wa fionga pā tele, manu ia tele le nei aso. O le vinga o le tua, toi tele umai wha wau tau tua le siufonga o lau mua I le nei tai au whaftai. Let's
Whawhitaila o whionga le riko mana, ma Amerika Samoa mo le amana ia o whalalatai. O tala o Amerika Samoa, ia o no whawhale ia sa tuia ma. Ma tau te le tue tau pese iai, o si whawhonga. Ata o le taia, siu fofonga o le laumua, aso ngafua I le aso foraile. Ata o le taia. Ata, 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 fifia. Por calame ole ata.
Whaatala whātu le tāau ia i le nganga whaaloalo i le paia mana malo le tātu tunu ia whai fo i o le tātou whenua i le nei tāau o le aso lua aso lima o le nei māsina o mati i le tātou wholongo o le nei māsina lona tolu ia o le leifo i tau sanga lua whenua se fulma le wha ia le tau tuan nei mo o le siu fonga le moi Wellington e le Samoa Capital Radio mātou teo wholofan whaatala whātu i le nei tāau mā lolo soi fumanuia ma lofo le tau atai lo tātou tunu i ia le lofa malanga leo le tua ia whai ona moli moli melo tau soi foma so mātou wala vai vai leo tātou whita pa i fo i lunga pēau ngalu le ea a wale tātou polo kalame nei tai au ia o lau tau o ona neo marmi toi tō whianga whai valu le ua se mai fo i luna fo i nei tai au ia o wale tātou mawhitanga o whalofa whaatalo whatuai le pa ia mana malo lau whenga luenga tutofi o le tua ia o whawhale malu lea whata whai taulanga ma lea whata whai taulanga pei taitunga wale tau suina o lipu vai o leola ia wale soi fo whaale angango neo tātou tangata whaatalo whatu i le nei tai au ma lore te talo whaaftaile no manua wase manuia o Samoa mo nei mo a tai au whaatalo whatu fo i le nei tai au i le ufionga i le matua usoli ia po ta mao le tātou tunu i Aotearoa New Zealand nei le ufionga a masanga e ngata filele whakatua ia e mai se whailo official komisina ma ulungo Samoa i Aotearoa nei ma lolo sui fumanuia o wholofa whaatalo whatu ia i le nei tai au fau whaaftai le ngā lue whaaftai fo i tautuina o Samoa i te tonu Aotearoa New Zealand nei e le whangaroina nei o tātou tua a sina o tamam tina ma tutua o lo tāpoi me mota malawa ma lolo sui fumanuia le nei tai au whaatalo whatu i polo kalame o le ata o le tai au ia te utou manatu ia o lo tātou tau whaitutusa i le lofa malanga leo le tua whaaftai le au ino le masina lo tau soifua whaavetai fo ia le tui o muli panga i mota malawa tāpo ia whaiva me tiu te o lo whaiva ai ia alo whanau tu pulanga telefona ma losi o le atunu i le aso ma le aso e le whangaruine fo ia le tāpo inga nei o tātou uso ia o tātou wopa anga i lunga le tātou api o folinga lunga le tātou alata YouTube channel lunga le tātou ala leo tasi ono tesi maratasi whamo o whea lava si au unanga lunga le tātou api o lo mwhaiona ma o mele tau tua si u whonga lo mui Wellingtoni e whaatalo whatu nei tai au whaisina malo lua nei tai au ia i la lausa mai fwoi au mga luenga ia e vi ia le tua ia ua umatu fo ile po na pola to ia mana so nafi tu langa o timunga ia o winga yo le tau i fa vitai le tua ma o se ava no fa su ele ia e per tu langa ho ia fa ia se da maru lu a ia o fa inga ta fo ile tero la tu ona aga ia to inga lu con le tai ia le fa ia tu ua lu ga masani o tofi me tu vala wina lo to se fo ma so matu wola ia tau to ino le o tatu ai ngai tono le tu no ele ngati le o tatu ai ngolo o ai tau malele mai ma mafuta mai tap mai ia iso tātou tunu i Samoa le nei tai au whaatalo whalelo por kalame ato tai au laugh of the morning ia la tātou mafuta tātou e veva tātou whaasoa tātou tantanoa ia i le nei aso i le tātou por kalame tau lava ili tu lai lua i le awoli nei le tautua le siu fonga lo mua ia mafuta mai i le tātou por kalame le nei tai au to mua tu le tātou por kalame pesipisenga mani Samoa Pearl Pacific Walo longo le nei teimo le tau ina ua lua se fulu ma le 5 minuta toi nei ona tā leo li tu lai valu tu tu le siu fonga lau mua ia le nei tau good morning tā lofa lava mon wina ia si fufuanga le tātu tunu Masani ile ai ni sa
Toi va talo fantu le tatu tunu le teimi o le taeao o le sevainga nei le talo le tau na ngata fo le talo le tai ia wa fo I fufua o le yaso le aso lua le yaso lima o mati dua afe lua se fulma le fa o le lau mui Wellington nei o lo valu ia mai ai le yaso tolu nei timunga I le awuli nei fa asoratu I le afiafi ia ai o le a langi leili nei teimi o le taeao malululu le yaso ia I le fua ia o le ea mawalunga se fulma le valu ia o le fua le ea mawalalo ai se fulma le valu le fua le ea mawalunga ia se fulu le fua le ea mawalalo lainga le aso ataeao le aso lulu lea langi leile aso matongo fia le sulu lai le aso ataeao mo le laumua I Wellington nei le au talengo le atunu au kilani ia faiasi na fa malu au tolu nei aso e pei o na vawai atuai Inai Hamilton e tau ranga Rotorua taupo ia o le atu olu ai timunga ia I le yaso ia tu tau New Plymouth Palmerston Norfolk valu ai le lau wao tau mo tau tu olu foi timunga ia tu tau le yaso I le pito I sauti o le atu te nira ne Chicago ia sina lau wao tau mo tau le yaso e pe ona vala ia mai ia le official vai tau ia o le atu olu va I solo timunga ia ma fa malu o anisi ia o teimi o le yaso mo tau I Samoa si o tātu tunu, ia o report o le talo le tau, ia o se vaingo peau mā o le ea whapea ao matimu, ia o lo angai mā lia mai lungo Samoa I le nei aso. Mo polu ma sa vai, ia te ulwa wā solo ai timu e ono whiololo, le ma mawha whapea fwoi nei wila, ma whai titili, ia o le ei Samoa I le nei aso, ia wā fwoi whawha mai o le tātu tunu. I le talo tai I Wellington la to foi la whangotaina na tai fale le yaso o lo pele tai le teimi nei I Wellington fua e sua ia I le awoli nei I le ono minute te eletu lai tasi ona toi pele I le afiafia na nei le 10 minute te eletu lai fitu I le afiafia na nei mo por Roma mana o lo suar tai le teimi le nei o lo suar tai I le teimi le nei Fua e pe I le tau nei le toe se fulmatasi minute I le itulai se fulu le tau nei. E ona toe sua le afiafi nei le se fulfa minute te ile itulai lima. Se fulmatfa minute te ile itulai lima I le afiafi nei o le a toe sua tai porua mana. E ona toe pe le toe kuata I le itulai se fulmatasi I le poa na nei. Mana tuara saunga le mui lunga o ngā sami ya meze foi vai. O la tau foi o le anga ia tulunga o vaa.
ta ua yo o faaola ia mana tua fai loa ni so tu ainga ia le taimi la o tu anga ia tuai I lunga le vai ia mana taimi fu tu te toi te liu mai ai manuia ia le ia so fuanga mana tua sa le mu tala na o le tau mana tala tai I le ia so lua faftai o le tala tupe le ia so mo la to fu ta pena fo ia la fo se lenia ia tatu ai ngai Samoa ma lo lava ia lo sai faftai fo ia le tau tuina na yo tatu ai ngai Samoa le anga le fo fuanga fa no ia le ngata fu e kali si lo tangi mai o le malo so tala New Zealand le ia so I Samoa ma wili tala 5 sene tala 5 sene Samoa o le malo so tala New Zealand Australia le ia so ma wile iva se furu lua sene Iva lua sene ia maletala New Zealand il malo telo America ma wele ono se fulu sene le so ono se fulu sene mo sa mola va ia tasi tala New Zealand ma wele tala 5 sene mana tua ia ia fo isi wa unanga o isi fo fale tupe le ngata fo le o isi fo I fale telefoni Samoa ma nei fo ila to rates ma nei le anga ia tuai ma sia ai ia wa fo ia tulango la fo ino se le ia so tailanga lei ia nei tatu ai ngai Samoa faftai foi ia mau tu pero laf pea I le aso ia male voi me yaso tatu se atu I aso fanau O le vano mo monianga o soifua ma so whanau, ni ele tua o lia mai foi o tau nei foi yaso fa popo ilo tau soifua, ia maso mātou nei ola mana tuara tātu emaili, aso whanau at samoacapitalradio.co.nz, e mawhai ona tu mai isau wha monianga, e tola ulo winatu ilungo na tātu ala leo. Ai o le maunu nei mele fiong pa ia lea tua mo mai lea, ia I le tuse Ioane lo mata po se forma fitu e vangalia Ioane se forma fitu a rono foi po fitu fa piel fa tawina o le nei wala tu lo me uma na fo ina maya tau maya te oe lava ia o le nei wala tu lo me uma na fo ina maya tau maya te oe lava ia yo le mauna mo to nei aso manu telo to wa se fua pese ato committee family mo to ile nei aso
soifua o I o le viinga I le na whaia me ruma o I o le viinga I le na whaia me ruma o I o le viinga I le na whaia me ruma Atala fatu le tunu Ismail Fafonga le vavai le ina itala fo il tala fa solo pito la langi le yaso I mea na tupu ai tausanga mo vai ile asoli mo mati. O le sol tausanga e tasi 5-5 o le vatele tasi 5-5 o le tangata sepania o le fomai e physician e swafa ia Francisco Fernandez. O le li ile ia na ia whaeloina le ulaina o le tupeko ia po le tapaa I te tonu Europa. Tausanga tasi 5-5 o ia na whaeloina le ulaina o le tapaa I te tonu Europa. Le lai le ilo le li ile o mamai tangata talu I tapaa. Tupu ile sol tausanga tasi 5-5. O le tausanga tasi 2. O le atunu mua le na whaongaina waalele I se taua ne utatou ilo nei taimi ia ua awala tele vavave ne whaonga atunu taua I marifili whaonga o vaalele o le nuu lea po le ami o le nuu leo Italia whaonga ina I le sol tausanga tasi 2. O le sol tausanga tasi 2 fast food wono na whaia ile launga ale palemia o petania taimi na o Winston Churchill. Na ia whaonga ina ele upu leo le Iron Curtain. O ina na uru ai whaonga ina I le taimi mua. Ina o le tau wha matau o le mahalo o Lucia I le nawa I tau. O la na launga la sa whai e tono le ulo Missouri. Na ia ta ua ilfo I tau o le Iron Curtain. Ia po le pupuni ua mea. Ia lava e tau ta ua le ta mahalo le ilano fo I tau le na. O le sol tau sanga tasi 5-5 Na maliu ai ia le taitai o le nuu lea o Rusia o Joseph Stalin. Pea ma le lua afe tangata ia na maliliu ai I ona toi sauninga. Ona wafe o mai matanu mia ai tangata ma maliliu ai pelata I le lua afe o tangata I le taimi ona toi sauninga. O faita wafe ma se la wafe tangata o lofi atu fia wai sauninga ia pangalea na tupo I ma se whaare lave malili ui fo tangata nai le sol tau sanga tasi 5-5 o le asole nei tau sanga tasi 5-5 na tau fia I le wha amsinonga maualunga I Amerika. Ona tu SSA ina tamaiti a onga I tono korisi ma Universite I Amerika. Tamaiti papae ma tamaiti uli. Whaasade I whaia tūlanga na. Tausanga te siva valus furtolu. O le tangata suafa ia Bob Hawke. O ian taita ia le patia le leipa Australia. Na manu malo I le so. Wa whaia ina I le liberals. Le antaita ia Malcolm Fraser. Tasi iwa fitu I le so. O sui mai kore I matu ma kore I saute. Na whailoa I le taimi mua I le so I te tone o New York. E tala noa ai se fi le mu I le vau tu e lua. Tai mua le utala noa ai. I le mai o luas fulima tausanga I le I whaia stala I tu e lua. Au New York na whaia le fono I le so tausanga e tasi iwa fitu. Tausanga e tasi iwa tolu. O le li awheleti sawa Amerika o Ben Johnson na whaasalaina I le o langa atoa I whaasao na toe ta mo e stalonga awheleti. Ia ona ua mau ai fuala au whaasaina. O le asole nei e manatua I le malo saina. Se tasi ona fita tala vou e suafa ia Lei Feng. Na whaamamalu ai ia le o langa tautua o le nei fita e pei o le manaonga o le malo saina. Ia au na tangata uma I le malo saina a maisa o le Parti Komunisi. O Lei Feng la stasi o fita tala vou
tau ua tele ilo na tiute ma na ngā luenga le lei e whai al malo saina. Peta iane, na pa u i se pou mōli le soma mali ue tau sanga te siva o na lua. Wha manatu ala al malo saina le au nanga le nei fo i fita talavou ma wha ingoa i le aso le nei o le lei Feng Day. Tātou talana, te mau al whapoponga tai masani whaftai. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. E le tongo fia le toi tapera atu le whanau ia onga o le rītusanga, a o le ua mau o le whaamama avenga mai le DJ Sao. Pea e marumalo ia lantou sei i aso fo Waylay taitasi. E le mawha ilonga ta i 5 salautala e sei ina mo New Zealand. E le mawha i wha ilonga ta i 5 salautala o le ase ina mo Ausitalia. E mo fo e au a inga i Samoa le 5 salautala. Pea maruia o en i le sei New Zealand o Ausitalia. Na le wha tau lava o se top up Louis Futala pe siriatu mai fole o loi New Zealand ma Ausitalia po longa foi o le www.digisalinternational.com mo so o doi le dei sei e anga va foi i la to e fa nga ina le to le ClickX Pacific e la foi se le ni telefoni Digisal i le dei fa bitoa e ya inga o le dei fa bitoa O le whaasisilanga tā ua, e whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiva valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalanga i lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalanga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mō mua, whaftai. Malo whaftai o leo utula mele tātou teime ina utu e 5 minute o toi neo na tāle o li tūlai valu, tāle tūlai valu, a wina atu whapoponga mō mua tātou tala mai sā mua tā peneina, ia e tāsi Salem Sam, ia matatu talafau ia Aotearoa sila nei fonga ina ila fionga ia lawano ati lawa ia e tue whaatalo whātu nei teimi o le tae au ma loro o na sai ma lo foi ia le tapoi mai le nei teimi o le tātu tautua manatu lo ngā solo tu foi nisi o le tātu tunu i ngā luenga whai o le nei aso manu i tele ia fuafuanga whai ma ngā luenga o le nei aso whanau foi ia o onga ia manu ia nei aso ia tau wawai atu i lunga o le awala le nei teimi o le tae au ia o le poloka masani ar tae hao la tau ia nei Wellington a whaule te anga ia tu mai porurua anga ia tu tai Wellington e pea mali tu la ma le lua se fulu minute le a wina mai a ilunga o le upenga tau ilangi le waka kotai ia olo hei fo ia nisi poloka nei te mor tae hao ia ta uana mātala i vaianga na ia ua fo le ta pena mao tuai lai li tu le Stay Highway 52 ia whai asina poloka nei teimi mo tātou nai loa hat ia olo flow ma lie le tūlanga o le ala tele nei teimi a ngai mai nai loa hat pitone ia ona whaatasi mai ili le poloka i nā leanga ia tuitai Wellington i le nei tae au ia pea mali tūla ia monu tupu ia le teimi whaatulanga i nei teimi o lo awina mai le waka o tahi ia e tā pena mau ai ia ono sai mauan ono sai i lungo le ala tele nei fu i tae au ai mai se leanga ia tu ngā luenga ia e tasi fu i leo vaianga tāua nei tae au i tae au te tasi ia wai e tofu ina i fu i lono sai o tangata la tau ia mai se lea tuli ta mo ele taimi ia tāua pēle mawala ono sai ia tau nuu mara saunga le mu tau nuu ai lunga lo wati ia wai awana i tupu mais whaalame ma tūlang whapena ia e la matia riso i funga le ola nei tātu tangata i le nei aso mana tua foi mo la tau morina whanau i le aonga le nei aso ia tau tua nā le tūlanga o le saunga le muri sawa e lata ne ia aonga ia mai la whaatulanga ina pea ma lua se fulu le tolu se fulu a kilomita i li tūlanga sawa o lo whaatulanga ina ia mo a wala lata ne ia aonga whanau a fai foi o le whanau o e savali vali le aonga le nei aso ia ma whaonga ina lungo le ala tele tā ua lava ia le saunga le muva aili tuanga vale va aili tu tamatau tu va aili tuanga vale mauti noa ia o lo kilia ia ona faile ona e savali ma le tua foi tu i lalo le tu lango le volume ia po le leo lau telefoni ma mea whaalongo ia whaonga ia e mauti noa le leia ili si usio manga lo e savali vali ai ai mai se ala talatani nai ino fuanga i ino fuafi ma pena o sau tuanga nai le te mor tae au
Ia whaatalo whatu le sunga ia Ted Stanley. Le mafuta mai lunga o tātu apia folinga. Whaatalo whatu fo i le sunga ia whaalua afa miliona. Le mafuta mai nai maalua i Samoa. Ia whaatalo whatu whaalua maalolo mafuta mai leita ia whaatalo whatu i maalua. Whaatalo whatu fo i le sunga ia Sumika. Le mafuta mai leita iao. E olo mafuta mai nai sa talo whale a lili. Ia le tu whaatalo whatu maalolo sifu manuia. Manuia le ias whaatalo whatu le sunga ia whaafawina Tanielu. Le mafuta mai pam toi au kilani. Erika Maoe le mafuta mai Samoa vi ia le lofa malanga leo le tu whaatalofantu. Robert Peterson, ta lofa Betty Nansen Tea. Good morning, whaafataile mafuta mai le sunga ia Saulo Whaea, ma lolo si fumanuia. Atalofa atu ia Teresa Apautoa, good morning. Ia le whaletua ia Sina Marina, ma lolo si fumanuia le mafuta mai nai Porirui Cannons Creek. Lupe Sina o mea Lolesi. Lo mafuta mai nita hau. Good morning, whaatalofa atu nita hau whengoa isila. Ia ma lolo mafuta mai Semi Lynch, ma lolo on sai whaatalofa atu ia Pofiti Fitoai. Ma le lolo le tātu tunu, Amelia Moana le mafuta mai. Ia marato tele o tau pale tanga loa le mafuta mai. Ia vi ia le tu whaafutai le mafuta mai to tele o tau le mafuta mai lunga le tātu ape folinga. Ia mara tātu alato le YouTube channel, like, lama, share tu tātu polo kalami. A vea o tau mawhamunianga le tātu tautua i le aso, ia ma le aso. Leo o tāli tu le valu, ia tātu tanoa tātu whaasoa foi, ia ili mai eo tātu talfoli tu le valu. Ili nei tāru tautua mori si ufonga lau mua i Wellingtone, ia le fo ia so lua o tātu. Ia tātu tala nei mai Samoa, fonga ina le sunga i tā sesa Lamb Sam. Whaatalofa lo tātua tunu i leisi whaopoponga le nei o tātu talafou mai Samoa o se mai el whaafonga. O se whaamanu ianga ma ua whao ngā tatau ai e lei tū mālonga ngai whamunga numero mua mua nisi o tā la mai le polo ke te le 10 miliona tā la le ua whaatuina ma ua te tala ai le vaitau mawhatu ma oti mama ma le fio anga o patamea. Mai o se tasi leo lui tau sa whea ngai me ma lea fio anga le telo tau sanga o mawae o le tūlanga wha le tonu o le lātou swa vai tau mawha. E whāta ne vaita i se furua felita le ua wha lepa ma i eri swa vai mai se tasi o puna i te tonu lea fio anga. Ma ua wha o ngai nei fo i se masine wha mamai nei le swa vai ma ua whai le ma wha mama a venga lea fio anga e asu vai ane iai. O lea fio anga le sui pāne mea le fionga tuala Josefo Ponifasio o le whaipule fo i leo le tumalo nganga e monga numero momoa na maboli na atu le whaafti tele i le whainga malo wa vea le poloketo le 10 miliona tā la wa whaataunu i nai se tasi o mana onga pito i siliona tā ua soi fuanga o whaal tangata mo se tasi le neo a fio angolona i tumalo. Sa tā tau whango te foi le sao ai whaiva le liu loa pe tua maniale seunga. A leo o tini pa o leo to o sua le tui a wawa so ta iao. Sa tātou sua le au lapa uta ma le au lapa tai a o leo o tu nei le mila ma le ala. Wa toa foi tino tama o vatau sili o matango fie na wale ngā luenga o wha malo le whaio le whaiva malo ngā lulue o wha malo foi le au maea. O lea, tātou whaafitaia, lea lofa ma lea ngana lei whaasolo tātou tāpau le langi. O wana le se nolo nā lofa tu noa, whape nei, o le foe lava o whae i tau, ma e le tau lau o le wha moe le so. E vea iau e whai ma whonga tau moli o le nei a fioanga, lea fio a inga sa lawano. Tō fio li i swafo ai, tō lea foa ma sa lima malu tō whai nofo i tu a inga, malma malu le fale ana ma tau te wha leo tuai se whaafitai lau fionga le te baitai palimia lau fionga Naomi mata afa ma le kape neto mamalu i le wha maite i nei mau fuafuanga le lei ma le taua a wale atina ina o alo le whanga manai a inga o sio mato i tu ma lo e tau wala lea i tupe o whai o na wha matu mai i lalo le polo keti o le miliona mo le wha tupe ina o nei fuafuanga. O leo mawhai ai le nei ala whanga o patamea o na tau mamafa ba whainu mai le fia se fulo tausanga
I se vai manino ma le mama, whaafitai lava. Le fionga le whaipule le tu malo le fionga fo ile le sui pa le mea, te vanga Joseph Oponi whaseo. O se whaalawe tau ta avale le whai unga le vaiaso na maliwe se te mai lima sfuma le lima tau sanga le matua le soi fua, le na ripotiane mtanga luenga o leo na tula i mai sa tui malufi lufi. O le afuai o le maliwo le ta maa mai le isi ta avale na la vevea, ina ua feto ai. O lo sa ilia leo le mafuanga, peitai o lo ta lia le te mea maa losi mai ai le avita avale o le isi ta avale lea, fato a mawhai leo na whaia su enga. O le ta maa wa maliu e mai le fio anga o mule whanua. Mai i le teimi nei, e le mo lia se tasi i le nei whana pilave. O le afa le iwa le tai au nei o le ato e tawa o fia i le fontanga le pāne mene, mai o se tasi o mata opo tau whaofi o le a whaatara no e nei le nei fontanga le veiaso, o se tasi leo mata opo lewa na whaata ta mai e le whainga malo. E nei ima whai na palo ta mai tangata Samoa o sitiseni a tunu i whafo, pe ao o i te meo whainga whiliwhilinga le a tunu, e whaonga ina mai ai upenga ta wha i langi. O se tasi o vaenga o le a ngā lulua i e wha te taule ni mata opo, o le toi teu te wina lea o le tula fono whainga pālota le lua whedua se funma le wha. Le sa ilo e luina le komisi sue ale ofisa o whainga pālota. Mai o nisi o manatu ma whinangalo na wha alia nisi o sui o le komisi sue, e matua silil to te le ato tangata Samoa wa sitiseni a tenu i whafo, na i lo tātou tangata Samoa i o au maupe i te tono le ato no. E wha maumonga le malo New Zealand le tausanga i lua fes fulvalu i o tātou tangata Samoa wa umia sitiseni New Zealand, e to se lau valu se fulma le lua afe. E to lima se fulma le lima afe, lima se lau se fulma le lua, le au whae o tātou tangata na soifua atu i nei Samoa, le waliliu e avema tangata sitiseni New Zealand. Au wha maunga i le tausanga i lua afe se fulma le ono le malo Australia. E fitu se fulma le lima afe, fitu se lau fitu se fulma le fitu. E au fiai ma le lua se fulma le wha afe mo ntupu tangata Samoa, na soifua atu le tātua tino. Ai wale liu ma avema tangata sitiseni o lea malo, masa ili manui ai. O se fautuanga ua mamoli ne le whaalapo pitongo le soifua malo loina le lalulangi le WHO, mo malo umo le lalulangi, e na iesi itia se tautongo tātau mafa sua malie, ma tau mafa le soifua malo loina, ai whaapalasi se tautongo fie o loa, e maua ai le soifua malo loina, ma amata whaamasani ma o ina mai o tātou whanau, e le tā wa telo le tau mafa i mea ai soifua malo loina. Wa mata i tuina nei el whaalapo pitongo le soifua malo loina tanu o le Pasifika, ma ia whaia i eise ngā yoi ngai mawhai ona tu i titia le tele o mau wha mai o ngonga, le ora sawa le whaatupula i o le whai numero tangata i awhiai. O nauru lava la toia ma Amerika Samoa le ua whaatulanga mua, mai atunu o le Pasifika le tino puta, ai ua wha mawina e 5.5 ma le 4%, o le tu pao tama i tai Samoa e amata mai le se funma le vanu tau sanga le mātutua. Ai fast funma le tolu tesi ma le 5% o le tu pao li, wa afia le tino puta, mai o lo tu maulava le iei o Samoa te tono le li o atunu, e mawalunga le fwai numera o tangata la popo a mai le Pasifika. O tala fawia mo le nei aso le tātua atunu, fasoi fwaya. E whaatalo whātu le nei whaapōpōnga o telefau mai le si whango le lau mua i Wellingtone. O le tātou tala mua. E lua ni whontanga sa whaatulanga ina i Australia i le so mo le li pālemia i a Christopher Larkson ma ni tai o nisi malo ua ia le maua ona o le tuaitau nu atu o ia i Melepone. Ma fua lea ona o se wha le tonu o le valele o le Air Force a New Zealand
le ana mafua ai o na anu le palemia i se vaalele lau pasese i le tae au ana le i la. To te le au malanga e au fi ai ma sui o lau tustala ma lau whaasara lau a New Zealand na wha moe moe e malanga whaatasi ma le palemia i Australia i le so i le vaalele tele o le fua vaalele a New Zealand i le tūlai ono i le tae au ana le i la. O le malanga whaafose i ai o Christopher Luxon i Melbourne o le fia awai lea i le fontanga a le palemia Australia o Albanese ma tai o malo o Asia Sauti Sasae ia e i tonu o le whaalapo tonga e whaingoina o le ASEAN e toe whaawe moe toe fo i mai o ia i New Zealand i le aso a tae au. Ua whailoa i le Minstau tupe ia Nicola Willis i le so e lua ni whaasaralunga lo ia e via whaia le malo i le vai aso nei a oanga i atu le malo e whaatino i a ngā ruenga ia o lo o te toio i lana lisi o me le tau na whaia i te tonu o le urua i se lau o aso talu o na tūla i mai i le taita inga o le malo o New Zealand. Ta uel te mai ta i Minsta e tu sa ma le ono la whai o ngā ruenga i o lo o te toe mai le lato lisi sa whaatulanga ina ma o ia me le tau na whaia a o le uma le vai aso le nei, les foreile, les o vanua mati, e te tau na ato i aile se lau aso, ta alu o na tula i mai le whai ngā malo, so whaatasi le nei, ina ua uma le palo te tele ia o ke topa, sa whaadia el te mai ta e Minsta, o nisi o mea o lo fia whaai lo mai, e au fia aile fuafuanga, ina ia whaavawe vave, o na maua le whaatangana, mo le fausia o ni whale fau, ato hai fo ima le Paul Kalame, o fale mo taimi whaafosei po emergency housing. Sa fisini e fo i rau tu stala i Nicola Willis, e o inga i le Paul Kalame mo le fausio o wala, ma isi vaenga a awhi ai i le tūlanga tau whe malanga inga i le tono New Zealand, mai sa i ta wai, na fola le partia le National, e le aisisi tanga o le la fonga o le penisini la tau te whaia, i le nofua inga mua le nei, o le mafuanga lea o le whaatoa a mata i le tausanga i lua afe, lua sfulfitu, pe a whai e toe tūla i mai i la tau i le taita inga o le malo. O lea songa fua na nafi, la lea na wha mao nia mai ai le whainga malo so whaatasi i la tau fuanga e whaalu i le whaitau fia pidio na tā la, e fausi aini ala te telefou se fulu lima lea whai, e pei ona wha mafa i ei folanga le partia le National i le taimi o whaatau sina o le pālota o le tausanga o mawai. I le whailoi na mai o le tulanga whaali ai e le Minsta o wala whela awa inga ia Simeon Brown o awala te tele uma i se furu lima o le awhausia i lalo o le Paul Kalame o le ata i wha i a wala po lanes e whaonga i e taamale whio ai. O le taimi o whaatau sina o le pālota, na fola i le National, o le taua whaio ia ngā ruenga, e tusa ma le se furu ma le fitu pidio na tā la. Ai pita ina i le taimi nei, e le o mauti noa le lei pe fia le taua whaio le nei a tina e tele, whaadia le di Minsta a Simeon Brown, o lo sila le malo i se whainga e ngā lulu e whaapa angai Money Company tua i le fausia leo nei a walafau o New Zealand. I le teimi nei e se funuma le lua sene ia se sitanga o le lafonga o le pensini o lo fuafua ia le Minsta o walafela o inga o Simeon Brown e amata whaatino i le tausanga i lua afe lua fulfitu o le nei sitanga e lea ia se senga ma lea whainga na fuafua ma whaatulanga le whainga malo le leiba ai e whaia ua wai ina ia o atu i le vailuanga o le lua afe lua sfuruono ua whaatino. O le Paul Kalame le whainga malo so whaatasi ua iei nei e so ia le sitanga le nei e sfururua sene i le lita o le pensini ma le whaapopo o le ono sene i le lita ma le wha sene i le lita i isi tausanga i ona tuatu pe a uma ona si itia leisi lima se furuta la o le tau e leisi tala aita amale o se sitanga e lua sfuru lima tala i le tausanga mo tausanga e lua a to ai ma le si itia o le fua o salatupe ma soli ngā tu la fono i lunga o le awala a toa ma mea tau ta avale afi. O suinga umanei e ese mai le vai ngā tupe e 5 miliona tā la
mo le wha le leia o mo ta ei o le awala ai wha pe ai ma se polo kalame fau e wha ta ua ina ai le saonga le mui lunga o ala te tele o ia fuafuanga le whainga malo ua matua whai tio ina ele tua ngai o le pānemene e manatu i lātou nei o le sitia o le tau e lesi tala ai ta male a toa ma le la fonga o le penisini e whaatu pe ai le whainga o au o le fau ua le tusa ma folofalanga ma tala inga na whaia i le teimi o whaatu sina o le pānota e manatu fo i le tua ngai o le nei fuafuanga o le a tidi ai o nānu i lunga le tau le soifuanga i te tonu o New Zealand. Sa mai tau ina le paula i titi ifo i lalo o le a whai o mai fau o le COVID-19 fruiva i le tonu o New Zealand le vai asa taluai, whaatusa i le vai asa o i ona tua. E o mai i le vai luanga o le po le sana tenei e 5 se lau fitu 5 le a whai o mai fau sa wha amawina se lau onus fumal wha na ta fia i le tonu o whale mai mo tonga fitinga, pe tai e le i maua mai se a whainga o nisi sa ta fia i potu fo nei mo ngase tinga ina o le tolu afe 5 se lau iwa fitu o nei mai o tangata na fia mua fo i le COVID o le a whai o maliu sa wha mawina i le nā mai aso ona o le wha mai e luas huluma le tasi o le asonga fua ana nafi le asa wha ailoa mai ei wha la wai tele le mtanga luenga le soifua maaloloina le te whatu ora ua iai se swinga i le whainga lea sa iei mua sa moomi ai le whai o suenga po test o tangata uma e maua i le vairusi mo aso e 5 aso so o e 5 teimi nei lama le swinga lea ua iai ua le toe moomi le whai o ni suenga wha apea i aso taitasi o isi fo i o le ainga i ono fe so tai ma stasi ua whaina i le wha mai e whautuaina le nofo i le whale ia ma whai e pēla na test pe a whai e a fia ia unga o le mai ai o tangata e positive ala tau suenga po test e te tau lava o na whanofo e sea ia so e 5 o le whainu mela sa iai mo le mai aso i ono tua na tula i mai ono afe ma le valus fulfa le a whai o mai fau ai luas fulu le a whai o maliu ia o le whai unga le nā o telefou. Fofonga o le laumua.
Te va tala fatu nei teimo le tau se fulma fitu minute le ute nili tu lai valu tau lunga tu fa poponga mo mo tantu telefou. Ia ta penei na le fionga ya lawano anti lawa. Ia nga te foi le tatu tala mai Samoa fongaina e le sunga ya ta sisa lem tem. Te mau sis fa poponga i le tu lai va i le tau nei. Ia nga te foi le tu lai se fulma le lua i le awoli ma le tu lai tasi ia i le awoli nei. Alvasi silanga nei o fonitanga al mafutanga fa auso fa tasi Wellingtone Porirua Madha Valley. I le avatele ma le whaaloalo e wala awa tuai le pa ia ma le mamalo al mafutanga fa auso fa tasi Wellingtone Porirua Madha Valley. O le a whatonu ina le tātou fonitanga i le aso lua, aso se fulma le lua o mati o le vai aso fou, i le e kalisia e whakasa, i e puni, i le tuatusi e tolu se fulu ma le ono Metro Street i Lower Hutt, i le itu lai se fulu li tae au. Ia mai te tala fo i lewa noi so se whaafia ngainga e fia mafuta mai iai, ma le whaalo lava whaafataisa i nia le laulo wa fono, ia le nā whaasiri silanga nei te mo tae au. Ia malatu, ia le ua tātou ia tātou polo kalame o atau le tae au, tātou i fōi, ia ilo ngā tono fo le tātou polo kalame le yaso, tu e whaatalo whatuai, ma lole soi fomanuia, ma lo fo ilo na sa i le tātou tunu. Na ia tātou alon whanau le ua ngai atu ia o ongo le yaso, ia peona o whaiatu te mo sola manuia tele, ia o ongo le yaso, ta malei te ne leu stain whaia onga, ia mause mea o ngao le yaso, peona o whaiatu i tele o taimi, ai se mea e te o malama ai, ia ta uolo fisili, always ask a question. If you don't understand anything, always ask your teacher for help. If you're fear for ya onga, ia fe so swani ya tu ya tu. Faftai foi ma tu la tu pito la au ile aso male aso. Molino fa nau ta penina foi la tu lunch ta moftanga. Faftai le nga le fa nau awani ngalo faftai ya mama dad. Ya tu ro ta vale, ya I love you, thank you, faftai. Ya Manuel le yaso. Ya Manuel tel ne yaso mo tu ne yo tatu ma tu. Ia le walo fo i lātou mālua o tāau, manuia fo i nei teimo o tāau ia tūtou, mana tua tātou fuala au, e le whaangaloina tūlanga masani o tātou, au tau longolongo, i le aso ma le aso, mana tua fuala au nei o tātou mātua mātutua. Le si vanga tāua, ia tā pena mau i nei aso tūlanga o appointments, ia po whailo inga, ia a mātua ma forma i nei aso, tāua ia, vave ai tā pena ai, a whaili tūlai se fulu. Ia tau tai fuli tu la iva wilu ngola le tele e le ia le vave tau nui o ia la wa lava le temi ia e fatali ai mo le lato felo inga mal fo mai nei yaso tau ia vanga nei va ai mamau tu langa ia wa fo fonga fai o nei yaso tu mo si fonga lo mua ia mal bol khalamar ator tau le o lua se fulu minute o le ute nei tu la valu temi si fonga lo mo Wellington o malato nei tau ma nei fo e mai se fa facili e tu fo il tanto tunu ia tanto te fa so fo ni tau tanto vai nei le swingo tau ia wa tanto mo tino wa se atu tanto mo tu langole o tau ma fan le wa mata ona tanto feilo ai fo mo tau malulu pona pola to ia ti mo le pon po nei fo va veo ta pena mai fo ngalu pe o ti mo ai salena na so mai tono o lo mo nei fo tau swingo tau ma tu lang fa pe lo wa fo le tau tono New Zealand ni so fo i vaanga la tunu le yaso ia o vaanga o swingo le tau lo tanto ia al fasili mo tanto ni tau ma nei fo le ma futa mai nei tanto tu asina sino tamam tina man tua ia malo la tunu ua wala usi le fia fo i tu langa o wingo le tau ai tanto to fo i samo yaso ia le tu langa o ani me e ma fai ona tau mai ile tu langa le tau ma wingo le tau ia ole ai le aso ma le aso o vesili na nei tau ma nei tala tu fo tanto le telefoni e fa fe na tau ne o tanto tangata yaso ia tu lango le tau te mi ele ia tini sio vanga fo io la vanga ia wa ai le sio manga mali ma nei fo ma to ia ele fiola e stono sa mo ia ma nei tanto te va ai fo le o ani vanga te o i loa e ma faina e lo ai tu lango lu bingo le tau pe o mele la tupu pe a on timu ia pe a la pe langi le tu lango le tau mana yo lo fa so mai ni tau stala tu tatu le telefoni o fa tolu valu lima lo fa tasi pe fi fa so mai tala mai fo il atu pona o lo ia oi mana e fa so ai fa mau na tatu fa so le na ia i tu langa masani ia o wa fo il fa so le fa fo me le tunu tau ia le na fo visili
whaapeana, whiana tau e nei o tātu tangata ia so mawai tūlanga o tau. Ia mana ia la fesile tu atu foi. Pea vi wha so mai leite mo tau tau tua mo si fongo lo mui Wellington. O le si fesile lua fesili. O le neva i tau lo tātu ia lewa mata o na ia fesu ia ingai tūlanga o televise ma o nanga wha salau. Ele tu e poma le wha foma lo tātu tunu o le masino uni le aso mule mule uni le o le a tapu ni ele o nanga foi le TV tolu ia po le News Hub. Ia tasi le o nanga o lo o a yeli taimi nei o lo la to fa salawina tūlanga o talo ta longa tele por kalami o lo fa foi e le o nanga ia ai o le a tapu ni e la so to se furo uni yo no tūlanga o tupe ma le tunga ta o lo ia e le vanga foi le business ai e il fesile mo ta to ye e fa ngaina o nanga fa television taimi nei po e fa ngaina TV taimi nei ia por me o le to fa ngaina TV na o fa ngaina Netflix ia po te le na Facebook ma le YouTube po e fa nga ina nei teimi ia pe te lango lango ina foi tu langa le fa o pe o nei o nanga ia ma fa tu pe ina malo o le foi o nanga tawo nei tu langa fa sa longa ia e fi fisi mai vanga na a tali mai nei vanga na ma fa so mai fo ni taia ia ma nei tala tu tatu le telefoni torvo lima lo fa tasi ia pe tu langa o tau le la tatu fa so le taia tu mo si fongo lo mo Wellington la tatu sin fa fi fianga ia em fai ona fa so mai le timor town tu mo sa tu tua i le ni town ator town Talofa Samoa o au lela i tangu moa asuao Felice Mikaele Toluono fa fonga mai pea i le siu fonga o le laumua ia le wi tatu val au le tau talo val val au malon si fu manuia talo lava talo fa o le fili mo le sa e tiro mai o fa penga i no we le kau resiaso ia i sa mo yaso ia ia e kau sa upea o mako laing o le ngolo kinga tanga i ole mako e ai me ka wale si le fio e sa mo o mako e me vol pupu pupu le ka ufa pe ole pupu lo faanga ia ai o sa ai o mako o pupu a sui o sa o ko nganga o ko mako pupu inga vai ke o lai le po o le le o ke le pupu ke le mo pupu ia o ngai no ai fo i le kau la sa kau po la po la kimo po la sole ia sami po la molu mo foi nga faiva me va penga ai sa le ngi ki o sa mo sa se le ki o ai le sa fa sa lo mai kau nga vai ke e fa so ko le ma nei er fa so o fele so val automa o fele so val au o ke vala leo ke vala ni por rua o lo ngo tautalanga fa tai lava ta mama nu tele le yaso ia fa tai ma nei el fa so ta maya tautalanga o le pupu leo sui ia le ufa ngo ino puo alo fa anga a olana le tele le pupu le il popole ia i lo e futu langa wingo tau ma nei fa so mai fa tai tautalanga fa so mai nei tau tala tupela vano le tanto tunu io lo fa so mai tanto tau nei tau lo su fit minute e o tele li tu live Talo farvalau malon si fu fa tailon sai mai. Se fu manguia mar. Malon si fu. E to te ma. Pa fonga nga la ku. Lon si fu tai mo lava no. Ba nga e fu la mka. I. Si mo mo le nga.
e sa ngo mai ai ma ku mai la ku mo va ku yo la ku finga lo yo ke le ar ka ngo ka wo sa mo I e ka wa se ku mo le masing fe tu man masina mani yo ya wa fa ka inga la a o so le masinga wa ngau de kai I wa ngau de kai ngau de tai a ku sa o le masinga wa per kai mani ya si par masinga wa ngau de kai mani fa solo le la fu le fa solo le ya ngoko fu le masinga ya ema e o la le afa le ngau o le pe o le kai male lungo sami ku sai ile afa le sau lungo sami anga ile le afa le alu anga i ya ku sa wanga wa ke ile kai o te ile tai I a ngoko fu le masinga ya wa kai ka kau so ya kai mani ya e fua o le masinga ia me o fango kanga fo ngai wa fu mo vai ya wa po masinga ia wo se I malau I wa kiki le masinga wo fa pe mai wa pe wo kele fo ngai pa ko kiki ko le masinga ia wo kolo ngau so ya e va penga ya le makangi ya ngi le kwa loai o le makwa makangi ya pe ya lo wa fa ke le foi fai vai le yo mali le ko elau o le makangi ko elau ya le makangi ngai makwa malua ya sami le makwa ke le au fai vai wai o lama le po o malu ma le kai ya kusa ya o meu le kaunga le kape o foi langa sila aku ma va ia ku pe wa langu mu mai fole langi ia ngai lo ale o le amakangi ia fole aku so be langu mu vonga le lang ia nga vo ia ke sila fia a li fongo ngo pe o ma u pe aki mali ia e fa pe ka wa I me fa pe ngai ka wa sa mo ia so ia a vo le po ke le monga pe la pe ki o fainga o ka o sa mo ya so ke le monga a fa longo vo ko inga vo ta pe o mongongi popo a kai mai la e ngai lo ra yo pe ke le palo a penga maria ya aki mu so fo a pe ke le palo so yo ya mai ka fo ya nga fu si le fiera ku ka ngai o le kaimi a ko ale masinga ia kau mai lo nga poesi ya si lo le palo usa la ole o ka unga le asi la singa ya le polo nga lua ia o ka kelenga ta tele ka kelenga le polo nga lua al polo ko o le moksianga usa le o ya si pe o ko ia se be pele ia o moksia usa ia kai fa pe nga so kai ka manga tai ale ko mo ka ka ya manguia ka ku pa tai la wala to fa festival ya alo va to mo tama mo le yaso ya fa so fo o te to fa festival ma ne ye yo li o e vai le il telefo yo le fo ia tele la wa onga ni tai ha I le viso swani me fo tama ya festival ese ma ne yo le o va ngor chu mango fitu man ma sina ya va nga na tau e fo tai mi ne yo tanto a matuotu a yaso mo vai mana io vanga ia a o sol masina ia o pe vanga ia tu wai fu le a fu le ngotor masina va pena o tu lango o sio manga ma vanga o faiona ta mai tu lango o le tau ia nga fu mana fu o to te mauti no to tele o tu pulang telo ia na si fo e tonu nei tunu ia ma fa na ula o te tunu o lo fai mai ia e tau e mana ia le to ya o tu langa ia ma mana to vanga nei o vanga o sio manga ma vanga na tau ai e tu langa o le taimi nei o tatu ainga ia mai se nei o tatu tangata I Samoa ia so ma vai mana ia fa tai tu to fa ia fa se valu nga tu le te mai tu talanga mana le fa mau fo tu langa ni ia mana wa fo fa so le tatu tu te fa mana tu mai vanga ia o sio manga I vanga na tau ele tau ia po le taimi fo mana ia vanga na ia fa so mai fo tatu tu
ia wau tilo e tele ani so vaanga o lo no fo mo tanto tunu ile nei tai le o lo se fuma 20 minuto to nei on tale o li tu la eva ala tatu lis fa fi fianga ni ia to te liu mai ia ona fa o le tatu fa so nei tai au Luas furtol minuto tene on talo li tula eva tali tula eva fa poponga lona lua o tatu telefone tatu tala mai samo lo tatu ipea I le tatu polklama o ator taeao o lo tatu tatu fa so ni temo tava o tia tuinto to umvai na fa so mai for tulanga fasili on fasili nei taeao lo fa tatu tan noi tulanga o tau a wa foi vai nga na tau ele tau sa mo yaso umvai o taimi vo ele ni li report talo tau
E mana to fo nei te mo ya la to poto e no fo lungo o fisa ma vai lungo computer ma vai le talo tau le au na fo lungo tanto to le aso ma le aso. Amo sa mo ai e tu langa ya so ma vai o atu langa le tau wai. Au te atu le ua telefone nei vai nga man nei ua wai lo fo nei tau tu langa si manga. Na so fo nei o tatu ma tu sa mo. Ya na fai o fidi na tau le taimi. Ya ma tu langa le tau. Ya fa taya tu ai o mo pela ma no pe fa so mai lita ya e le fa sili le wil tatu valau talo fal valau fa talo fatu ya talo fatu te mama lo se fo mo via ma ko ko mo lita ma enda ko ya talo fatu lio abu ma e mai me nga fa fongo fa longo ko fo ile fa so ngai kama ai e lua mangu fele lei o ke au mai me fo sa wa ye ya o la kikira ma nei manu fele lei e lua mangu e ka mai le ka e mangu nga e uli a on fa pepe mangu uli ngai nga fa pe mai la yo kama po le ya a sa usia fa yo al kele ya e le kai e pua o ai la soma whapena, whapepe mangulinga o ke manguanga. E ang whape mai voila i o ngai o ka mākua. Tore se o e kai mai whawhira ko i kikimu a te a asau sea wha la fōa. Kere nei mai mangunga. O le si mangu. E o po ngai mangua la. O le si mangu o le mangu le o le ingo o le ki o kala. Tio tala. O ngā kangi mangunga mga karafulu i ngā whape fōlea o mākua. O le akimu ngā o kangi ki o kala. O le mangunga kele ale sami e whangoka le mangunga ale sami. O le mangunga le kiki. Son. Io, i aga ko mai fōia masalo siri fi fōra ko ngōri a le meola le o le pusi. Pusi, mali. A kaumake porare kai i anga. Pape mai leo ka maki nga sori alo vai makal pusi ko. Ko la me foi makal pusi. E mai ala iki e me uri o le makal pusi mo pe kai ia. Ai aki ke le me uri foi o makal pusi o suar kai. Soli. Ia e mong ia meanga sa ko vai la vai kai misa. Pe ale mo ki ngo porare kai re pe sua. Ah, nei. E fa pena foi la manga e lua mang fele mong sa nga sirfia la ku. E ka ura mangunga manguli ngai o mangu le fa. Manu le fa. Io. A le mangu le la kiki ale ka o ki kala ka fulum kan so o ngai lo le fa pe me o la ki. Io pe o ngai fu ngora so la inga pe mongi pe le ya mo. Io fa so aku nga bonga ngai me o le mangu e ke mi la kiki. Fa tai a tor tomato liu ma nei o fa so ni tai. Ya, fa kaya kami pokaran makangufi. Fa tai mo le yaso. Ya fa tai lava soi foi ya. Fa tai tu te maya tolio. Ya fa so ma to fi ni tai ya. Pero no foi tu. Ya sabo lu con litio. Ya fa so fo le tai. Wa samo tu tanto tu nu. Ma ne yo le wa te le la ta me a onga le yaso. O manu fi le e vai le manuli. E foi lan manule al manule le o tio tala. A tangi le manu le vai mai te mai atolio e o lo tim ia e mana e fo isi vai ngai tulang ol pusi ta lo fa lau malo se fu manuia ta lo fa malo se fu so ole si mangule misi fa sala nga mangula oli ina ole vea ia mangko akangi fa solo a ko le vea o ka o mai o por fa le winga la o kita ia isa mo no mangkuru ia e pra Mantu. Ole manguanga ka makesko inga nga ole akafa. Ole akafa. Manu ruli dia. Mangu ruli nga le ke le awa pa awa le lungo le langi fai me ole asa ole fa. Solo. Asa ole. Eyo. E ko ava aya ka manga te a o kil nga la ku. Vai ka mi o fa maka. Man, nei. Ya ai ole. Yo le si mangunga ole ve a to nga I ne le ve a kuru ia ho. Le ka ole mangkuru ia. Ia. Ya, ma fa mai la yo le a o ka orka ole mea e uma i le kangi le mangulia. Ole a ingo fo inga le la a mia le olo ka. Ile mau ko ingo ta mo. Ia. Ia.
Ya, mai fa so, ya fa kai ro fa kuso. Manuel le yaso. Ya Thailand fa te fa so mai ya fa si fua. Wa vai le on ve afo, on ve ala tangi ve ai. O tangata la hauti. Au la kafa po la tafale le manu le fa le na. Aso mai inicio to le tao. Af tai tele te mea nga le yaso. O le manu tio e o la fa. Ya wa vai ai. O le tulang o le pusi la to ia la titi me ulu le matole o le pusi ya tulo. Ia lo ngo per tai. Ia tele ia lo ngo wa suar tai. Ia vai ngor sio manga ma tulang o me o la fo ina faile tua. Ia le tau we tulang o le tau fa tai ma nei. O ese voi data me a onga le aso. Ia fa tai fo ina te ma ia fa so mai foi. I le tatu fa so le ia te mo tai ma lo fa tai ma futa mai i le tatu tunu. O le vanga le ia le si vanga le o le tau sa mo o te tonu ai le tunu i taimi nei. O le matangi leo le to e lau, a angi to e lau i se awhiu anga posinu o whailo mai ai ma mauti noa ia o le ai eise ma liu i tonu nu. Le suga ea Paulo Faniko whaftai le whaasoa mai. O lo winga o le tūlanga leo o le matangi leo le to e lau. A o na angi ia le to e lau i se awhiu anga posinu. Ia e mauti noa e whaali mai ei. Ia o le a ma liu si tangata i tonu nu. Whaftai maana ia whaasoa nei tae au. O te loa to inisio vaenga nei. Ma nei wa fo fa fo mai le tantu tunu. Ya nga fo mo la to le, ma nei te fa mana to vaenga ia. Ai fa ta ia tu le te mo ta ai fa fa so lo mo pelo over no. I lungo le tantu por kalame le yaso. O le tatu telefonen a mai tau nei tu langa fo fonga fo fenga ma lo le national. O le la fo we e si ti ai ni so tu langa o tau ni so vaenga wa le fa tu pena. O vaenga fo i o fa le lungo la le tele. E pe ona ye ni so fuanga to e fausia ni so no fuanga fo io a wala tele le malo le la we ni so fuanga la tatu tatano ai steimi tu lango tau ye wa fa popo i lunga wala no sir fior tandu tinu a le we tatu val out ta lo fa val out malo si fua malo so fua mai ta lo fatina malo si fua malo si fua mana ye pokalane tai ya se fa so atu o ma to ye ma to no a pape tu la mai pe la le maunga le tuore per fare sao mato ia o lo la ina na te ua bala longa se solo mai o le maunga le la vai ni me solo mai te ia pe ala ngolo mai le maunga na lo fo la ia le me to le maunga tu a tanga tamatua a le vai so ala na la longa le me le ia o vai aso fo le nai ro ia tangata le la o fo ia fa solo talo fai ia o si me nai ro ai ia e moni fo nai matu tamana o matu mio o manu ia sa o le ia a te le man te vai e po fe anga ia de man ia nai sa to no man tang ia o le tang o ali si le fiafi a ia lo ali si ia o lo fo po ia o fa le mo fo tangata ile fiafi ia marisi me ele o mato o tina mato ia so ia a fa pe o la fa ta fa ta mai ti la ti fa fo tang lo ali fa fa le ta mai ti o ne to ta fa ta mai ti fa ia o mai mo le fa le tang ia ali si tai mi o fiati ia ma na ia fa tai o tele asa o mo ne ta ia aftai tina manuel le yaso manuia lava por calame aftai se foi a pasi fua ma nei fa aftai tu tina lewa so me fo ni tao ma nei o tu lango le sio manga ma va ngol monga ia lo mai lo po fel monga ai ala ngona lo ngolo monga le ia lo no winga ia wala ta mai le ti se ta sio tangata ma tu o le nanu ia le wa mai fo tu lango tangi alisi ia ma tu lango ma sani pe lo sil fier tantu tu ma nei o tu fa manatu mai ia wo o le po wa fiafi o taun fa fale malu le tunu ia pe vanga nei o le masani ei ia va te ma nei o le o tu fa manatu mai vanga ni ia le tatu fa so fo il nei tai au o lo mo pelo no fa tai ma nei tele ia te mianga o tele vo ia te me tu sil nei asu ia ta u fo ia wa fo ia tu pulanga ma alon fa no le tatu tunu o lo ala lampa au le tunu ia Australia America ele iso i fo Samoa ia mani o vaanga ni poi pokala me nei o le pu e ma fa mau vaanga fa so ni ia nga ia ma to ele i so i fua i Samoa
A pe ona o ta ua te mo sola tūlanga o le whaatupenga o nisi o vaianga ia ua mana o whainga marolo o tūle fo le teimi nei tūlanga o le whaaleleo a wala. Ia wale to po amale il fa fo martando tunu tulanga o pupu e mo i lunga la tele potholes. Ia e tele ana fa le tonu e tatu ta vale i tulanga o omo i e tonu o lunga la tele. Ia e te tau fo i fa le vaanga nei ele tiola ni si vaanga ia e te tau fa le. Ai o fa tu peina la vaanga nei. O le fa fonga le tatu tunu tulanga fo i restart ta vale po car registrations le fa tino ina i le tau sanga le tau sanga pe i tolu masina i le ono masina i le tausanga mwhaiona au mai ele tūlanga o lau ristala lea. Le stala le mwhaiona whea lua i ta vale i lunga o tele New Zealand. O leo whai loa maur tausanga fō lea wha upopole lua sifuru lima tā la i lunga o tau o le tūlanga o ristala o lo i te minei. Ai eo atu lua afe lua ono le wha i loa mai. Wha upopole si lua sifuru lima lono winga. I le lua afe lua ono ua lima sifuru tā la le fa popongo le tupe lungo tūlanga o tupe e fa alu tūlanga o ristala. Ia tā pena le tātou tunu o le ufa ilo mai le whenga malo. Luasu lima tā lala fa popo ai ia le tupe tutongi o le ristala le tausanga fōru tā vale. Lua afe lua ono loa fa popo le si lua lima. Ia na atoa i leo le lima sifuru tā la i le lua tausanga. Ia feso soani fa tupe ino au wala nei olo ma na o le malo e fai. Ia ma tue whaalele i vahanga o pupu ia po o moilunga na tele. O le si vahanga en whailo mai le whainga malo la whaapopo fo i tūlanga o la fonga. La fonga mo le suau ia po pensini fo i. Ia wai mau mai le tātu tunu utasi nei o anavatau ia po polisi na tū malo si e le vahanga whaile national i le teimina i whai ato sino al pālota. Le na mai tātu talafou e le whaapopo si tūlanga o se tax po se la fonga fo. Ia ala melo o le ufa tūlanga mai tau mwhai te tongi ni so vanga. Ia ai ona tūlanga o le ua le sao fia mai se whainga malo tasi ai ala national. Ia le wanga lue ma le New Zealand First ma le Act o tolu vanga whai ue tono whainga malo. Wa le mawhaina ma wara tupe ona laite ma whai wha tupe mea lai mana o le New Zealand First tupe fo mea lai mana o le Act. Ia loro winga toi tu mai loi lunga le atunu toi wha mawhai lunga le atunu tūlanga nei. Ia te tongi atu e tātou vanga ni. Ia e whaatino ini so poloketi ma whamoemoenga. O lo i e whenga malo lo tūr fōi te minei lo winga tāpena i tātou. Whaopopo la whonga i lunga o sio hau ma pensini. Lua suru lima tā lai whaopopo te usanga fōu lua whiro lima i lunga o tūlanga o ristala mo ta avale. Ona tue whaopopo leo lisi lua suru lima i le te usanga lua whiro ono. A tue le lima sifuru tau a tā lai le lua te usanga. Ia i le tūlanga o au fi. Lono winga a whai o le se lauma moro tupu se lauma le ono tā la le tau o le vanga le olo iei. Ia loro winga e atu le lua whiru ono. Ia o se lau lima suru ono tā la. Ia tā vale la iti. Ia waile i loi sta vale. Po le ale tau o le stala. Ia mana ia tātu wawa iei stei mo luma. A peo vanga na e tau o le tātu mātalai. Ia i le nei teimi. I nisi fo i si itanga. Ia la whaapopo mai lunga. Ia o tūlanga o talo tupe a hinga. Ia i nei teimi tūlanga fufuanga le malo. Ala tātou i sina whawhiwhianga nei teimo tā whaatalo whatu sunga ia maru tawha le mafuta mai. Le sunga ia le misio moe mai tā lofa malo si fumanuia whaataile mafuta mai. Antile aliva. Good morning tā lofa Virginia and Danau. Na nai iona le mafuta mai le sunga ia whamausili si nawa. Ia le mafuta mai whaataile mafuta mai. Applin Masua. Whaatalo whatu. Ia le tua sina leo. O peta a tuputala. Mafuta mai au kilani Naomi a matoka whaatalo whatu. Ia le whatua ia talapaunga le mafuta mai le tae manuel le yaso whaftai le mafuta mai le tautua si ufonga lo mua tapu soli le maiava whaatala whatu i lau sunga ma lo le mafuta mai ia le tautua si ufonga lo mua i toiva minuto to neo talo li tu laiva tātua le whawhiwhianga nei i le teimi
fonga o le lau mua. Si ufonga mātungo fia o le sunga ia Dennis Ayek, lava sa mo le te martao. Ina uto e 5 minutu to ni tala uli tula iwa le uta pena mai le fa poponga lona lua o tatu telefon tatu tala mai sa mo. Le pe no vai lo atu te mo sola tulango ye fufuanga al fenga malo i tulango o fa popoino tu pelungo o vaanga i o le stala ta vale. Man tu e tolu inga ta vale i tonu New Zealand o ta vale al pensini o ta vale al kiso ia politizo ia porta vale e al wila por electric cars. O le lau wa si lungo le penga tawhai langi le NZTA. Ia ta ua fo i watu fo i wha malama tatu tunu. E tolu masina, ono masina, sfulu, 2 masina le i tūlanga o le stala. E puli ala o e pe o le ale tūlanga o masina te mana o le stala i lausa. Ai, o le lau ua wha popoina le tūlanga o le tupe e alu wha poponga lea i le luasu 5 tāna le wha popo tau sanga fau. Ma lesi luasu 5 tāna i luafe lua ono a toi le 5 sfulu tāna i le luafe lua ono. E wha popo i lungo o le tupe o tangata e tutongi tūlanga o le stala. A whaila le tatu wa le sfulua masina le ue alua tuta i tono o le AA por VTZ te alu e pe wha tumu fo i lungo online e wha tau sisi vaengo o le listala o lausa. E se lau ma le ono tā la se fulu 5 sene le tupe titongina le teimi nei. Se lau ma le ono tā la se fulu 5 sene. Tau sanga fau pe a wha o popo ia le lesi lua se fulu 5. Ia watula i mele tau i le se lau tolu se fulu tasi tā la ma le se fulu 5 sene. Lono winga walo i luma lesi lua se fulu 5. A oto i lua fe lua ono. Ia o le tau o le me titongina. Se lau 5 se fulu ono tā la ma le se fulu 5 sene. Se lau 5 se fulu ono tala ma le se fulu 5 sene le tau o ta vale pensini po le iwa tasi po le petro e te tongi ina list tala mo se fulu lua masina po le tausanga atoa e ue vaila iei mai le se lau ma le ono tala se fulu 5 sene le iei le temini ia fa po le silo su 5 tausanga fou ma le silo su 5 i lua felu ono ia le tau le nai te tongi ina le utalia ta vale petro ia po le iwa tasi pe alfa pensini e se lau 5 se fulu ono tala ma le se fulu 5 sene. Ia e au fia le tau fo le ana i tusa le ia tau mo le ta vale pinsini, ma le ta vale le alu i le tise. A la tato va aila i le tau o ta vale i le listalo ta vale le fa ngaina kiso e politizo. Te leo fo wili ma vaengo loli ma vaengo pena. Se lau fitu se fulu ma le fata la ma le iwa fitu sene le ia le tau le titongina le teimine mo le listala. Se lau fitu se fulu ma le fata la iwa se fulu fitu sene. A wha popo le lua se fulu 5 tā la i le tausanga fou. O le tupe titongina mo le stalo se fulu lua masina po le tausanga atoa i le ta vale o kiso. E se lau iwa se fulu iwa tā la ma le iwa se fulu fitu sene. Se lau iwa se fulu iwa tā la ma le iwa se fulu fitu sene. Ia ua si itia. Wha popo atoa ma le si lua sulu 5 i le luafe lua ono. Ia so mai la usoe. O le tau i titongina mo ta amal kiso. Lua se lau, lua se fulu man fata la ma le iwa se fulu fitu sene. Mo le tausanga a to le listalo le tausanga. 12 months. Lua se lau, lua se fulu man fata la ma le iwa se fulu fitu sene. Ia o le whamatala ina o tupe ia whapopo. Ia o vaanga e whasosoani e le whainga malo e whaputuputu sina tupe. E whalele i tūlango ale tele. E o vaanga ie pupu umula wala i lunga o potholes. I pe o tupe ia, whapopo le se furu lua sene le au mai nisi o whamatalanga i lunga o le vaanga o la fonga o le swau. Ia man pensini. Ia o le tax la na o le fuel tax. Ia o le asi ti ai. Ia ta ua i o lo matala i vaanga na. E pe o leo whata o toatu. Le se senga o ta vale o le ta vale pensini, ta vale le tise, ma ta vale whaunga ina le kiso. Ia pe tonga ta le kiso pe ona whaunga mai la tunu. Lua se lau lua se furfata la ma liva fitu sene. Ia i le lua afe lua ono tutongi ai mo le lai sene po le leistala ta vale. Ia mo le tausanga atoa. Ia ni sina vaanga e longolong po ili e tātou tunu. E tau pe ona mātala i tātou. I niso suinga whainga mālo le wei ei. E manatua. E mwhai ana tu i titia fo ilele pe a whai e na o le tolu māsina. Ia po le ona māsina. A pe o lena o vatu wha mau maungole o le tausanga atoa e sifurua māsina. Ia ta ua pele long po ili o tātou tunu i vaanga nei. Ia ano lewa tala i tula iwa usi mai wha poponga
o tātou telefou i le nei tae au whaftai. Whatalofa lo tātou tunu i leisi whao poponga le nei o tātou telefou mai Samoa o se mai el whafonga. O se whaamanu ianga ma ua whao ngā te tauai e lei tu malonga ngai whamunga numero mua nisi o tā la mai le polo ke te le 10 miliona tā la le ua whaatuina ma ua te tala ai le vaitau mawhatu ma oti mama ma le fio anga o patamea. Mai o se tasi leo lui tau sa whea ngai me ma le fio anga le telo tau sanga o mawae o le tūlanga wha le tonu o le lātou swa vaitau mawha. E whātane vaita i se furua felita le ua wha lepa ma i eri swa vai mai se tasi o puna i te tonu le fio anga ma ua wha o ngai nei fo i se masine wha mamai nei le swa vai ma ua whaile ma wha mama a venga le fio anga e asu vai ane iai. O le fio anga le sui pāre mea le fionga tuala Josefo Ponifasio o le whaipule fo i leo le tumalo nganga e monga numero momoa na maboli na atu le whaafti tele i le whainga malo wa vea le poloketo le 10 miliona tā la wa whaataunu i nai se tasi o mana onga pito i siliona tā ua soi fuanga o whaal tangata mo se tasi le neo a fio angolona i tumalo. Sa tātou whango te foi i le sao ai whaiva le liu loa pe tua mania le seunga. A leo o tini pa o le uto o sua le tui a wā o so ta iao. Sa tātou sua le au lapa uta ma le au lapa tai a o leo o tu nei le mila ma le ala. Wa toa foi tino tama o vatau sili o matango fie na wāle ngā luenga o wha malo le whaio le whaiva malo ngā lulue o wha malo foi le au maea. O lea, tātou whawhitaia, lea lofa ma lea ngarelei whasolo tātou tāpau le langi. O wana le se nolo nā lofa tu noa, whape nei, o le foe lava o whae i tau, ma e le tau lau o le whamoe moe le so. E vea iau e whai mafonga tau moli o le nei a fioanga, lea fio ainga sa lawano, to fio li i swafo ai, to lea foe ma sa lima malu to whai nofo i tu ainga, malma malu le fale ana ma tau te wha leo tuai se whaftai lau fionga le te baitai palimia lau fionga Naomi mata afa ma le kape neta mamalu i le wha maite i nei mau fuafuanga le lei ma le taua a wale atina ina o alo le whanga manai a inga o sio mato i tu malo e tau wala lea i tupe o whai o na wha matu mai i lalo le polo keti o le miliona mo le wha tupe ina o nei fuafuanga. O leo mwhai ai e le nei ala whanga o patamea o na tau mamafa mawhainu mai le fia si fulo tausanga i se vai manino ma le mama whawhitai lava. Le fionga le whaipule o le tumalo le fionga fo i lea i le sui pāre mea te vanga Josefo Ponifasio. O se whaalawe tau ta avale le whae unga le vaiaso na maliwe se te mai lima se fuma le lima tau sanga o le matua le soi fua. Le na ripotiane mtanga luenga o leo na tula i mai sa tui malufi lufi. O le afuai o le maliwe o le ta maa mai le isi ta avale na lawe vea ina ua feto ai. O lo sa i lia leo le maa fuanga. Peitai o lo ta lia le te mea maa losi mai ai le avita avale o le isi ta avale lea. Fato a mawhai leo na whaia su enga. O le tamawa maliu e mai le fio anga o mule whanua. Mai i le teimi nei, e le mo lia se tasi i le nei whana pilave. O le afo le iwa le tai au nei o le ato e tawa o fia i le fontanga le pāne mene, mai o se tasi o mata opo tau whaofi o le a whaatara no e nei le nei fontanga le veiaso. O se tasi leo mata opo lewa na whaata ta mai e le whainga malo. Ina i mawhai na palo ta mai tangata Samoa o sitiseni a tunu i whafo. Pe ao o i te mio whainga whiliwhilinga le a tunu, e whaonga ina mai ai upenga ta wha i langi. O se tasi o vaenga o le a ngā lulua i ai wha te taule ni mata opo. O le toi teu te wina leo le tula fono whainga palota le lua whedua se funma le wha. Le sa i loe loina le komisi sue ale ofisa o whainga palota. Mai o nisi o manatu ma finangalo na whaari e nisi o sui o lea komisi sue
E matua silil to te lea to tangata Samoa wa sitiseni a tunu i fafo. Na I lo tātou tangata Samoa ia o au maupe I te tono lea tunu. E wha maunga le malo New Zealand tu sanga lua fes fulvalu I o tātou tangata Samoa wa umia sitiseni New Zealand. E to se lau valu se fulma le lua afe. E to lima se fulma le lima afe, lima se lau se fulma le lua. Le au wha e o tātou tangata na soifua atu I nei Samoa. Le waliliu e avea matangata sitiseni New Zealand. Au wha maunga I le tausanga lua afe se fulma le ono le malo Australia. E fitu se fulma le lima afe, fitu se lau fitu se fulma le fitu. E au fiai ma le lua se fulma le wha afe mo ntupu tangata Samoa. Na soifua atu le tātua tino. Ai waliliu ma avea matangata sitiseni o lea malo. Masa ili manui ai. O se fautuanga ua mamoli ne le whaalapo pitongo le soifua malo loina le lalolangi le WHO. Mo malo umo le lalolangi. E na iesi itia se tautongo tātau mafa sua malie. Ma tau mafa le soifua malo loina. Ai whaapalasi se tautongo fie o loa. E maua ai le soifua malo loina. Ma amata whaamasani ma o ina mai o tātou whanau. E le tā wa telo le tau mafa I mea ai soifua malo loina. Wa mata I tuina nei el whaalapo pitongo le soifua malo loina tanu o le Pasifika. Ma ia whaia I eise ngā yoi ngai mawhai ona tu I titia le tele o mau wha mai o ngonga. Le o le sawa le whaatupula I o le whai numero tangata ia awhiai. O nauru lava la toia ma Amerika Samoa le ua whaatulanga mua. Mai atunu o le Pasifika le tino puta. Ai ua whaamawina e 5.5 ma le 4%. O le tu pao tama I tai Samoa e amata mai le se fulma le valu tau sanga le mātutua. Ai fast fulma le tolu tesi ma le 4% o le tu pao li. Wa afia le tino puta. Mai o lo tu maulava le ia o Samoa te tonu le li o atunu. E mawalunga le fwai numera. O tangata la popo mai le Pasifika. O tala fawia mo le nei aso le tātua tanu, whasoi fwaya. E whatalo whātu le nei wha au pōponga o telefou mai le si whongo le lau mua I Wellingtone. E eise leo I au kilani ua mōlia nei la we ta'awale ma tautia ona o le whaalawe na mali waisi tangata tia wilafi I le tausanga ua mawai. O le leo ua mōlia sa ia tuli ina se wilafi I le awala ingo o le tau Hinu Road I le pitanuu o Green Heath I le aso se fultolu o Iulai. Na la vea ai le wila, ma umai ma le ola le tangata na tia ai. Sa whaia I ai sa I linga ma suanga leo le mafuanga le whaala velave, ma ari mai e voringa na whaata mala, ma iai se tūlanga ma tautia le whaafuahina le leo o mōlia nei o le taamale leo na fia. O na nafi, le asa whaamaunia ma iai le ofisa o leo I au kilani, le whaia o mōlia ngai whaasanga I le leo na fia ai, mai o le a o ane o ia I lumo le whaamisinonga wha I tū malo e tūsa o ia o mōrianga. O Palmerston North, le urua ai tele o New Zealand, ua alu I le tisia la tau pāsi. O le asanga fua ana nafi leana a mata aio na se lau pasene, le whaonga ina o le tisia feo a iei pāsi, e siri atu le whaase furu la wha I le tonu o le neia ai, ua ave ai Palmerston North, maurua I ai uhalu ala tau pasi I le tise. Whaalia mai e whapea o le nei tau mwhwainga. O se vahenga o fufuanga le purenga po le City Council a lea fo I ai mo le sanga whaale lei o le tūlanga o wala whela o inga I le tonu o lea vahenga o le tunu. Li potia mai le pisi o le aso mua o pasi e le tise Palmerston North I le tele o pasi se whe malanga ai. Ai pei o le swinga tele o mai tawina o le pa o tele leo afi o pasi pe a whaatusa I pasi tuwaina iai e alu I le swau po le diesel ma le pensini. Whailo mai le kompania le Transit e pulea ma whaafoina pasi le tise nei e Palmerston North o le masina atole nei o mati
e o fua tangata uma e le totongia. Ua tele lava ina tea e se atu tūlanga wha le tonu sa iai ia le tau ma afi ai se vaenga tele o New Zealand le asonga fua ona o matangi malolosi o ti munga mamafa ia ai wha pefoi ona se so o mai e tua mawinga malu luo le ea e pe ona iai le ne aso o se vaenga lau tele o inga lo wao le tau le na ufiti ai le tunu ui le asonga fua sa ilonga na mamafa ai ti munga na pa u i tu ese o New Zealand na tapuni ai nisi o wala ia ma pe fo na tua ai ma le o i nisi o malanga valele ma e fo i pitanu e afi ai kai e poi e siri atu i le afe le afa inga o ainga sa motu si ai le lato e le tise ano po o lo i pea vaenga o lo afi e sa vili ma lo si le taimi nei ia ma e fo inu e ono afia ini ngalu maulunga e mai se le talafatai sifo o motu uma e lua i le so. Peita ilana fa ilo mai e le ofisa le tau le Med Service e ui ina ua tea e se atu ma New Zealand se vaenga te leo ia tūlanga fa le tonu le tau ae o lo walo ia mai ia le te leo vaenga o le tunu o le a malu lu i le nei aso a toa. Peitai ia e le tau o na toe vevela ma mawhanawhana winga o le tau i le astofi o mua. E ono te si fitu le malosi o se mafui e sa lulu ina ai o ngā Sami e le lata i le motu o Macquarie Island i saute sifo New Zealand i le valea o New Zealand ma le Antarctica sa wha mawina e le vaenga o susuanga o mafui e le malo Amerika le nei mafui e i le kuata te ai le ono i le tai ao le songo fua i le loloto e se fulu kilomita i lano le Sami peita i lai le aise ngalololo po se tsunami na mafua mai ai. Whailo mai fōi le wha mawina o nisi mafui e le mamao ma tu motu e wha ingoina o le Kermadec Islands i ma tu sa sae o New Zealand i le luas fulma le whai tu la ua mawai. I se tala mai a Amerika, i whainga pālota a le malo tele o Amerika, ua manu malol te maita i o Nikki Haley i a Donald Trump, i le pālota le partio le Republican, i le stete o Washington e le tu malo Columbia po le Washington DC. O le taimi mumule nei, ua malo ai Haley i le liina ave mumum pelestene o Amerika o Donald Trump, i se pālota o le primary, i a po pālota nei e stete e fili ai se suita wao le Republican mo le pālota o le pelestene. O le primary i le stete o South Carolina, le stete lea e iai Nikki Haley na whaia inai o ia ia Trump. Peita ai, o lona malole i Washington DC, ua ve ai o ia ma se urua i tamaitai i le tala whaasolopito a Amerika, ua malo i se primary a le pati le nei a le Republican. Peita i la o loo mamao lava Trump i le lata wanga ma Haley le teimi nei, ia mai fo ringa mai o ia o le ata wama Joe Biden mo le palota o le tofi pelestene o Amerika i a Novema. I ta longa, ua le o atu le au basketball a le Breakers a New Zealand il sa ilinga o le siampini o le neitu sanga ina ua whaia ina ana po le la ta longa ma le Illawarra Hawks. Sa ia ile avano le wha iungo le ta longa mo le Breakers e toi wha au popo i le taimi o le ta longa peita ai e le imanuia le tongi i le mama le li o Parker Jackson Cartwright. O le whaia ina ai o le au le nei o le Breakers wai uai ma le tautua le li kapiteni o le au o Tom Abercrombie i le taumusanga o le NBL i lau whainga e whase lau lua iwa o ta alonga sa ta aloai o ia mola na au ona o le ua malo loli taia mai i le ta alonga. Ia o le whai unga le nā o telefou. Alofa wa o le tiongi e fafo au lalo o le tia maa fafonga mai pea i le siufonga o le laumua i Wellington.
Te wha whātu lei teimo tāu tu tumo o si whonga lomo Wellington ne wha mālole on sai wha tai foi ia le mafuta mani tātu tu tua i le nei foi teimo le tai au manatu ia o lo whea ngai le tātu turu mga luenga o le aso wha tai foi ia i tātu wompa anga i nei o tātu tu a sina te mamu tina mātu tua o lo tāpoi me mota malawa ia le tātu mafutanga i le nei tai au lau tau lunga atu wha poponga lona lua o tātu talafou ia ma tātu tala mai Samoa i le nei foi tai au te maua seisi wha poponga i le tūlai sifurma lua ia ma le tūlai tasi i le awuri nei a talo fatu le songa ia fishy fa talo fatu ma loro sifurma luia a talo fatu fo ia le sina o le soata a tali fi au le mafuta mai fa talo fatu le sina a talo fatu fo isu tu fine le i au kilani ia moe e skielu le mafuta mai ia fa talo fatu ia tu fine si anko ia fata le mafuta mai au kilani ia le songa ia fata ma loro sifurma luia fa talo fatu aptoa isu anko le mai ia tutuila ma Amerika Samoa ia au kuso ia le mafuta mai nai au kilani nai le whanama i miro moa ia le ngan whanau fo ilmatu tina matua ia to lima le mafuta mai ia vi ele tua lo fatu ma utou pafta il mafuta mai le tai out sunga ia tapisoa a talo fatu sunga ia pina te vanga le mafuta mai ia talo fatu vi ele tua Aaron Sila ma lolo mafuta mai le mafuta mai au kilani ia to telo tato paanga au kilani Wellington e so se tafor kelope o lo whayon ma umari tātu tautua ia ofo lo whanwha talo whatuai ia te utau le nei tai au o le afoli tu la iwa o le pea ma le toi se furu minuto toi nei o na amatalia le o le whanutanga ia o le pale mini a Samoa a talo whatu whatutua ia Katerina Amosa ia ma nei fo le sina vaenga tau o le nei fo iaso ia i fufuang whai o le tātu tunu i Samoa mo la tau ia o lo fia mai moa ia ma whaafonga fo i tūlanga o taurumanga o le whanutanga le pale mini ia o lo o suia i nei aso la so lima nei ia o la foli tu laiva i tau nei lungo le upenga tawhai langi a le Parliament Samoa Parliament of Samoa Facebook ia ma le ala ato le YouTube channel whai o mai moa ai i taurumanga o tātou whanutanga i Parliament Samoa le na mai tātou talafou e le sunga a tasi Salem Sam o le tasi o pili tau whaofi le la whaataratano ina e le Parliament i le aso o le tūlanga fo le o le tautuinga o le tūlafono whenga palota o lo o yei poena mai sunga ya tāsisa yei fu le wanoe e whatano ai le ono anga waa leo tangata ia Samoa le no fui fafu lono winga e i o tau ia na soi fua i Samoa a e fia palota lai le whenga palota tele i Samoa ia le whai tai lima tausanga mawhai e mawhai na e palota ai pe a whai e ono pasia le vaenga tasi le vaenga tā ua foi ia mana i foi le timo tai au e fia wha soa mai ei
o lo mo lo vanoa tolu valu lima lu o fatasi pe ona mai tatu telefone le tae le ono a taranoina i ortu la fono lea ia e mawela vanoa te palo tai te loto tele o toia na soifua i Samoa i o mātou ia o mātou Samoa ia ai mātou tele i whanau Samoa ele mawhaifu ina la mātou palota a o tone o tātou mātua o mātua o tua a o tona mawhai o na soifua i se o tātou telu i Samoa tasile vanga tāua mo utou pea whai te whina ngalo te whia palota i whai ngā palota tele ia alo tātou tunu i Samoa ai whao ngā lau penga te whai langi ia pe iona i fo isi atunu i whafo pe iona i New Zealand Australia e mawhaina palota tu tangata nu ia i whai ngā whiri ngā lea tunu tonu walu lima loa whatasi pe whia whaasua mai i le mata upulea i tūlanga palota ia malwhaatala noi nā i e le palemene o Samoa le nei aso ia le lauluina o le nā fwoi tūlafongo o le tuituina o le tūlafono whai ngā palota tā tala whatu whatua ia menora awa mua whae le mafuta mai li tāo i waitangi rua ia whaatalo whatu ia te ole whatua a talo whatu le sunga ia awa mua li tāo manu ia tele le yaso a whatai o le ile tātu whamunianga leua taunu mai o te atu le whaletua ia a khatuina a mosa o whamunianga o le asoifua ia o si ia uwo ia o le so ia toai le aswhanau la so liman leo mati lona ono se fulu fitu tau sanga ia vi ele tua ia o le sunga ia ta vita a lola pa apeta sa vita o solo ia famunui atu ia le atuanga o le ono se fulu fitu tau sanga ia ile neita hea o le sunga ia ta vita mai solo mon mia tele lo waso i fua whaftai ia ile tinea Katerina ia morena a famunianga leite mo ta hea ai o lo fa solo per tatu por clame i tūlanga ia o wingo le tau pe ona o fa ilo atu for temo solo fa tai atu to ia na fa so mai o ava hanga o tio manga na mafai ona tau i Samoa tūlanga o le tau o le taimi ia e pe ona ia ini so fa so le tau e lo e for taimi o le mali o tangata pro le taimi o le ai is fo ise mali tu tonu o se nu ma se afio anga le lau mai le sunga ya polo fa Nicole tūlanga o le matangi fo le o le to e lau a whai angi se vaianga nau to e lau i se nuu po o se afio anga a ia e lo mai o valo mai o le a maliusitanga to le nafio anga fa mali atu le sunga ia yoka peta ta vita fa malulu antu ono sulfitu tau sanga le so a to ile ono sulfitu tau sanga o le sunga ia yoka peta ta vita manu e tele lua soifua fa munianga mai le whanatoia Katerina a Mosa fa ftai atu e mon fa munianga nei te mon tae au o le sivaenga ia tūlanga o le tinale na whaasoa mai tūlanga o le maunga. A ona langona le ngongolo ia pe solo fo le maunga. Ia lono winga. Ia e istanga tamatua o le afioanga o le amaliu le vai aso le na. Peo vaenga na pe tele yo o mea o ngā na ufa mamawina le leitae au. Tūlanga o le manu le o le atafa ia po le akafa. Ia o le manu ufa ingoino o le manu le wha. E lo ai le vaenga le o le tio tala. Ia o le vaenga o le timunga ia pe rolu wa fo de tau sunga ya le tofa ya sa valu la fa so mai nei te murtaia tele yo va nga fo ia mumul masina a so mumul langi ina lo fo le la tim yo va nga fo ia na fa so mai fo sunga ya to liole to langa pupuyo o lo ye na i sa vai tanga i sa vai ia le pupule o sui ia po alo fanga ia ona le tele pupu ni ia e te loai ia ale ola ia la tim poani tūlanga ia o vaenga o manga na soifua e neo tātou mātua i so tātou tulu i Samoa o lo mai tauina e lātou ia fo i winga na tau ele taimi ma tūlanga tau o tau ia i so tātou tunu o Samoa a whangasoro tātou polo kalami niso whawhiwhianga tātou taranoi niso mataupu i le mai au pisianga nei lei timo tāau Oh
Si vo matu fio le sunga ya João Felice Micaele ia su moe maluanga le whaafifianga na le timo le tau ino tu luso 20 minuti o tu tōne o le tanu li tu la se fulu o le pese le muatu o le sunga ia whanana Jerome Gray o le o langa o Samoa ia le tātou whaafongai ia i le timo le tātou tau tua whaatala whatu i le whatua ia ana me lei le mahuta mai se o anko le sunga ia whata le mahuta mai ia a i le vea ia so ia i Samoa rolo winga o le amaliu se tangata maftai te fa mania i le sivaanga le i le manu le o le vea le manu le vea ta ua ia vaanga i long pueli vel ta tu te fa manatu mo tonu so fo i Samoa mo ma to ia na so fo nei New Zealand ia ta ua i o le vaanga le ia o tulang o le te fa manatu mai mo ma to ia au nga foi ia i loa i vaanga le tau e taimi ma tulang o tau ia iso tātua tunu i Samoa va talo fatu iso anti lea ia pilua le mafuta mai o kilani a talo fatu ma loro sifu manuia tele ne yaso i fufuanga fai ia matiute mala awina ia olo i ele tātua tunu ai loa atu le wa amata le fonatanga le paramene Samoa ia i rei teimi o le tae au le ua usuia le fonatanga ia alo tātua tunu i le malai tia fau ia i le rei teimi mo i lātou e fia mai moa ai mwhaalongolongo ia i tūlango tōnu mango le fonatanga le yaso ai o le tasi o mata puna o fia o mai ele neia tae au e whaatanoa te whaulunga na tātou por kalame long puili whalu tātou tunu. Ona e pe ona o tanoa tu stay mo sole i tu lango le whesili ona lua na watu. Ia po o toe whao ngai nei tangata ia nei fu ia waunanga i lunga TV. Po e toe mai mo fo i lunga TV te lo por kalame o lo i ele teimi nei. Whaate te ingo tu lango talafou i le afiafili tu lai ono ia ma talafou tae au. Ia wai pe to tele ona tu fie mai moi tu longa talo fo le fia fili ono TV tasi ma TV tonu ai pe ona fa fo mela tu no tele a fia ngo tu longa o nanga ni ona wale lava le tupe maua ia e fa tupe nai o nanga ni lo winga le na fa lo mai fo e news hub TV tonu le la so tonu se fulu uni o le ala a fa malo lo ia na nga luenga ona wale lava se tupe fa fa nga luenga i tanga fa nga luenga ma fa o pe fa salong o fesili foi la na watu ia fa pata o ta ua e rei teimi tono le tunu tu langa o nanga ni fa servisi ia wa a ma ua teimi nei mai tau fo le swing o ele sui fuaka o tele ana fa nga telefoni ia telefoni fa vai o tele ana fa na ia tu langa foi o laptops o iPads o tablets mai wale to ma tele tanga te lungo TV o tele fa nga Netflix o le YouTube Facebook tu sa wa tele te motanga te fa nga ise o nanga pe wale to yang o tele i va o nanga ia fa televise ya e tole o malu la tu no pola no la tu manat e fo ina ta tu ala a nga ia la tu langa o ala ta yo TV ma televise e por kala me o ia home and away Shortland Street ia waso ina e por kala me na Days of Our Lives ma isi por kala me ese o life ia fia na ta tangate e mai moai ia ta o tele o vaanga ia mana ia tau ona e mai moai ia tele la por kala me o ia o lo fa nga solo per temini ia ai o le lumana ia mo sui on technology ma pena wa mata ona sui ia me umale i tele temi lo vinga ta o yo ta tu mata lai vaanga ni ia ta o ona o le wa mata ona le lavane tupe vaanga ni o lo vinga ia o tele ana mai mo tanga te no ise o nanga ia awa fa ititi fu le fa ngai no o nanga ni ia lo winga e ise te mo tatu vai atu le to ise o nanga fa service ia wo o mai lunga fa ngao pe ngat fai langi ma pena ile swing o technology ma tu lango o lo e swing o tu lango tilvise mala ta fa salau ia ile nei te mo o le soifuanga lo tatu ia nei a o tatu fa fianga nei te mo tae e iniso vai ngo ta pena mai tatu proclama soifo malo luina ta ua tele wa fo fa fo mo tatu tu pe se nga nei sunga ya cho fai lua e ma fai ele tu me uma Silona fainata Talema fayona tete na oloi mata O te fesili foya te amu O pelo poto malo umalosi O te atu ai mata
mafa Matangi mafa So se mea e te le mawhai Lo le mau tonu sau le mai vai O wa le popo le na ia whetalai O to umau e tinga ina o mai O a upe malono ai Le aligi lono matai Se te sili sili solo i tangata O fea e au so dedi mamama Au le au au na le atu alo tawalanga Oi le tu ai po wai tamai Po au ele fa apongai Ua sili le oti e mapuai Oi se tali mai O se mea e te le mawhai Lo le mau tonu sau le mai vai O wa le popo le na ia whetalai O to umau e tina ina o mai O au e malono ai Le aligi lono matai Se mea e te le mawhai Lo le mau tonu sau le mai vai O wa le popo le na ia whetalai O to umau e tina ina o mai O au e malono ai Le aligi lono matai Se mea e te le mawhai Lo le mau tonu sau le mai vai O wa le popo le na ia whetalai O to umau e tina ina o mai O au e malono ai Le aligi lono matai Se mea e te le mawhai Lo le mau tonu sau le mai vai O wa le popo le na ia whetalai O to umau e tina ina o mai O au e malono ai Le aligi lono matai O au e malono ai Le aligi lono matai Ua e tai fufo I uta Malo a fua ua maua Le atua ua whawheta I tele Ua sapai a whātua ele Le lau lau sa saa o le whaiva Le soifua le ua mataina Ua tini pa o le uto Malo tau sala Ua e tai fufo I uta Malo a fua ua maua Le atua ua whawheta I tele Ua sapai a whātua ele Le lau lau sa saa o le whaiva Le soifua le ua mataina Ua tini pa o le uto Malo tau sala Awe Awa lava me ia te I matou yo vae Ai atu ina tsuya o ele viinga Male mamalu Awa o oe o le tupu o tupu Le matai sau o yo mea uma O papa tiso ai le meto tisi I wha amanui anga Malo o le masui sui Le wha atoto e le nganuenga O lea ua toe nei o se anga Tau nuu tamo o moonga I le whai taunga o le lua fe
le lua fetau sanga o le alofa Samoa se isisia e ia le fua o le sa o lotonga Palo o le masui sui le whaatoto e le nganuenga o lea ua soe nei o se anga Tau nuku tāmo o moonga i le whai taunga o le luafe tau sanga o le alofa Samoa se isisia e ia le fua o le sa o lotonga So yo vae Aia tui natsuya o ele viinga Male mamalu Awa o oe o le tupu o tupu Le matai sa ue o mea uma Wapapa tiso ai le meto tisi Ifa amanui Se fulu malim minuto to neo le talo li July se fulu te whaatalo whātu le tātu tunu ma lolo na sai nei te mo le tāau malatu ia le ua tātu o maili si ui o le tātu polo kalama ato le tāau ia ile nei fo ia so lua le utapena mai polo kalama le soi fo maloloina ia whaatalo atu ai fo ia ele sunga ya Savelina Casiano ia malana malo le tāau nei li July se fulu ia la fai fo ia nei whaafongai i te tasi fo i polo kalama tāu wa wale soi fo maloloina o nei o tātou tangata tātou tui whiloa i le li tūlai sumaratasi wha uoli tau tuara si ufonga lo mua si e pa ia fo i li tūlai lua i le uoli o le so e whaafutai le mafuta mai le tātou tunu whaafutai ia mo le tātou mafutanga mai lava li tūlai fitu i le tai au ia le uo mai fo le teim whaafutai lava ia manuia tele le yasu i fuafuanga ia ma ngā luenga tūte ma lava singa o lo whia ngai mo le tātou tunu ia te tātou tui whiloa i pia i teimua mua le yasu awana isuele ngilo la au fa longa tasi ona tesi maratasi fa mo mai bela fa fonga tu tu si fonga lo mua tatu te filo i stay mo te nei fa mangalo mai stu tu wole wa u program la to tao tatu te filo i la sa tal program ma sa ato tao ar tu si fonga lo mua tau la vali tu la lu na yaso fa fetai pes bisenga nei ma sua felici Michael Ulfia lo au fa fetai Tell my
ngo ai le kana nga o aku. I lau kapua inga. Pake ai le a inga kaua anga pale la kai mara kama a inga. Pale ko mga lalay wa abe I Amerika. Laka mana panga alu, was kea wa konga inga. Leo pisa ole pale mai, okay oko, se oko lau mapau pau. Vai mai wai kui se, ore ko wanga I vai la au ore vai le ngau. Mai ua pe anga o wape I loa inga. Se mangu ua ngabanga o waso mai ma se kue pusinga. Oi yang ngai po mai pele papa pomu mai alapi. Se va ai lei pele o spai po I mai Iraqi. Le ba nga o sama wai no pare ma. Sai dia maua ai mak pai pa. E kalo pai le fionga I ko vanga. Leilo lava pe ai ua urufia ni nganga leanga. Se mangua kusau ma se vai se whakau kala. Te leo a mio pau ma mangeo na mafua anga. Poa mai le si ngasir ko vanga I papu. Tina, le ai. Ele o ngasir ko vanga. Ala e mer ko vanga I longo foa. Oi. Ele o mai ko vanga. Oi, le ai ala fianga ko vanga ma sio ko la e mai lunga I o. Ele o longo ko ale ngai pai. Ala mai no vanga. Oscar pai mai. Vai patamala. Nacional sapi matala. Asa patuama, despoy mama mama. Ahora mama la wawa mama. Hey hey. Oh.
Whaatalo whātu i le nei tae au, i le mamalu le au whaafonga, ia po fia lava o lo maua maila tātou whaasala launga le nei, ale si ufonga le lau mua, i lona ofisa auto i tono porirua nei Wellingtone, mātou tutoi whaatalo whātu. Peo lava ona silafia o asolua te itasi, e māsano na mātou i pokalamere soifua maloloina, ia le fo i sa whai tātou i loilonga, sa whaafsilingi e fo i le mamalu lau whaafonga, e whaatatau i tātou po kalame nei o soifua maloloina. Momoli a toi le whaaftai tele lava ia i lātou o loo mawhai o na whaafonga mai a tātou po kalame ia. Ai le ngā tailea o le mawhai o na whaao ngāo nei au nanga o na o loo ngā lulue whaatasi a tātou le i teo Pasifika. Whaapea mau o nanga o soifua maloloina i tono New Zealand. E taulongolongo i o tātou tangata ina ia whaalileia loutou wola a loutou soifua maloloina. Ia maso mātou wola soifua maloloina i te tono nei atunuu. I o loo tātou whaongaina i nei au nanga. Ia e toi whaatalo whātu mo i lātou fo i lo mwhaiona mai mua mai i lunga o pēnga te whailangi. I tātou Facebook, whapele YouTube, ia whaafoma i fo i lunga o le Apple e Samoa Capital Radio. Toi whaatalo whātu ma lo level soifua. Tau nei, pe o nau tau se sila mai o le ua ma whaatasi atu malisunga ia Vesi Maria le lua toi lolo. O au nanga fo inei a le Pasifika i tono le soifua maloloina New Zealand o lo o tau mwhai pia e whaalau loa atu le tāu o au nanga nei ina ia mawhaiona tātou whaongaina o wālava le solo le leo le soifua maloloina ai mai se lava le tū pāo ti nāma tama i tai pia ona whaasino tonu fo i ele pokalami o lao tau whaafonga iai i le tāu nei ia māloa le soifua Vesi ia māloa le on sa il nei tāu. Malo lava soifua malange ma, ia, lau fionga tamaitai yn bota. Ia, vi ia le tua, ilo nā lufa mlo nanga leile, o tātou au nia mai foi. Le nei ia so fo ia, o le urua iwa ia so le, nei foi masina fo tātou savalia, mati, ia le tua. Ia, e vatu lau whatalufa i le, au whaafonga pa i o Samoa lo tupu mai e lo whaafonga mai nei tai au mātango fie ia whaatalo whātu i a fionga i pātele mtamai tai sā ngā ta foi leo sunga i Epikopo ma oa of Soswani ia sue sunga i whawhea ngai ngā taulangi ma o tau whalitua ia pa ia ma le ma ave ese o tupu mtamali i Samoa whalitua matausi ia mai seo nai o tātou mātua mātutua o lo tapua ia Whaiva matiu te māsani o alom whanau le tunu, le aso ma le aso ia. Whawhitai lava mō talusanga tu inatu le tu e tā ua ia, mā tōro o whiangai mga ringa ma o onga. Ia le ali. Mā noa ron sa, ia. Whawhitai le utatu tu e whenua i fo ili. Ang tawa nei talusanga ia o lo mō bere, so i fo lau le lau soa vesi whape fo la o tō o nanga. O wālawa i o tau tiu te olo o tau whainga koe wāse po manu rino tātou tangata. Ia, o a mai ngā wenga, o a mai mana o whainga wenga lang tānu ni tau sa.
Ia whawhetai, ia pe ana sila fia, ia o tenga lua I tono le net. O le net I tonu o le Hutt Valley. Ia lo ia le mātou pole le tamaita ia Joyce Pili, Antipas, ia ma le mātou ti mātou te ngā lulue mo le manuia lautele o ainga alo mawhanaui tonu whanea ai le Hutt Valley. Ia ai, o lo manuia lava mea uma. O lo whaaso solo manuia, ia o tātou fo e moi lava e malo lo ki si masima mai whi amanga ruenga, ia a la lava e iai lava mana onga o nei a inga ma o lo mātou ngā lulue ia. Nā sina malo lo lava e koma ia to recharge le battery, to e whawhanga le maa, ia to e matai fula, ia whaftai le atu o lo manuia lava mso solo lenga ruenga. Malo. O le lua vai astalua, le sa whanga solo ai le iloilonga o pokalame si ufonga laumua, sa whai lava lai lunga o le teo, ia vili mai tangata pe whao mai fo la tau whina ngau le lunga o tātou pe ngata whailangi o le Facebook, ma le YouTube, ia whape fo le emaili o le text, sa whasingi ai fo e la a tātou tangata whaalongolongo. O ani o la tau whina ngau le tātou pokalame ne soifua maloloina, po au ngā mo I lātou, au ngā fo ini vaenga o lo au ngā ai nei po kalame a wale e tau te pa au mai pe ai vai aso uma lava tau sanga I fia nei o tuanai. Ai po le a se tu langa o iai le soifua maloloina po whaali lei ai nei po kalame o lo tau mwhai awina atu. Ai mai se fo I o lo tau su mai I whailoa I vaenga tāua. I o le tele lava lau I lātou sa lātou whailoa le tāua po kalame nei wailoa I au nanga. Po fia me I au nanga ia ngā I ai sosani mo lātou wale ngā tai lea. Ia wao ngā foi, o le whaamalo stino, ia o le tau mawha pāleni, o vai inu somalie, o vai tau mawha e mawali soifua maloloina ma vaenga ese umwha pēnā. Ai a tono se whaafisili foi nai fia whaafisili ngi ai lau sunga vesi o e whai foi o lau sunga foi sa e telena sau lea tau sanga ma sumai e whaawau atu po kalame. O la stu langa na vai ai lea tau sanga ia po ni tau sanga I tu atu foi. Ile whaonganga e tātou tina ma tamaita I o au nanga nei o lo utou whaatino ina. Whaftai sa velinga mo le fisili. O le au nanga lea o te taitaina, o le au nanga mo le au ina lea o tina I taimi o maitanga. Ia marisau ni atu mo le anu atu le whale mai, mo le whaati ngā. Ia ma le whana wina o le pepe, whaatasi ailea ma le tausia ina, whaafai le ina, whaasusu, ia ma le whaamoe. O nā pe atatau wawa ai I nei tu ai ngā tautua, e le I māsani e tātou la aso, whape whainia awa o ngā e whaailoa I le whawhine se I tulou le taimia maitanga ai, po o āwaenga ese o le maitanga, o āwaenga ese o le whaati ngā, ma le tūlanga sauni le alu whale mai, ai ua isu enga matustu singa o wā tātou tele o whaitau le tele o nei tustu singa e whai mali poti. E te lele a fianga o tātou tina Pasifika tina Maoli. E le taimi le mawal maitanga ma le whana wina o latou pepe. E le ngata le a fianga o le tino. A o le a fianga fo o le mawhau fau. Ia ma le tau singa o pepe matama whana witi le atau te wawa aila vai whawhita audi. O nei le o iaini fisosoani na o latou maua. E maa losi le tali mai a le tūlea o le community papa langi wa masani ala to ia o onga ia a o tatou e tuai lava ai o le por kalame le mato te fai anu fale fatu pola Pasifika na fau mai lunga o se suenga po se fisili o se survey na fai tina Pasifika I tutonu o le Hutt Valley mai lo ai o le toa tielo tina e le malamala mai le maternity system I nei New Zealand e fata talia se longa o te me whana o toa fiti pe fealu iai po o ai va ai tuna fa pena e va ai po fele fo mai fatu sanga so le ngas fele le mama lama ile e a lunga uma lava o le tulanga ile maitanga ma le ala tu fale mai o ai va ai o le so enga fo ile po o fa ata ma le fa fiena ale va ai le fo mai fatu sanga tuna fa pena e la ititi lava pe maulalo le sila fia o le tele o tātou tina Pasifika. Pēla al mafuanga le walento e whaile nei polo kalame ma whaatu peina le malo o na ele ngata susu enga na whaia. Ai o se recommendation mai ele society o fo mai whaatu sanga.
Ina ia fesoasoani ia tātou e whaia ni pokalame e tina. Ina ia lava lo latu silafia. E o atu le taimi e whaati ngā mawhanau. O laua malama po o ame tau na sauni iai. Ia, beila whafsiringi e tau sanga ma tu sa lewa savalia ni le whatau sanga pokalame nei. Ia, ai e whai le mua pe ia so le tele lava so se mea lava. E a mata le mu lava. Ia me whaina le ina tu uwa amai fo i lewa ia so le masina. E tau atu pia le whiau lea. Whiau lava le tasi. Olo o iai se lango. Olo o iai ia se tau tua. E whesosoani atuai. Ia te outou. Tina pia o le tēmana maitanga. O le telo tina matonga lulu o ta i lua ta i tolu whanau. Whamai lato tala. Ma i mau pe ana whaapea lato te i loa nei tau tua. Taimi mua. Wa o nei vasenga ta o le antenatal classes. Wa leva. Wa lewa tolu sfuru tasi ia tau sanga lau tama matua. Ia na o iai le taimina le amatanga. Toa o maitanga. Ia sa o iai. Ai na o papalangi iai. Ia ai... Peona ta o le tele lau tina le lo mato ngā lulu ele na tina Pasifika. Inkia, Saina, so se to inga atunu. E talia o mai nei, mai e whawhetai ma mai le nganga fia. Ono ma whai ona o mai ma tala noa ma whaaso atu. Ma lato sila fia e fwoi ni pokalame. I ola le taimi alwe vai fo ma e whatoa sanga. E alu atu alawa nai loa ni whaamatalanga. E fesili ai. Ia wa isa taimi ala tu si fo ma ise fesili. Ia a ele lo ase metele lo foi polale. Me ola fesili ai. A e ala tu la wa se whaamatalanga po se mama lama po se loa i le tūlanga le te mawai. Ia fesili ma fo ma ise fesili. Ia ala wa lua tu fesili whaamama lama mai e fo mai. Me ia te fia mama lama ai. Mana ia le whaalongolongo atu i le whaama ni nonga vaenga ia le tō au nanga. Whaamatai to ofia se foi numero au tina o lea e masani lava ona o atu ia te utou mai lea taimi i lea taimi o le tom whai whaongale au nanga. I le mai ala matanga peo le wa oanga i le o fitu se fulu, balu se fulu, mai lava le whatau sanga le neina nina mata i mantua ni au nanga e iwa masina e maitanga tina. Ia ai pe o le whamasina muli pe o le tamina e tu uwa atu ilo tina wa o le telo matu tina i le ngata o tina o lo o matu ngā lulu i tutono le net o tina o a inga le o lo o matu tautua ina ia ama itanga loa ia wa o kometi lava le ia i tutono le matu anu fale ia o nisi tina e whaasino mai e o lato fo mai fato sanga e o te vai fo mai fato sanga e fa pelo fo mai o e vai ia le net male ano fale la fai ia lato proclame o onga so soani ia te oi e o nisi fo e maua mai lunga e mato tau tua i lunga leti o male online e le mato Facebook ia male community network lava ia nai maua mai tina pero ta ua e le no tina Samoa Pasifika ia ai o le lautele o tina o le atunu o lo o unga lue fo ila le wa matala kon kala te tau sanga nei e ia le o le onga luenga nei e fa atupe mal ofisa soi fo malo loina e na le tolu lava ia au nanga lato te e fa atupe soi fo malo loina mo tau tua nei o na ma toli net mo Pasifika o papalangi i le parent center ia male naku e neta mariki le sa matonga lu fatasi maoli i loahat ma to poklame e tolu ia le lawa tapa mai ia le parent center poli to palangi i le Hat Valley pe mafai ona o faiala to o onga ona wale se faiala to o onga ia le lawa o to aveina ia nga venga mo Pasifika i palangi nei le Hat Valley ma lo aves ma lo faftai nai te malo se whaatino na tautua. Ai tālasa sia mo se si pokalame leo pe o ato i eua, o mawale lo to tele fo i o se tasi. O tina. O lo awai nei pokalame. Whai na su mai fo i e moli mau. E whaato sina mai ei si tina, mai se tamaita i o lo i tono pokalame. E mwhai na wha o ngane au nanga tāua o lo o tau whaatino ina. Ma lo lava. Ia. Ta whanga solo mai lai le vaenga o pokalame o le fi for sial tai nei. Ia ai mai se lava vaenga ta ua ia wale ano fale fa atupola Pasifika le olo e nga luema tautua e ona. Ai se ta whanga solo atu vaenga taunto e wha manatu. Mo ila tau tina o lo mwhaen wha fonga mai. Mwhai ona na sila fia nei wha mitalanga
Ia mawala au atu fo ia te o le si vaenga, pena o tina lava i tono le Hutt Valley, le e te ngaluenga iai pe whaafpewhia whafoi te ufia a wai atu, e mwhena talia i lātou. E mawhai, o le matapoka lame i leo te whaia o aso lulu i le sfultasi la fasulua. E mawhai, ona suma iai i le mato ofisa i le Hutt Valley o le numera lua Dudley Street i Lower Hutt, numera lua Dudley Street Lower Hutt i aso lulu. Sfultasi o le afa sfululua i em whaina tala noa afa apete le ava noa mai i le aso lulu o po aso tofi. E whaia i le matou Zoom meeting, i lunga lai le Zoom, ia o le valuanga i le afo le iwa, i po aso tofi. Ia ma whain whaafsota i mai o le le avatu le link, o whea la le mea te alalai. Ia le maua i la le avanoa ia e mate mafuta manai tinafo, ia le whenga luenga i le au. Ia o lo le po, e isi mato tina na intia, ia wa e te le whaonga intia, e whainga luenga i po, ia a ta lo le valu, o whaatanga i lona whainga luenga, e alu i le staff room, ia e whaina nei puti ma whaimato mpo kalame, ia o lo ata i le siaso, isi tina, ia o lai alu wai, i le drive-through a McDonald's o kalanga mea ai mawhano. La whatu a mānawa. O le māna ia lea e flexible. Pe a whapete le mwhaina e saul office. A le mwhai whaina ava noa mai la sorulu whapea mai vesi mwhaina o luatu la stofi. Po la sfalaile. Māna ia. Pe whaska Zoom meeting i le whea le taime te ava noa ai. E talia, po whea la lai, po Aukilani, po Samoa, po Australia, sai matutina me Australia, sa matu ngā lulue, mangana na me Australia, lai maitanga, ia, whafsota i mea matala mai, so e tatala le avanoa, po o whea lava te iai, a whaifo e whaalongolongo mai o lai maitanga sisi o lo a inga, po sisi o le ekalesia, ma whai o na whafsota i mai, ia, e a watu le taimi o mato tautua, e tautua, e whaatatau motina, e le whaatau ina moa, o uiana le ofa lava o le tautua ma ngalue, ia ai o le ale taimi i talwhianga i motina, mo lato a inga, ia e whapena la mauna, whitunai. Nei. So le ala le umile le tatele i o atuto e whaamana tunga o vaenga ia, ma le ma vaenga e tauna no silfiel tina le maitanga. O la le umi e vaenga i o tau ia tina maitanga ia, pe umalo whanau le pepe umaloa, pe e maseisi vaenga mulimuli maitua, vaenga e toi whaamanatu. O le matou tautua i le nete e tele matou tautua. A whapela le wanga lue ma le tina maitanga. Ia a whape te sau pe ua 5 masina ono masina. Ia ona ma ailola ia le sosoani ati o e tā pena oe. A wape o le mea lava le fsilo tina. O la se me te mana o ai te fia mau atu i le porkalame. Mai o te fia mamalama i le tūlanga le whanau. Ma le taimi le whaatinga, pe o mea nai pewhewhe iei tina, me se tina fo, e whewhe le whanau, whewhe le whaatinga, ona o tala e whaalongo e whamaiti ngā ma, ia ona ngā lue lo lea mo le taimi lea se i o ina whanau, umalona whanau, so e o au fo i eila o tomai se i tu lau lava e whapeo te ato atua e le tūlanga le sosoani le whaasusuina o pepe e le tasina tau tua e le ngata e le sosoani le taime maul maitanga sa unitina mo le alu whalemai ina ia ola ai o le whaasusuina le pepe whaatasi ma le spoka la me le ua tama whaila wale malo ina ia unai mai mo le silafia mo le moe saunga le mu safe sleep pe atatu mawhawhau ia New Zealand i nei tau sanga mawai e tele lava i elwhai numera o pepe e mali liu got death le wata o le sudden death in infants po le oti whaafua sei, ma liu whaafua sei pepe o le tasina na pokala me le wau nga i mei mat e le ofisa soifua maloloina ina ia o ina i matua me se ana i matua fou ina ia whaamoe le pepe i se awala saunga le mu ina ia awane ina ia tau fiai tūlanga lea ma liu whaafua sei o pepe ia o le si tūlanga a whapeo o le tulang folea wa o le maitanga ma le whanau ino pepe fo sila fieli me ta o le postnatal depression, anxiety, le wha e popole ai el telo tina ma afia ai, ma faufaunga le mental health. E fuila le mato tau tua le vaenga na, e ma fai fuila na ngā lulu e ma mato, ma isi matau tua le Pacific Shining Light. Whaatasi le whanau lo le pepe, ia le lawa ave tu atulola ia le matua
Ia nisi mātua toi fo I mai whamai o whawhiwhia na tau silipepe. Ia o le tau singa la nal pepe. Ia lela e tu watu. Ia le mātou lesi matautua o le Pacific Parents Innovation Center. Ia le tasila na tautua. Toi fo I mai loleo mātua. Ia ngā lulu e lola ia. E mawhaina mātou ngā lulu e. Be ngā lulu e fo I mai le tautua lea. E sosoani mātua. Ia mo au wala mwhana e tau silipepe. Wai o le maitanga iwa māsina. A tau singa o le tamaititi ia. O le se longa e whaito orua se tulo forista mai se ti wharu e se malai. Ia, ai on mawhatanga mātua, ia e whawpewhia o na tau si mawhasoani I le o ina whana. Ma lo whawhtai. Tono manina fo I le vaenga le whaafonga mai a le mamalo le tunu e mai se lava ina I mātua. Wai mantua fo I o isi e peilana e tā ua whanau e tele ina no nofo lava mātua isi whaitai ta olua nofo lava. O le tele fo I la e pe e lango lava nei mātua. A tonu e whaafonga mai e tātou pokalame nei, ia ona whautua fo I leo whanau, vai le pokalame lea, vai besi la sa tanoa mai pe a whai e mo mia le sosani tō langa wapena I tina nei, mai tanga e mai sa tina tala vau. Wai whano o isi fo I taimi sa whai pokalame nei, e mai se fo I pokalame o le suka ma tō langa wapena. Ia te whanongo fo I le tau mawhai ngā avaenga fo I ngā lulue I ngā se ngā sola mai suka. O nei tina ia maua le suka pe a mai tanga a. Iei fo I whaafi tau li le tau mawhai au mai tina, mai se fo I tina tala vo. I le whaonganga o nei fo I au o nanga ma nei tau tua tono vaenga e tuu whaatasi au o nanga o mai ina ia maua le ato o tō le soifua malolo ina o le pepe. Ai o vaenga la ia te sau noa iai a vesi. A tonu o se po le au o nanga nei a whaalongolongo atu nei I vaenga ne o lo nau mai le malo e mai soifua malolo ina mo tina ina ia maole soifua malolo ina le lei mo pepe. Tono se au nanga lo o tō mātiltila I fo ini usila la tau I le vaenga o tina maitanga I te tono nei atu no. O le tata maternity system, o se system e se le mawalunga. E high standard lava I le tūlanga o le vaenga o tina maitanga I tonu pe a whatu tu saisia tunu o la langi. Ona o leana po le tasiva I vasifurunto e sui mai ai mana o asoia a e alu vai lau fo ma I lau family doctor pe o lau family doctor lava e va ia o le taimi lo maitanga whaafana wina oe ia e peita I ua langa se manatu o le whaalapapatonga o fo ma I whaato sanga na vai taimi ma mata mai tai fo mai o lai ai le lato tiute ma lato to mai na la ina o onga o le lato tiute lea o le va ai ma le tau sia o tina maitanga o lato le wa yele to mai whapitoa pe le la le na ye lo le swinga le wato sui mai loa le watu to atasi loa I le whaalapapatonga o fo mai whaato sanga le fo wa ye le College of Midwifery le wa ye le kolisi wa ye fo le Board of Trustee po le e lato te va aia ia fo mai whaato sanga ina ia mauti noa e si itia I lunga ma wha le leia ia le tautua lea o tina maitanga mai le wanga lulue ai ia ele ngata fo ilia o le tautua ne I se tunu e tutongi tupea le vai fo mai whato sanga a tatou lea wa mai le to iloina na le wa free uma le te ale vai la fo mai whato sanga le se tutongi pau ale mea le na o le wa to fisilingi ai ona na ta ua ni siti na au e whaila to wha ata e tutongi le a whaila ko ultrasound ia ai alsu enga le toto ia e alu su elo toto e le tutongi se tupi so le system na le ai alu fale mai te ta oto ai pe wha fia ne alu fale mai ta fia oe ta mile te mai ta ngai ona o se whati le tonu e le se tupe tongi e free ia pe o le tūlanga nā tatou system mawalunga lava e moni lava whai tau fo newspaper ma news e yaini wha le tonu i au onanga fo mai te tu atasi po se clinic ia ai i le system a toa lava pe a wha tusa i system le maternity system ai se tunu e mawalunga lava ia le system a New Zealand Mana ia te. Alo mitanga foi na. E te tau lava la ona whaongaina. A me se mol whafonga mai mo na ia tātou tangata ia whato a malanga mai tātou lava i Samoa. To a malanga mai Samoa wo mai e au mau i nei. Ia e no fo mau loa wanga wa o mai nei. E nei au nanga e au noa ma se tutongi. Ia. E moni, e toa tele matou a inga foi e mo tenga lue wapi o le net. Ma te tenga lue ma a inga
e olo o refer mai ma na mi so swani ma ele fa pese longo ni ai ngai fa fita ulion fa pele a fa ya ai nga fo le se tulo wa malanga mai fafo e mana mi so swani fia mama la le system I so se me la va po le benefits le tuta wa onga le tuta so fo maloloina ile olanga fenga na fa la wetele ia so fa so ia e pe tasi pe ono masina matutinga lulu ia e mai tanga tina ia refer mai te au ia mamatonga lulu e fia le mau atu nei fa matalanga ia mama wa fu atu so soani wai le ngata ina faini a onga ai afa pe mai tina visi ele lava la tupe fata wai ia le kasito pepe po moenga le pepe pe ele mana mieni lava le lava fo ia le tupe fa so mo me ai o le winga na ni au ngana au nganga ele ngal tala si tu lope au ai fa tino fo ile alofa le ngata fo ile tulanga le wo mai ainga no fo mau la tu ainga o tai to atoru tai to farunga li fa le tasi no tangata ia pe fifo eso se fale ia me fai fo na tala no mai ia mato tenga lulue o le winga na ne au ngana ina ia fiso soani ina I o tatu tangata ina ia maua soifua lau lelei I to tono ne atu no o tatu o mai ai o ni o mai popua ngati pe polonga pe fe o mai ai ia va ai le soifua lau lelei ele ngata o tangata matutua ia o alo foi mi fana ma lo fa taives le se I fai sinata malo longa popo ia ona toi fa wa waile o tata noanga nei tai au malo la fa tai Si ile vi inga ona ole tau singa le atua
Fale tua matausi o le pautua lena Sa oa matama ita I pe amalo tia o fanua O le tautua I le kule O le pa amae moenga Le amanga tama o le lila maiava Fale tua matausi o le pautua lena Sa oa matama ita I pe amalo tia o fanua O le tautua I le pule o le pa amoe moenga Pe amanga tama o le lilo maiava Ia, te whaatala whaatol vaenga luan nei o tātou kalame pia no tau whaafonga mai. Tata noa tu male sunga ia Vesi Maria le lua toi lolo po kalame o seifua malolo ina nei tae au lo tanua lava I au onanga nei ale ano fale o au onanga lo mwhai o nafsosani mo tina maitanga I tutonu o le Hutt Valley. Ia tutonu fo nei tu malo I le otu uai le ngā luenga mo so se tasi lava e mawhai o na tu ina tu iai le nei au onanga. O tali tonu Vesi so se au onanga lava iai ni lu I tau mai o te lofo I whain taun tala noa whape au ili lu I tau I lungo po kalame whape nei. Ia e a tonu ia ngā fo I vaenga whape na e mawhai o na wa ai le lumanai. Ia mawhaan le ia tile I fo I lau tau tali atu I whaafi tau li malu I tau lo whea ngai ma o toi nei au nanga. Ia ai talu sia lo whaafonga mai ia I lātou whain tau na atoi whaongale au nanga ma le tau tua. Ia one avea lu I tau ia e mwhaiona tau fia I lātou mai le whaonga ngau nei au nanga. O lo mwhaiona maua fua. Ia ai molo soifua lau le lei lava ia le ngā tau tina a o le pepe. Ia masi o manga atoa ai totono le ainga. E moni a Savelina. I I tumalo lava ne Wellington sa ia le health plan mo tangata Pasifika na tatala I le lua felu se fulu o le aunga o lea fufuanga mo tangata Pasifika I tutono Wellington atoa ia mawara soifua lau le lei ia mawara soifua maloloina ele ngata le tino anganga male mafaufau o lea foi la fufuanga o lo o ia I lalo ia autu masini mo ainga mo pepe fatu afa ele ifana nau tina maitanga lea foi la muli foi la mato ina ia fata no wina nei fofuanga wa fofuanga nei fai malo fata si matanta Pasifika o ia fata no wina e fata no etato ele lea o fai ata tua Bela na tala noa ilu I tau ioi e iai lava tangata e fia ilu I tau tua nei ai fo inisi pe fa tau te e mate te e mai ai o le mātou tau tua I tono soifua malolo ina o avea fo I mātou ma se tasi o vai ma lima I mātou te ngā lulu e fa tasi ma fo mai fa tau sanga ma le Pacific Health Service leo lo o tele fo ilato tau tua mato tinga lulu e fatasi o ilato lo ova aia ia mea tau mafa mato tinga lulu e ma official ma lo I le WINS le MSD ia ma le official wa onga wa pe o tele mato tupi e au mai totono ma lo fatau no inaini po kalame o nisila o mato o nanga mato te fisosoani I le community au fo ine I fa amanu alia se finangalo se si pe tala no atu I le tulia ona o le telefo na yo tatu ainga malanga mai no fu fa atasi Elena o Wellington au kilani so se vaenga ona o le taunga tao fale pe o le taunga pe le lava le tupe mo le fa so ina yas faiso ia o le alu atu la forma fa to sanga por forma eva ai ele o tala fia ngai le tinale mai tanga mal fa nau a le tasil potule no foi I to tono sa ainga ia ona fa sino mai le ma to po le ase ma to so soani
ole winga ina ia maua le tina le maitanga ia le soifua maloloina e vaai i le environments po o le sio manga. O le sio manga ia saunga le mu ma ia talafea ngai mo le tina maitanga ma le pepele la whanau mai. Wai le mawhai ona i le peatatiti lo palangi e le masani ia le seitulo palangi tūlanga lea o le aluatu tasi le potu. Ai to afata maiti ma le pepele iai i le potu e tasi alu atu le si potu la fo iai se tulo i sirunga ali i mana to whanau ele talafea ngai i le soifua maloloina ai o le winga le alina tapa mai a mātou mwhapea mai e mana o mia si a inga le lefso soani ina ia mautinoa e saunga le mu ma maua soifua maloloina ma soifua lau le lei e le tina maitanga ia male ainga atoa e o le tūlang whalana e mwhaiona mātou fiso o tai i le vaenga i va ia whale ina ia maua i se fiso soani mo tina po le ainga le o ta sina fiso soani i le ngata o le whale ina ia mawhai o na moa se whale talafea ngai ia o mea tau mawha foi ma mea whale o mea umalava e ia le mātou network mātou te fiso o tai mga lue whaatasi ia maisi tau tua ina ia maulsa swani mo tatu tangata ia awane e tūlang whaile whaapea e whewhewheo mai te ua i loa lai e o tātou pe e lim tuanga pi e mā pe ne ia ele ai o nei tau tua uma na ala na whaatuina mo le manuia lau tele o tātou tangata tātou o mai i Samoa i nei atunu ina ia whaalelea o tātou soifua le tātou soifuanga le ngata le tūtawa o onga soifua maloloina o ngā luenga ia o langa whaiso ia so whaiso ia mai se lola whaaleanganga ia e te tauanga pāleni uma mea uma Moni lei mana ia vesiwa e tā uol vaenga lea o lea lai mātau watu o le maua so se to inga so soni mo tātou tangata me se le ngata mai ai le amatanga o le pepene i o le waitono o manawa po le lau walo le tina. O te mawhawhaua lawa ina o mātou wharsa, e taimi e whaapi le lisi luma pia ia, e isi ainga sulfai lea, nei tangata fo ia lea talia i tono ni usi lau ainga sulfai. Le taunu ui le toi lua masina taunu, o vahenga ia le mo mia ni moenga, mo mia ni te alo ala o e maka po o whene me mwhain, po le toaster, po ame, po le tipo ti anu le wila. Ia na maka lea po o whio vahenga, mwhain na so soani e mo le whaamea whalenga o whale nei le ano no whaina i a inga ina whapea. E se le whaisa o le melea, e mo ainga sulfai. Po hania o nanga whapea o mona i tatou tangata Samoa ia, mai se tangata ia tatau no o mai a malanga mai o loa laki mai fo i o mai au maunea tunu pena ta ua. A le lau wa e whamtaltala ina. O le iei o mātou so ta inga ia ma au nanga nei, e ma whaiona ta watu o le vaenga le mo o mie si a inga lea, o le mele le mo o mie si a inga lea, le fto a tau no mai ma vai whapena. A mātou fo ila a veni mea o mene i a inga nei mo o mia po o moenga ma mea whapena. Talia fia nei tangata ia tangata anu u e sei po tangata sulfai ia e talo sia. E whapena ana talia e tātou tangata ia vaenga pia nei tā ua. E o le awale mama. O vaenga o mo tātou umai mo mia le fsosoani. Ia. Ia mana tua i nei atunu. E sele o New Zealand sa tunu, e sele alolofa. E tele ia mo me o charity organizations. Wenga ave fua e volunteer manga loi fua. A whapea o le tina lo mau maitanga. Ia ele sta mai taimi lava fa onga i tina ia ofu pepe. Ia. Ia ntoi tata fo ile toi fa fo i mai ia tata ma e ia ia fa la poptonga le pregnancy help o le green door service, green stone door le ngata le fa la poptonga baby city tu lang fa pena e tele fa la poptonga matu te loa e ma fai ona maua mai e so soani. E le ngata fo ile le taimi lewa u mai lewa fa na wel tina e ia ile fa la poptonga ta o le belly full o fa la potonga nia la to te saunia mea ai kuka ma faa aisa a long e New Zealand atoa lava e fo ila to la line i Lower Hutt Borua ma Wellington a fa pio tina wala i sila fio tina sai me fa na wai wala to fali le se tai me toi kuka ai la wa ile lava le wa lulu tai mi le pepelia na le vili lava fa so tai ona kiliva to le la to me ai
Tu ula pusa isa a fia tau mawha e lau mai whawewela. Te le to e tinga i ngai kuka. E pe fia fo ia lau whana wla i tila iai. Sapalai mai la tau. O tela o onanga e leo sila fia le tela o tato atunu. Se vang nala walawa e susu mai ma e awai mai e to inga pokalame nei. Ia na whaailoa atu la ia lea. Ia pe tango fo isu e lunga. E a le iloa lava se itu lou. E le iloa lava a. O la lava e tau wivi a mas tra konfa mai. E le lava mea ai tamaiti. E le o lava se fsosoani. Pa o le tele fsosoani. Fa susu mai. Ia na whaailoa atu ai fuela ia lea. Telo tatu tina, tau wivi. Tu langa le fa susuina o pepe. Ia o le ia tau tua fsosoani atu mo le fa susuina o pepe. Ia, tasi fo ina tala maa naia, na matala noa mse taso tina i le weekend, na whamatala mai a te au, lana pepe mua, whamailana tala, tasi ale mea naia whawhitai ai, o le whaasusuina o lana pepe i le tausanga atua, naia i loa, whaatusa lana pepe ma pepe ai statalo na ainga, e le avea la valana tama le whale mai, whapewa mai, le sela, po o le paua, tisi taimi o le wha mai te le ina maua te lo nai tatu tamaiti, o le eczema, whainga wha mai ngeso ma lea, whamailana tala, whawhitai le atua, naia wha alongo, ia awa onga na amatu, ma whautuanga no whai ai, whaasusula o pepe atu oi, tau mawhai whaasusula o pepe atu oi, le ana whamelana tala whawhitai, le ai mani wha mai, na mauaila na pepe, ma olona tatonunga, na whaasusu ia te ia, le wsusuani ei, ia ma le whamalolonga le atua, ai wei tali tonu mea, le whaasusu le pepe ia ia, awa olona tala, an masalo, an whaasusu, ese whangu susu po le pauta, na te lua matua tau wivi fo ia ia ma vava ai I whanau se tulo pepe na ia na womalo na inga. I mea leo le eczema ma ia ma le sela ma wha mai whapena. I aweta mai ti e whawhetai. Ia tatu te vava ai o sosu enga whafo mai wa umana approve ma wa tal tonuina. E sili lava le swa susuli. Tina, ia peta tina au unanga le matu te longo wai pea. Ina ia manuia, ia ola ma soifuanga o tatou whanau ma le community. O le tāua foi, o leo atu ele au nanga e mo mia le fsosani. O na e o tau o lo mwhaiona, tau tala ina tātou ngangana mo tātou lava ia. Ia tono na foi ini se tau tala i ngangana isi tangata Pasifika, po isi foi atu no. O no whaingo fiona moli atu le fea. Ia le foi moli atu ilunga i nei tātou leitio, e wala atu ilunga leitio. Ia a le whawhai ngofi o le whawhonga mai lava. Ia e o atolola e whaatino I totono le taua o aonga. Ia o na leiloa I leo le atoanga o le o nanga vesi. Whamaloa ia o tō. Malo. O le mana ia o aonga nei, e o atu whaatasi I le tele lava. O le paanga, o le panga, o le tamama tina. E o le matango fie mai e whamalo si au atu foi. Ina ia o mai whaatasi leo nungali I po le tamama le tene lewa wa whaile wo ma lewa wa maitanga le. O le mafua anga e lai una tā ua le iai whaatasi o tamama le tina. Ia malama le tama I le tūlanga o lo o maua le tina. Ina ia se tūlanga whele mana o mia sosoani. Ai lai loa I le tama. Po o sesi fo le ainga pe a whele se tama. Po o sesi o le ainga e lango ma sosoani. Na te loa tonu lava le sosoani mana o mia tina. Ma ave iai. Ona o le nao mai a onga. Mai o le tasina feedback e se le matanga o fie. O le whawhetai mai peona o whai atu le fo te whai ia o onga pālangi. Pālangi lai o mai e le te taimisi. E o mai whaatasi ia le pāanga. Ia so I poa so lua ia o te whai ia. E o mai whaatasi. E tali ma fia. E o te tala noa ma whamatala iai. A ti ngā pe whati ngā ia le tina. Ia tango mili fo. Ta o ia le responde. Ia e tali ma whai. Ma fia. O le ma whana fo ina le mawhtanga. Ia al mea le o ia tua ala mata matka TV. Se wala unu. La fa alo ko ala ole o kele ko ale o ia la maka ia la kapi e makua o mai ole ai mase mafanga ma wai ia ole o vinganga tasina me maua mai ile o onga lea ina ia o mai ia le ngali fa along a mesa na ngali fo le foto a ma wal pepe ia wai selfie mai oh yeah she's pregnant I'm going to be a father a fa along mai lai o ia la sel me la ka me ai le vinganga o mai o onga nei e maua to le foto swani le ngata mo le pepe martina lo mon mai tanga ia ai mo ma fana fo ma ftanga
o to anga tula ia tu pale a tātou lava ia ta mama sina ele ia wai mana ia o nai e mau o mai fa matalanga man tu atone mana e fa insu e ngai roi po ina e fai o le mali ia wai a fa pe vai so mai te e fai ofisili foi na le o a fai lo ngai lo ai le o fatinga e te vai la ista ma o le va la kompiki ia fa mai e tinga le tua tinga manava e foi ngai e lo o mai fai fai ia o me ngai lo ai fa fena lo fatinga tinga o le ale fai lo ngai lo ai le la fa na ia o le ale tai me te vi e te tau na e vi le fo mai wai po le taimi mai tanga e taimi ta tawana vidi sa o le emergency ia oa ia failonga e te loai o le fa fitau le te tauna vidi le emergency le 111 ia e piki mai ta ma wala wai e ala na fai ia o le wotinga ina tina a o ele lango ta tauna e lo pe o la tulanga le wai tina ia o lo tiu tena ai mana ko isina fia fo ile lau telo le ainga wa ale tamale taimi le tu pole se me fa pe ana foi me fai na so sonia tu ia le ainga i vai nga fa pe ma sila fia ia ha unga po o tulanga te tau i ona fa atino le mele po le video tamale le falma ia na waru ave ia le siunga le ila solulu ma solente el falma wino foi e man tua le tele tanga se se o falma se longa mai se si pose e na waru ave siunga le ila intia ia no fa tu te lue lo me e ia le fale mai tinai le ward family ai fati tatu felo ai ia ole fa sino wa a fa peti ngal mana voltinai le au ai fa pe mal forma ai fitau i or fal mai ela te lo me te alu ai e te a fa pe la le au e te alu lu mai le mfaina e uru fale to tonu le main entrance po le fa to ateli ia le lo ha ia a fa pe la le po wa te ale valu ia e loa la po fa fena e so me tonu na le tasia la wala tsa we tonu na tu le emergency ia na orfole ave fata amilo ia fa sino ia me fa savali so se te savali mai tu le emergency i lo har pe fa pete no folo har ia mai le nga ilunga ia o ilunga le lifit folo lua ia fa fetai mai ia la wa ni ngata le fa tua sa ni lau ato wa pito lo te toru wa ya sofa na ta pena le ato o me na tono lau ato ia la o ma se si me na ia ave na me na mia ia o me na o ina uma ma na ia tele no fo mala malama e ma na fo le fa long long wa so na fo i faile na au na ngale na elo ave fa sino falma moni le while to tele lava o se fa pe o falma ia at to po mai ia fa la fa fo se ala malam lampo fiol fal mai al wato alu se ia te o ai maloa o nisi vai ngata we te toi fi fai lo mo le pokala menita ao vesi ai le fa mai al tata no ia paulava ia le fautuanga ia pe ia ona tala no atu o le onanga fai fua o le maua mai ia tupe fatino ina inga winga ina ia sosoani mo le soifua lau le lei o le tatu atunu ia le fo wasui le malo tatu te lei loa fo ipo o le ale alunga alwai wa nisi taimi e alo loa fo ina ipo kalami fo koe kipi ese a wa o tupe umai au mai ia e faili poti mato e tu ito tonu i le mena au mai e tupe ne ina ia i loa ai le faonga ina ia a fai lavala e tele le faonga ia o le tele fo ina le tupe au mai ina ia fa tino ina inga wenga ai a fai ele faonga ina ia ono ngo e lusi mama i mau ala la vetupu la val fa fita odi ia mai onei o onanga pe on silafia e fa au pe ia wa ma vai atu stupulanga le fotato matutua a le fo wa mai ma tu po fo ina isi alo ma fa na ia le fo ila wa avia ma matua e fa au pe ia le wa e o matu isi ona stupulanga tu po mai sna ngata pulanga ia ai mana o mia pe ia le sosoani a wale manui o tatou whanau o le numero vili mai ia au o le olua tasi valu tasi fitu ono tolu o le olua tasi valu tasi fitu valu tasi fitu ono tolu o ia e pe amana mia le sosoani o le anu fale fatu puola Facebook page na tele na message mai foi netina ia alu ai fai mesau message pe fa pem na mi soani po le net Heart Valley ia me fai na etanga o e refer pe fa tu mai lau form ia ma va ai tau tuana ia ma tu te soani tua ia ti oi ia pe ole
Malua whaftai o leo te vai atu i le lau pepai o tā penanga o lau pokalame mo nei tai o le tā oi o le aia tatau o le tina po le ta maitai a o maitanga. Oi. Na winga pe o se vaenga tā ua le nei ia e wha mai e fo tanoanga nei tai au ves. Tas o le sau noa ye. Malo, paftai san vihinga. O le tasi le vaenga e mua lava o whaeloa ina i taimo matou pokalame. O le aia tatau o tātou i e whaonga ina i a tau tua soifua malolo ina. O le telo tangata, e lato tele sila fia lato aia tatau. Pe te maitanga, pe te le maitanga, pe te ale vailau fo mai le ainga, po le fo mai lo suka, toto maolunga, pe te ale fua lo toto po le alava. O aia tatau ia e pui ai tātou. Ma e se fulu ia aia tatau. A tonu pese tāu ili le sipol kalame ilu matu. O na loo vavel taimi. Ai ese le tāua. No whaaman malamaina le tele o matu po kalame. Ai me se fo ile vasenga le apalangi. Whawhetai mai. O na whamaila o tala estina ia tau. O lewa me sili whawhetai lewa la tau loa. O lea la vava ai atu e valfo mai. Venga le lau ai atatau le tau singa o e ma le whainga le respect. Wa isi taime te alu valfo mai e sa wha pia we. Pia o le whikawi ia le. E o wa tatou pia o le su e no tatou tino. E o isi taime te sa wha pia se waki ngaro o le maso onka whai. Ia na e no fuale mai wha pia ia. Tu ia. E o ai pela tu langa le ale no ta ua ona o tu tino se tu lo tinali te misu su einai ia e tatau ala ona va ai be fa mata na pa ia tu pena fai fa de lei oe wa o isi miana i la viaina ia wani fai tu lang fele fa long tangata ia wani ia isi tu lang fa long tangata pole va ai ma lalo ona fa pe o sa moa pe uli lo pa si tu lo por ngana pe mal malama pe le mal malama le forma i ngana e tawana fa alo alongia oe so me o mana ka vai lalo ai tatau o stulanga talfia ngai tatau ni sila fia tatu tina malo va tai ia malo la vesi mo pokalame nei tai au tal tonu foi ia wa lava ia le fa matalanga mo fena tu ina tu mo le no sila fia tatu sanga tai tu fa mana tu ele ta o nei o nanga lo tu fa tinoina ia tal sia ia mo fena anga ia tu tatu sanga tai fa ngani o nanga ia wa le soifo malo loina le lava mo o alom whanau, ia mai se fo i o le, se o manga o le ainga atoa, ia malo whaftai, ta ton fo i toi wheloa i se siaso i luma e whaawau nei po kalame, ia o le soifua malo loina, ai malo mo nei aso. Ia whaftai lawa Savelina, ia whaftai fo i le pūlenga o soifua malo loina Wellington, ia ona o amwhai, ona mawala wanoa le wotsala ina toi mata po kalame o le, o netau sanga, ia tatou wheloa i lawa i masina ta itasi, ia ai me se lawa, ia le whaalau loina netau tua, ia ai Samoa, ia o lea fo i se pati o sala po se upo le tau tamali i nei, polo kalame lau whaafonga nei, so ia, la foi no le ina whaamangalo to o ona, ia manuia te le lava whaamanga luenga, whaftai lava whaafonga mai, so whaasoi fo Samoa. Ia, soifua, ia tato po kalame na, toi mau fol whaapoponga si taimi o luma, tato po kalame whaanga solo soifua maloloina, ia e mol taimi nei, whaasoifua ia. Solo peale malanga a ofari peale leitama Paila na fa atonga atamu ia fa atalianga Awale fa afao ina ne ile ino mai o na folinga Mahali ito ua sauni mai ole atani
kama sua na lilo ilo na pinangano se paala vela me o i se pala talai mai no ale pilinga maua o sono ale alofa solo solo pe ale malana ua savali ale a eina le me ale na einoa o matenga na matea i ole ia te malanga ua tuae isi o ulau ele ele pa atalilo le au malanga ae alu apa ese sia le whangangone o o ai le tangatanga na ia mawalo tu matilo tilo ma whakase tu matilo tilo ma saungani na whaavela ina le laumei uro uro le suavai matoe fo i whakase i le sami Afua se iona maaya ole ua mumutalani Ei ai fo ile tasi upu e fai isi o uru Ei ai oni mea o totoe o oni toe o samole Ua mawatu ole ia Ua toe aina ona A ua muu maa ano Tanu le whaatamala Ule tasi whaalame lave O tangata sa ngole ngole A ua sui nei o sanongelo Uluku whaapele pele Tilo tilo masaumani na whaavela ina le laumei Ura ura le suavai matoe fo i whaase e i le sami Ai whaafua se iona maaia o le ua mumutalani Tangi, one tilo fatu, I mau pepelo uala uatu. Hello, ai ngai se te nelo fai au. Ai pena olo ulima, mo fai ai fua lava ita, wala fua, fai lele ta ua ainga. Oi le fili, hele mamoe. Fale anga ui a te oe Lo a inga tusi lima mai i a ita Ai a fai ke mama Ina tongi ane i a osama Popole fua Fai lele ta ua a inga All those nights of drinking have finally got me thinking a heartache is just a waste of time. Oh, I've been burned.
All those nights of drinking, I finally got me thinking. A heartache is just a waste of time. I've been burned, I've been cheated, but this old heart still beating. Ain't no big deal, it's just whiskey under the breeze. All those nights of drinking, I finally got me thinking. A heartache is just a waste of time. I've been burned, I've been cheated, but this old heart still beating. Ain't no big deal, it's just whiskey under the breeze. Ain't no big deal, it's just whiskey under the breeze. Ain't no big deal, it's just whiskey under the breeze. Oh, ain't no big deal, it's just whiskey under the breeze. There's your picture by the bed. I'm gonna leave it where it is. 'Cause if I tear it up tonight, my heart will know. But something ain't right between me and you. I'm gonna lie here in the dark and pretend you're in my arms. And if I could keep from crying out your name, my heart will think you're here beside me. Things are still the same. My mind knows it's over, but how do I break it to my heart? And if I laid it down easy, it'll still be torn apart. And if I tell you the truth, then the pain is gonna start. I might know it's over. How do I break it to my heart? When I saw him by your side, I guess it opened up my eyes, and my ears could finally hear you sob goodbye. My heart still said I'm loving you tonight, and for the rest of its life. My mind knows it's over. How do I break it to my heart? And if I laid it down easy, it'll still be torn apart. And if I tell you the truth, then the pain is surely start. My mind knows it's over. How do I break it to my heart?
There's your picture by the bed. I'm gonna leave it where it is. 'Cause if I tear it up tonight, my heart will know. But something ain't right between me and you. I'm gonna lie here in the dark and pretend you're in my arms. And if I could keep from crying out your name, my heart will think you're here beside me, and things are still the same. My mind knows it's over, but how do I break it to my heart? And if I let it down easy, it'll still be torn apart. And if I tell you the truth, then the pain will surely start. My mind knows it's over. How do I break it to my heart? How do I break it to my heart?
Sabai, ua tupua e wa fiti fiti, fiti fiti motu motu, pa asafua tua i uporu, na o te wina e ali i tae ai aina, pare upolu tofia, pali uane ina fetalani, a ia e mana tua. Sapo tu la vale pomai
savai ua tupua e wa fiti motu motu pa asafua tua i upolu na o te wina e ali i tae ai aina pare upolu tofia wali uane i na whetanagi a ia e mana tua o sa fotula vale pongai savai ua tupua e wa fiti motu motu pa asafua tua i upolu na o te wina e ali i tae ai aina pare upolu tofia pari uane i na whetalagi a ia e mahana tua o sa fotula vale pongai ia e tani tonu Samoa i lelei upu o le a ano atamali i na tupua ma isi o ulupu ua mafuai me vangana petalai i ava ole ata ole ama le fina o na tolua i ava umata mali i le saufa i ngā wata umamafa ava mua na savai ua tupua e wa fiti motu motu pa asafua tua i upolu na o te wina e ali i tae ai aina pare upolu tofia pari umane i na whetalagi a ia e mana tua o sa fotula vale pongai a ia e mana tua o sa fotula vale pongai Eva,
se ai rana atu. Le tau tai poto e ai taimi se ai rana atu. Tia
tangi mariana Kau puni matangi Ala ua sala Wangotole petua E au ole basa Motusi alo upale sa Au tiu nali ia pia Pale tolu leva aina lepa Alo o sina le fua I pale Ka apea se umanta apa Wale tau o siang te pa Te fili aula ala umana Te moni e awa malangatu I le vala si o I tongata Kala fai ani Mariana Kau puni matangi Ala ua sala Wangotole petua E au ole basa Motusi alo upale sa Au tiu ai ia pia Leo fai tulangi Utangi mariana Kau puni matangi Ala ua sala Wangotole petua E au ole basa Motusi alo kupale sa Au tiu ai ia pia Alo kupale sa Au tiu ai ia pia Samoa wa e tuto atasi wa Veo chala ile lalunani Oh, watu mama lanu la apa Masio sami e lanu tio ata Osi awanga nu ole faalo Alo te alo faiso o se tangata Samoai Lea tu alo tampa vai Te pepe le afila wa mungu mai light te mata ue le tua tane ai mai oleu pai puleu sala fai so ia le fa fifi le mu pai ni talo sana ile mala ua tupu ai aua la vale fatala tu na e fa noa ile mala wai samo e pongai mai lo o me fa to
Salvai I ole ato O ala taona salamo Samo alo tumalo Pepe, le fila wa mo mai le light. Tamata ue le tua tane, fai mai ole upu. Fai pule sala fai, soia le fa fifi le mu. Fai ni talo sanga, ile mala ua tupu. Ai aua, aua la vale fatala tu. Now na o fa anoa, ile mala wai samo. E pongai mai lo o me fato fotofo Salvai I ole ato o uala taona salamo Chamo alo tomalo
malo mata Olo o a fia I taito Pa a pea mauna no Ala la ta I ai Le whitalenga I le tangasa Tusua I rana au anga O ole pa a fea gaina I le susuna Si ueva male fale tua Fale tua matausi Ole fantua lea Sa oa a matama ita Ipe amalo tia o fanua A ole tautua ile pule O ole fa amoe moema Le aumanga Tama ole lilo maiaba Wande ina Tai fale Tai te po ole faana e Ile tele o fingota Ilona lititai E alo hane aloha Sinai amore tanu mawhitanga E ai lama se popole ina ne I e mole manapa Aola ne e nisindi Molo moli wina Vai te lau savali I leo leo tua ili ole sa Ia e unu fale I se mauta Mota tua ina Si I le vi ina ona ole tau singa lea tua Fale tua matau si Ole pau tua lena Sa oa a matama ita I pe amalo tia o fanua A ole tau tua I le pule O ole pa amae moema Le amanga Tama ole lilo maiaba Vale tua matau si Ole pau tua lena Sa oa a matama ita I pe amalo tia o fanua A ole tau tua I le pule O ole pa amoe moena Pe amanga Tama ole lilo maiaba
So e whamalo atu tātou te rū nei teimi o le tae o le ua tātou no fwili tu lai si fumalua leia wuli wa tātou lia mai I le lofa malanga leo le tua te utola nei mo ele si ufonga lo mui Wellington le Samoa Capital Radio e ua mai fwili teimi o wafo e tātou talafou si mail whaafonga tātou talafou tā pereina e fionga I alawano ati lawa tātou tala mai Samoa Foreina e tāsi Salam Sam si mail whaafonga E whatalo whātu le nei wha pōponga o telefou mai le si ufonga le lau mua I Wellington. O le tātou tala mua. E lua ni whontanga sa whaatulanga ina I Australia I le so mo le li pāremia I a Christopher Luxon mani tai o nisi malo ua ia le maua ona o le tuaitau nu atu o ia I Melepone. Mafua lea ona o se wha le tonu o le valele o le Air Force New Zealand le ana mafua ai o na anu le palemia I se waalele lau pasese I le tai au ana le I la. To te le au malanga I au fi ai masui o lau tustala ma lau whaasara lau a New Zealand na wha moe e malanga whaatasi ma le palemia I Australia I le so I le waalele tele o le fua waalele a New Zealand I le tūlai ono I le tai au ana le I la. O le malanga whaafua se ai o Christopher Luxon I Melepone o le fia awai lea I le whontanga a le palemia Australia o Albanese ma tai o malo o Asia Sauti Sasae ia e le tonu o le whaalapo tonga I whaingoina o le ASEAN. E toe whaawe moe, toe hoi mai o ia I New Zealand I le aso a tae au. Ua whailoa I le Minstau tupe ia Nicola Willis I le so, e lua ni whaasaralunga lo ia e via whaia le malo I le vai aso nei, a oanga I atu le malo e whaatino I a ngā ruenga, ia o lo o tutoio I lana lisi o me le tau na whaia I te tonu o le urua I se lau o aso, talu o na tūla I mai I le taita inga o le malo o New Zealand. Ta uel te mai ta I mean star, e tu sa ma le ono le a whai o ngā ruenga ia o lo o tutoie mai le lato lisi sa whaatulanga ina, ma o ia me le tau na whaia, a ole uma le vai aso le nei, les foreile, les o vanua mati, e te tau na ato I aile se lau aso, ta alu o na tula I mai le whai ngā malo, so whaatasi le nei, ina ua uma le pālota tele ia o ke topa, sa whaadia il te mai ta I mean star, o nisi o mea o lo fia whaai lo mai, e au fia aile fuafuanga, ina ia whaavawe vave, o na maua le whaatangana, mo le fausia o ni whale fau, ato hai fo I ma le Paul Kalame, o fale mo taimi whaafosei po emergency housing. Sa fisinia fo I rautu stala I Nicola Willis, e o inga I le Paul Kalame mo le fausio o wala, ma isi vaenga ia awhi ai I le tūlanga tau whe malanga inga I le tono New Zealand, mai sa I ta wai, na fola I le partia le National, e le aisisi tanga o le la fonga o le penisini la tau te whaia, I le nofua inga mua le nei, o le mafuanga lea o le whaatoa a mata I le tausanga I lua afe, lua sfulfitu, pe a whai e toe tūla I mai I la tau I le taita inga o le malo. O le aso ngofua na nafi, la lea na wha mao nia mai ai le whai ngā malo so whaatasi I la tau fuafuanga e whaalu I le whai tau fia pidio na tā la, e fausi ai ni ala te telefou se fulu lima le a whai, e pei ona wha mafa I ei folanga le partia le National I le taimi o whaatosina o le pālota o le tausanga o mawae. I le whailo ina mai o le tulanga whaadi ai e le minsta o wala whela awa inga ia Simeon Brown. O awala te tele uma se fulu lima o le awhausia I lalo o le Paul Kalame, o le ata I wha I awala po lanes e whaonga ai e taamale whio ai. O le taimi o whaatosina o le pālota, na fola I le National, o le taua whaio ia ngā ruenga, e tusa ma le se fulu ma le fitu pidio na tā la. Ai pita e nai le taimi nei, e le o mauti noa le lei pe fia le taua whaio le nei a tina e tele. Whaadia le li minstaia Simeon Brown, o lo sila le malo I se whainga e ngā lulue whaapa angai Money Company tua I le fausia lea o nei a walafau o New Zealand.
I le teimi nei, se funu ma le lua sene ia se sitanga o le lafonga o le pensini o loo fua ia le minister o wala fela o inga o Simeon Brown e amata whaatino le tausanga e lua afe e lua fitu o le nei sitanga e lea ia se senga ma le awha inga na fua ma whaatu langa le whainga malo le leiba ai e whaia ua wai ina ia o atu le vailuanga o le lua afe lua ono ua whaatino o le polkalame ala whainga malo so whaatasi ua iei nei e so ia le sitanga le nei e sfururua sene i le lita o le pensini ma le whaapopo o le ono sene i le lita ma le wha sene i le lita i isi tausanga i ona tuatu pe a uma ona si itia le isi lima se furuta la o le tau e le si tala aita amale o se sitanga e lua sfuru lima tala i le tausanga mo tausanga e lua a to ai ma le sitia o le fua o salatupe ma soli ngā tu la fono i lunga o le awala a toa ma mea tau ta avale afi. O suinga umanei e ese mai le vai ngā tupe e 5 miliona tā la mo le wha le leia o mo ta ei o le awala a e wha pe ai ma se pol kalame fau e wha ta ua ina ai le saunga le mui lunga o ala te tele. O ia fuanga le whainga malo ua matua whai tio ina e le tua ngai o le pānemene e manatu i lātou nei o le sitia o le tau e lesi tala aita amale a toa ma le la fonga o le penisini e whaatupe ai le whainga o awala fau ua le tusa ma folofalanga ma tala inga na whaia i le taimi o whaatosina o le pānota e manatu fo i le tua ngai o le nei fuafuanga o le a tidi ai o nāru i lunga le tau le soifuanga i le tonu o New Zealand. Sa maita wina le paula i titi ifo i lalo o la whaai o mai fau o le COVID-19 furuiva i le tonu o New Zealand le vai asa taruai, whaatusa i le vai asa o i ona tua. E o mai i le vai luanga o le po le sana tenei e 5 se lau fitu 5 la whaai o mai fau sa wha amawina se lau ono sfumol wha na tā fia i le tonu o whale mai mo tonga fitinga, pe tai e le ima o mai se a whainga o nisi sa tāwhia i potu fo inei mo ngase tinga aina. O le tonu awhe 5 se lau iwa fitu o nei mai o tangata nā awhia mua fo i le COVID. O le a whai o maliu sa wha mawina le nā mai aso ona o le wha mai e luas huluma le tasi. O le asonga fua ana nafi le asa wha ailoa mai ei whala wa i tele le mtanga luenga le soifua maaloloina le te fatu ora ua iai se swinga i le whainga lea sa iei mua sa moomi ai le whai o suenga po tests o tangata uma e maua i le vairusi mo aso e 5, aso so e 5. Teimi nei lama le swinga lea ua iai ua le toi moomi le whai o ni suenga wha apea i aso taitasi o isi fo i o le ainga i ono feso tai ma stasi ua whaina i le wha mai e whautuaina le nofo i le whale ia ma whai e pēla na test pe a whai e a fia ia unga o le mai. Ai o tangata e positive ala tau suenga po test e te tau lava o na whaanofo e sea ia so e 5. O le whainumela sa iai mo le mai aso i ono tua na tula i mai ono afe ma le valu sifurwha le a whai o mai fau ai lua sifuru le a whai o maliu. E iai se leo i au kilani ua mōlia nei la ve ta'awale ma tautia ona o le whalawe na mali waisi tangata tie wilafi i le tausanga ua mawae. O le leo o molia sa ia tuli ina se wilafi i le awala ingo o le tau Hinu Road i le pitanuu o Green Heath i le aso se fultolu o Julai. Na la vea ai le wila ma umai ma le ola o le tangata na tie ai. Sa whaia iai sa i li linga ma suanga leo i le mafuanga le whalawe ma di mai e voringa na whaata mala ma iai se tūlanga ma tautia le whaafuahina le leo o mōlia nei o le taamale leo na fia. O na nafi le asa whaamaalia ma iai le ofisa o leo i au kilani le whaia o mōlia ngai whaasanga i le leo na fia ai mai o le a o ane o ia i lumo le whaamsinonga whaai tū malo e tusa o ia o mōlianga. O Palmerston North le urua ai tele o New Zealand ua alu i le Letisia la tau pasi. O le asanga fua ana nafi lea na amata aio na se lau pasene le whaonga ina o le Letisia feo a iei pasi e sidi atu le fase furu le a whaai de tonu o le nei ai
ua ve ai Palmerston North, maurua ia ai, ua halu ala tau pasi i le ele tise. Whaalia mai e whapea nei tau mwhainga, o se vaenga o fufuanga le pulenga po le City Council, a lea fo ia ai, mō le sanga whaale leia o le tūlanga o wala whela o inga, i le tonu o lea vaenga o lea tunu. Li potia mai le pisi o lea so mua o pasi e le tise Palmerston North, i le tele o pasi se whe malanga ai, ai pei o le swinga tele o mai tawina, o le pa o tele leo awhi o pasi, pe a whaatusa i pasi tuwaina iai, e alu i le swau po le diesel ma le pensini. Whailo mai e le kompania le Transit, e pulea ma whaafoina pasi e le tise nei e Palmerston North, o le masina atole nei o mati, e o fua tangata uma e le totongia. Ua tele lava ina tea e se hantu tūlanga wha le tonu sa iai i le tau ma awhi ai se vaenga tele o New Zealand le songa fua ona o matangi malolosi o ti munga mamafa ia ai wha pefoi ona se so o mai e tua mawinga malu luo le ea e pe ona iai le ne aso o se vaenga lau tele o inga lo wā le tau le na ufiti ai le tunu ui le songa fua sa ilonga na mamafa ai ti munga na pa u i tu ese o New Zealand na tāpuni ai nisi o wala ia ma fa pe foi na tua iai ma le o i nisi o malanga valele ma e foi pitanu e au fi ai kai poi e siri atu i le afe la fa inga o ainga sa motu si ai le lato e le tise ano po o lo i pe vaenga o lo a fi e sa vili ma lo si le taimi nei ia ma e foi nu e ono a fia ini ngalu maulunga e mai sel tala tai sifo o motu uma e lua i le so. Peita ilana fa ilo mai e lo fisa le tau le Met Service e ui ina ua tea e se atu ma New Zealand se vaenga te leo ia tūlanga fa le tonu le tau ae o lo walo ia mai ia le te leo vaenga o le tunu o le a malu lu i le nei aso a toa. Peitai ia e le tau o na toe vevela ma mawhana whana winga o le tau i le astofi o mua. E ono te si fitu le malosi o se mawhui e sa lulu ina ai o ngā Sami e le lata i le motu o Macquarie Island i saute sifo New Zealand i le valea o New Zealand ma le Antarctica. Sa wha mawina e le vaenga o suesuenga o mawhui e le malo Amerika le nei mawhui e i le kuata te ai le ono i le tai ao le songo fua i le loloto e se fulu kilomita i lano le Sami. Peita i lai le aisenga lolo po e se tsunami na mafua mai ai. Whailo mai fōi le wha mawina o nisi mawhui e le mamao mātu motu e whaingoina o le Kermadec Islands i mātu sa sae o New Zealand i le luas fulma le whai tū la ua mawai. I se tala mai a Amerika, i whainga pālota a le malo tele o Amerika, ua manu malo te maatai o Nikki Haley i a Donald Trump, i le pālota le partio le Republican, i le state o Washington e le tūmalo Columbia po le Washington DC. O le taimi mumule nei, ua malo ai Haley i le lina ave mumum pelestene o Amerika o Donald Trump, i se pālota o le primary, i a po pālota nei e state e fili ai se suita o wao le Republican mo le pālota o le pelestene. O le primary i le state o South Carolina, le state lea e ai Nikki Haley na whaia inai o ia i a Trump. Peita ai, o lona malole i Washington DC, ua ve ai o ia ma se urua i tamaitai i le tala whaasolopito a Amerika, ua malo i se primary a le parti le nei a le Republican. Peita i la o loo mamao lava Trump i le lato wanga ma Haley le teimi nei, ia mai fo ringa mai o ia o le ato wā ma Joe Biden mo le pālota o le tofi pelestene o Amerika i a Novema. I tā longa, ua le o atu le au basketball a le Breakers a New Zealand il sa ilinga o le siompini o le neitu sanga ina ua whaia ina ana po le la tā longa ma le Illawarra Hawks. Sa ia ile avano le whai ungo le tā longa mo le Breakers e toi whao pōpua i le taimi o le tā longa peita ai e le imanuia le tongi i le mama le li o Parker Jackson Cartwright. O le whaia ina ai o le au le nei o le Breakers wai uai ma le tautua le li kapiteni o le au o Tom Abercrombie i le taumusanga o le NBL i lau whainga e whase lau lua iwa
o ta alonga sa ta aloa i o ia mo lana au ona o le ua malo lo li taia mai i le ta alonga. Ia o le whai unga le nā o telefou. Whatalofa lo tātua tunu i leisi le whao poponga le nei o tātua telefou mai Samoa o se mai el whafonga. O se whaamanu ianga ma ua whao ngā te tauai e lei tu mālonga ngai whamunga numero mua nisi o tā la mai le polo ke te le 10 miliona tā la le ua whaatuina ma ua te tala ai le vaitau mawhatu ma oti mama ma le awhio anga o patamea. Mai o se tasi leo lui tau sa whea ngai me ma le awhio anga le telo tau sanga o mawae o le tūlanga wha le tonu o le lātou swa vaitau mawha. E whātane vaita i se furua felita le ua wha lepa ma i ele swa vai mai se tasi o puna i te tonu le awhio anga. Ma ua wha o ngai nei fo i se masine wha mamai nei le swa vai ma ua whaile ma wha mama a venga le awhio anga e asu vai ane iai. O le awhio anga le sui pāne mea le fionga tuala Josefo Bonifacio o le faipule foi leo le tumalo nganga e monga numero momoa na moboli na atu le whaafti tele i le whainga malo wa vea le poloketo le 10 miliona tā la wa whaataunu i nai se tasi o mana onga pito i siliona tā ua soi fuanga wha tangata mo se tasi le neo a fio angolona i tumalo. Sa tātou whango te foi le sao. Ai whaiva le liu loa pe tua mania le seunga. A leo o tini pa o le uto o sua le tui a wawa so o ta iao. Sa tātou sua le au lapa uta ma le au lapa tai a o leo o tu nei le mila ma le ala. Wa toa foi tino o tama o vatau sili o matango fie na wale ngā luenga o wha malo le whaio le whaiva malo ngā lulue o wha malo foi le au maea. O lea, tātou whawhitaia, lea lofa ma lea ngarelei whasolo tātou tāpau le langi. O wana le se nolo nā lofa tu noa, whapenei, o le foe lava o whae i tau, ma e le tau lau o le whamoe moe le so. E vea iau e whai mafonga tau moli o le nei a fioanga, lea fio ainga sa lawano. Tō fio li i swafo ai, tō lea foa ma sa lima malu tō whai nofo i tu ainga, malma malu le fale ana ma tau te wha leo tuai se whawhitai lau fionga le te baitai palimia lau fionga Naomi mata afa ma le kape neta mamalu i le wha maite i nei mau fuafuanga le lei ma le taua a wale ati na ina o alo le whanga ma nai a inga o sio mato i tū malo i tau wala lea i tupe o whai o na wha matu mai i lalo le polo keti o le miliona mo le wha tupe ina o nei fuafuanga. O leo mwhai ai e le nei ala whanga o patamea o na tau mamafa ba whainu mai le fia si fulo tausanga i se vai manino ma le mama whawhitai lava. Le fionga le whaipule le tu malo le fionga foi lea i le sui pāle mea te vanga Josefo Bonifacio. O se whaalawe tau ta avale le whae unga le vaiaso na maliwe se te mai lima sfuma le lima tau sanga o le matua le soi fua. Le ana ripotiane mtanga luenga o leo na tula i mai sa tui malufi lufi. O le afuai o le maliwe o le ta maa mai le isi ta avale na la vevea ina ua feto ai. O lo sa ilia leo le maa fuanga peitai o lo ta lia le te mea maa losi mai ai le ave ta avale o le isi ta avale lea. Fato a mawhai leo na whai esu enga. O le tamawa maliu e mai le awhio anga o mule whanua. Mai i le teimi nei, e le mō lia se tasi i le nei whana pilave. O le afo le iwa le tai au nei o le ato e tawa o fia i le whontanga le pāne mene, mai o se tasi o mata opo tau whaofi o le a whaatara no e nei le nei whontanga le neve yaso. O se tasi leo mata opo lewa na whaata ta mai e le whainga malo. E nei i mawhai na palo ta mai tangata Samoa o sitiseni a tunu i fafo. Pe ao o i te mea whainga whiriwhilinga le a tunu.
e whaongai na mai ai upenga ta whae langi. O se tasio vaenga o le a ngā rurua i ei wha te taule ni me tā opo. O le toi teu te wina lea o le tūla whono whai ngā pālota le lua whedua se whun male whā. Le sa ilo ilo ina le komisi sue a le ofisa o whai ngā pālota. Mai o nisi o manatu ma whinangalo le wha alia nisi o sui o le komisi sue. E matua silil to te lea to tangata Samoa wa sitiseni a tunu i whafo. Nei lo tātou tangata Samoa ia o au maupe i te tono lea tunu. E wha maunga le malo New Zealand le tausanga i lua fes fulvalu i o tātou tangata Samoa wa umia sitiseni New Zealand. E to se lau valu se fulma le lua afe. E to lima se fulma le lima afe, lima se lau se fulma le lua. Le au wha e o tātou tangata na soifua atu i nei Samoa. Le waliliu e avea matangata sitiseni New Zealand. Au wha maunga i le tausanga i lua afe se fulma le ono le malo Australia. E fitu se fulma le lima afe, fitu se lau fitu se fulma le fitu. E au fiai ma le lua se fulma le wha afe mo an tupu tangata Samoa. Na soifua atu le tātua tunu. Ai wali liu ma ave ma tangata sitiseni o lea malo. Masa ili manui ai. O se fautuanga ua mamori ne le whaala popitongo le soifua malo loina le lalangi le WHO. Mo malo umo le lalangi. Ina iesi itia se tautongo tātau mafa sua malie. Ma tau mafa le soifua malo loina. Ai whaapalasi se tautongo fie o loa. E maua ai le soifua malo loina. Ma amata whaamasani ma o ina mai o tātou whanau. E le tā wa telo le tau mafa i mea ai soifua malo loina. Wa mata i tuina nei el whaala papitongo le soifua malo loina tanu o le Pasifika. Ma ia whaia i eise ngā yo i ngai mawhai ona tu i titia le telo mau wha mai o ngonga. Le o le sawa le whaatupula i o le whai numero tangata ia awhiai. O nauru lava la toia ma Amerika Samoa le ua whaatulanga tūlanga mua. Mai atunu o le Pasifika le tino puta. Ai ua whaamawina e 5.5% o le tu pao tama i tai Samoa e amata mai le se 5.5 tausanga le mātutua. Ai 5.3% o le tu pao li. Wa afia le tino puta. Mai o lo tu maulava le ia Samoa te tono le li o atunu. E mawalunga le whai numera. O tangata la popo mai le Pasifika. O tala fawia mo le nei aso le tātua tanu, whasoi foia.
sika o malolonga ma tau mafutanga o leo auli si ufofonga o le laumua. Oi nga era mami. Oi ale au le ngaru kwa. Ya, ola la fa pungol. Oi fa punga ka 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 e ke fiau te ke fiau. Ola le mea le ka. Ola le mea ka ke. Ola le mea ka ke, ola le mo ka fa ka ke ko ya kala kinga ko ngi ka. Yo e kele ka fiau al mea le ka. Ola la le ka ke ngo fa o ma ai. E ka nga vidi ya ma. Ola fa ya ku pe ka ke o. Ka ke o. E ka ke o. E ka o. Ele ngala. Awo tu. Ai fa pe. Ola la ko. Ora como cantala, ó, pe fa, ferna sa ó. Ya fa fa foi, oi dor mu menor que tu. La fa ka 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 la ngoi, nga ke fong yo de ka ka la ngo po an ka me ya. Ele ni me e ka ka fong mo pe mo se pe ka se vale ka. Le nga ya fa ka lia ma mo pe pa wai. Ai pa le ba on ka be ave. E ave ka me ma pe le ka sa va ya fa pe. E ka o ma ya lu nga me va. Nga va ya ile va ku me o me ka sa yo. Fashion fai nga bele kau kau se ka ba. Arcala is aqua ya kau. O lai palo la salo y el cambaleo. Oh, correcto. Oi, yo oi nga be el palo la. Ai nga bisa nga fa nga sona ko swa ba ya. Ka fitonge ka vikale. Il va sanga la le. Ye le ka o mo se ka ba ai. Ya? Le ka o ye se ka ba ai pe ka o ma ko in be ba. A ka ora ka ba ai ka ko foi mai e fa fen ka ba. Ka o mo le ba. Ya lo e vili nga. Ya la le mu mela ka se. Limon ka se kul lua. Ora? Limon ka se ave se kul lua. Oh. Ya la vili ya. Vili. Ya, lo. Alo. Ora ka. Ole pesca. Oh, a ver coinga. Le aqui la va você nem cupang ni. Ola le ko. Ole ka kala. O que mo? Kemo? Oh. Mexico. La ko mai safo. Kemo? Oh. Ana yoko. Ola manguia. O mau ko pele ala poko la kwangpo. Na lua ye ngiko la ko la mai le yo magi ko makala ko aya o ya ngiko. Ya ko la bon ai kama. Ya ai kama le ki se va ver ya ko la kwa ya mia. O que le ya escuta na lua ya kala. Ako kwa ya sila makuwa. Yo mako ya la manguia. O amai la sila makuwa kamai. La manguia uma. O fa sela ko pale o ma pai. Woma. Ya? Woma. Realmente carajo coinha. Ya. Alô? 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 Sorry. Oh. Tarofa. Eu quero mais lá, mas lembra caminhei. Eu. Ah, ok. Olha, mako. Olha, eu fala. Oh, Kemo. Oh. O como é que faz? Ele levou com a maloloa essa mas foi na rua. Eu quero mais. Eu levo com a maloloa essa foi na rua. Já vai com a rua. Eu. Oh, vai como é que? Lá não ia como é? Ona. Ele ngai ko anga ave ngai okay de vai ma vai ni la vai olha. Eu le e mo kala le ngala ve kama koria. Ola ve kama koria ka. Le ve ngal ve si dai wai ko bai. Le ve na ko king ngai wai fa fo vai yo kama. Ko kwa ke le na fa la. Le kare uma kwa ve se umo le. Ma ke le no ai pular kulang le ngai ngoi mai ma ka ke le no pular kulang ai. Le ngai lo le ola ngor ku ko se me foi le manga ba mai ai ngai le mai la ola. Oh, ya. Or kau mula kau mau? Kemo? Oh, Nico. Oleh ai fafo. Le fakal mai fafo. Ai aku ya isa se makal ngo. Ya, wallahi. Bae. Hello. Sorry. Oh. Kemo? Oh. Okay, mo kau ka. Ai, Nico. Oh. Ngawa orang makal ngo Kemo. Ya. La skala ko kemo. La skala ko kemo.
Leo makalango, leo kau kwel fa la mbapu ya le. Awani main konga. Ya. Babel, oyo sa kingi va ko nga. Oyo sa kingi va le ko nga ba kau ma ko. Fela kingi va nga la mo nga. Ya la yo ya kele ro po le. Ya. La yo ya kele ro po le. Ale vanga makwa kula sao ya ni mela. Le ya kili kuri ma ga sa. Sole. Kema kwa tele nga wasa ko fala nga bea. O fa se papao. Olá, papai. Olá, lelei, papai. Papai, a capa para fango ne que vou com o fa macong. Kwa kasi ala pa fango lelei ko la paunga. Ko la paunga. La paunga. La paunga hola nga pa ko boy. Lesia. Oyo la se singa lomko. Ya wale. Ai sao mi mai. Pa mi mai Ya kun mai. Ya ro mai kama la ngale mo kwa kinga inga ko le vai le nga yo. Eng beba. Eng beba baku. Iyo mai kako popo. Yo la ko le popo lepo. Ole o po le si ko le popo. Oyo ponga. Yo. Ya le ka bi ni mo fe ni. Apa lo ngal beba. Apa ngal me baku. Mai kako sea. Yo era lo kusha la suoka. Ale mawa ngo mai pelo ko. Ya. Le la kurba. Ya le ko fa. Alo fa kulam kom kumai Ya. Nisi o whawhianga, ia sunga a petelo, pepe maia. I nei timo tātou porklame, lusu 20 minuto to neon talo li tulai tasi tātou rurima. E mwhatua wha ia ila nei fo ia woli lungo le tātou frequency tasi ono. Tesi mana tasi wha mofa o tātou tautua i lungo le ape folinga. Ma la rata le YouTube, sia pa ia li tulai lua i lea woli nei. Ia e wha a solo petu langa o vai ingo lea woli. Ia fia ngai foi nisi o le tātu tunu malo longa si moko nei teimi ia ma tamawhatanga le wuli i nei o tātu tu a sini sino te mamti nā mātutua ia manuia ia tulanga o tamawhatanga o le nei teimi o le wuli. Genono tia i se fala fala ta fea i le moana awe ta fea i toma ua tutupu ai whana Olana masanga o fala matuli o fala fo ina tingi lau e te moe ai Teile o le papa se ina solo mai Sululo ia fai lau ula Sululo ti fai lo pale pua Tau si te fa Samoa Au alava ne i fa angaloina Ne i malo mai tu fa Europa Teile o le papa se ina solo mai Sululo ia fai lau ula Sululo ti fai lo pale pua Tau si te fa Samoa Au alava ne i fa angaloina Ne i malo mai tu fa Europa
Tasiva, tasivaru o le tausanga
ai o mata ai le susulu ia mai o le la ona o pese ai lea siva foi ai ma fia no matengo fia Samoa o feleni emasani ai no matengo fia fia le malanga il tausanga fo fia atunu na ola mai ai pese mai e failo nei nai ala mangoto si va mai e failo nei nai ala mangoto ese atu tele me sui lo olanga le ma fau me na mata mai ai ai vala au mai fo atu mata no fie Samoa o feleni emasani ai mata no fie le malanga il tausanga fo fianga atunu no ola mai ai pese mai e failo nei nai ala mangoto si va mai e failo nei nai ala mangoto Alamangoto, fianga, le malanga, il tausanga fo, fianga, atunu no ola mai ai, pese mai, e failo nei nai, alamangoto, si va mai, e failo nei nai. Alamangoto, pese mai, e failo nei nai. Alamangoto, si va mai, e failo nei nai. Alamangoto. Fai pule fa malo, o lo tofi o le toto ma le fue, o le leo le tu malo, fa fetai mo awala ngalue. O so leo fa tauva a e fai masui si a manga maso o se tau le o tau tua i ala la fanga. E leilo mai e Beyoncé, le fai ngatau le nei o langa. Leo sui le tai au puma le hamo, e asinai me fafanga. Fo i me fafango lau tamatui o le la a i le ma o manga malia i le langa ma a wai le i malama lama. Tau no tu yuta si i mua mea ngauia o koko o talo o popo o vai o kasele manuia se i male se fululua fa pa i le fia mai mawai i tutau na fatau i whangu pia e lau fio ngā o le whanonga mai o le aso manatu fai mai saufika fai mai le tusipaia o le asuna e faia e tato te oli ma fia ia no u amata o le lafo e le te atu le pongisa e se i fai se ngalu e ngā manu le ia lua e ave o le la u amata na sina i fole fui le palapala ai fai nei mea o mama le fia Pei se ata fa solo ta amilo si o ma fau
leo na ngau ia utalo fai male salanga tau o unei talo talonga ia fai te talalo na soa tau ai se I o mua ina pingi la whanau o tomana tu pesa o ea nei talo talonga pena silia na o moilua fai sa malolonga ala mai le pili a kitu ile le na mosita alonga pe solo ile pasi la mai sale la longa we la ufiona o le falunga mai o le aso manatu fai mai safika fai mai le tusipa ia o le sona ia fai ia eta te oli ma fia ia Ja, le fa forma ta tu tunu ni temi le avuli le utoro minuto tone na talo li tu lai tasi manatu. Ja, na tu ma futi tu lango fa fianga su filo yo musika. I nei fo ia uli fa no file mo fo fa mga luenga lo fenga ima to telo le tunu. Ja, mai zo ta po ia nei ta tu asini sina mo te malao. Ma lo tu lo sa ile nei temi o le avuli o laso. Lu le nei aso limo le masino mati le tantus flonga. Le masino no tolo nei tu sanga duafe dua se fulu marfa ia manatu. O le utatu tu ai tonu mai fo I le taimi ta ulunga tu foi fa ser lunga le tatu ana leo I lunga le tatu frequency tasi o no tesi tasi fa mo ya e fa wau lunga le tatu api fo linga ma le YouTube ma le tatu api ya si pa e foi li tu lai lua I le wuli nei ya ona tu lunga le unanga le fo ya solua ya e ma tu te fa tu e se atu le fa forma le tatu tunu wa so mai ma lui puenga le finangalo le tunu ya isi tau tua le wa o se tau tua le tau tamali se upo se talo se kana o papa il fa forma lo tatu tunu ma tu te matuatu e poto ata utai e se la vrana tu yama nu ye tele ne yaso fo fo toi tatu te felo ila so ata o te masani li tu la fitu ta ai mo nei te mi te lunga tu tu se fo lo mo lunga tatu ala leo tasi ono te si martasi fa mo aswa felice Micaele ya lo fa sa mo o su mo luanga mo le yaso so foi ya Oh,
Whatalo whātu le nei whaapōpōnga o telefou mai le si whongo le lau mua I Wellington. O le tātou tala mua. Lua ni whontanga sa whaatulanga ina I Australia I le so mo le li pāremia ia Christopher Luxon ma ni tai Ionisi Malo ua ia le maua ona o le tuaitau nuu atu o ia I Melepone. Mafua lea ona o se wha le tonu o le valele o le Air Force a New Zealand lea na mafua ai o na anu le palemia I se valele lau pasese I le tai au ana le I la. To tele le au malanga au fi ai masui o le au tustala ma le au whaasara lau a New Zealand na wha moe e malanga whaatasi ma le palemia I Australia I le so I le valele tele o le fua valele a New Zealand I le tūlai ono I le tai au ana le I la. O le malanga whaafose ai o Christopher Luxon I Melbourne o le fia awai lea I le fontanga a le palemia Australia o Albanese ma tai o malo o Asia Sauti Sasae ia e le tonu o le whaalapo tonga I whaingoina o le ASEAN. E toe whaawe moe, toe fo I mai o ia I New Zealand I le aso a tai au. Ua whailoa I le Minstau tupe ia Nicola Willis I le so e lua ni whaasara lunga lo ia e via whaia le malo I le vai aso nei a oanga I atu le malo e whaatino I a ngā ruenga ia o lo o te toio I lana lisi o me le tau na whaia I te tonu o le urua I se lau o aso talu o na tula I mai I le taita inga o le malo o New Zealand. Ta uel te mai ta I Minsta e tu sa ma le ono la whai o ngā ruenga ia o lo o te toe mai le lato lisi sa whaatulanga ina ma o ia mea le tau na whaia a o le uma le vai aso le nei, les foreile, les o vanua mati, e te tau na ato I aile se lau aso, ta alu o na tula I mai le whai ngā malo, so whaatasi le nei, ina ua uma le pālota tele ia o ke topa, sa whaadia el te mai ta I Minsta, o nisi o mea o lo fia whaai lo mai, e au fia aile fuafuanga, ina ia whaavawe vave, o na maua le whaatangana, mo le fausio ni whale fau, ato hai fo I le Paul Kalame o fale mo taimi whaafosei po emergency housing. Sa fsini e fo I rau tu stala I Nicola Willis e o inga I le Paul Kalame mo le fausio o wala ma isi vaenga a awhiai I le tūlanga tau whe malanga inga I le tono New Zealand ma e sa I ta wai na fola le partia le National e le aisisi tanga o le la fonga o le penisini la tau te whaia I le nofo inga mua le nei o le mafuanga lea o le whaatoa a mata I le tausanga I lua afe, luas fulfitu, pe a whai e toi tūla I mai I la tau I le taita inga o le malo. O lea songa fua na nafi, la lea na wha mao nia mai ai le whainga malo so whaatasi I la tau fuanga e whaalu I le whaitau fia pidio na tā la e fausi ai ni ala te telefou se fulu lima lea whai e pei ona wha mafa I folanga le partia le National I le taimi o whaatau sina o le pālota o le tausanga o mawai. I le whailo ina mai o le tulanga whaali ai e le Minsta o wala whela awa inga ia Simeon Brown o awala te tele uma I se fulu lima o le awhausia I lalo o le Paul Kalame o le ata I wha I awala po lanes e whaonga ai e taamale whio ai o le taimi o whaatau sina o le pālota na fola I le National o le taua whaai o ia ngā ruenga e tusa ma le se fulu ma le fitu pidio na tā la. Ai pita ina I le taimi nei e le o mauti noa le lei pe fia le taua whaai o le nei a tina e tele whaadia le Minsta a Simeon Brown o lo sila le malo I se whainga e ngā lulu e whaapa angai money company tua I le fausia leo nei a walafau o New Zealand. I le teimi nei e se funuma le lua sene ia se sitanga o le lafonga o le pensini o lo fuafua ia le Minsta o walafela awa inga o Simeon Brown e amata whaatino le tausanga e lua afe e lua fulfitu o le nei sitanga e lea ia se senga ma le awa inga na fuafua ma whaatu langa le whainga malo le Labour ai e whaia ua wai ina ia o atu I le vailuanga o le lua afe lus fuono ua whaatino. O le Paul Kalame ala whainga malo so whaatasi ua iei nei e so ia le si itanga le nei e sfurulua sene I le lita o le pensini ma le whaapopo o le ono sene I le lita ma le wha sene I le lita
I isi tausanga I ona tuatu pe a uma ona si itia leisi lima se furuta la o le tau e leisi tala aita vale o se sitanga e lua sfuru lima tala e le tausanga mo tausanga e lua a to ai ma le si itia o le fua o salatupe ma soli ngā tu la fono I lunga o le awala a to ma mea tau ta vale afi. O swinga umanei e ese mai le vai ngā tupe e 5 miliona tā la mo le wha le leia o momo ta ei o le awala ai wha pe ai ma se polo kalame fau e wha ta ua ina ai le saonga le mui lunga o ala te tele. O ia fuafuanga le whainga malo ua matua whai tio ina e le itua ngai o le pānemene e manatu I la tau nei o le sitia o le tau e lesi tala aita amale a toa ma le la fonga o le penisini e whaatupe ai le whainga o au le fau ua le tusa ma folofalanga ma tala inga na whaia I le taimi o whaatosina o le pānota e manatu fo I le itua ngai o le nei fuafuanga o le a tidi ai o na alu ilunga le tau le soifuanga I le tonu o New Zealand. Sa mai tau ina le paula I titi ifo I lalo o le a whaai o mai fau o le COVID-19 fruiva I le tonu o New Zealand le vai asa taluai, whaatusa I le vai asa o I ona tua. E o mai I le vai luanga o le po le sana tenei e 5 se lau fitu 5 le a whaai o mai fau sa wha amawina se lau onus fumal wha na tā fia I le tonu o whale mai mo tonga fitinga, pei tai e le imau o mai se a whainga o nisi sa tā fia I potu fo inei mo ngase tinga ina. O le tolu afe 5 se lau iwa fitu o nei mai o tangata na fia mua fo I le COVID. O le a whai o maliu sa wha mawina I le nā mai aso ona o le wha mai e luas huluma le tasi. O le asonga fua ana nafi le asa wha ilo mo iei wha la wa I tele le mtanga luenga le soifua maaloloina le te whatu ora ua iai se swinga I le whainga lea sa iei mua sa moomi ai le whai o suenga po tests o tangata uma e maua I le vairusi mo aso e 5, aso so o e 5. Teimi nei lama le swinga lea ua iai ua le toe moomi le whai o ni suenga wha apea I aso taitasi o isi fo o le ainga I ono fe so tai ma stasi ua whaina I le wha mai e whautuaina le nofo I le whale ia ma whai e pēla na test pe a whai e a fia ia unga o le mai. Ai o tangata e positive ala tau suenga po test e te tau lava o na whaanofo e sea ia so e 5. O le whainumela sa iai mo le vai aso I ono tua na tula I mai ono afe ma le valus furfa le a whai o mai fau ai luas fulu le a whai o maliu. E iei se leo I au kilani ua molia nei la ve ta'wale ma tautia ona o le whalawe na maliu waisi tangata tie wilafi I le tausanga ua mawai. O le leo ua molia sa ia tuli ina se wilafi I le awala ingo o le tau Hinu Road I le pitanuu o Green Heath I le aso se fultolu o Julai. Na la vea ai le wila ma umai ma le ola o le tangata na tie ai sa whaia iai sa I linga ma suanga leo I le mafuanga le whalawe ma ari mai e voringa na whaata mala ma iai se tūlanga ma tautia le whaafuahina le leo o mōlia nei o le taamale leo na fia. O na nafi le asa whaamaalia ma iai le ofisa o leo I au kilani le whaia o mōlianga I whaasanga I le leo na fia ai mai o le a o ane o ia I luma o le whaamisinonga whaai tū malo e tusa o ia o mōlianga. O Palmerston North le unua ai tele o New Zealand ua alu I le letisia la tau pasi. O le asonga fua ana nafi leana a mata aio na se lau pasene le whaonga ina o le letisia feo a iei pasi e sili atu le fase furu la wha I le tonu o le neia ai ua ave ai Palmerston North maurua I ai ua alu a la tau pasi I le letisia. Whaalia mai e whapea o le nei tau mwhainga o se vahenga o fufuanga le purenga po le City Council a lea fo I ai mo le sanga whaale leia o le tūlanga o wala whela o inga I le tonu o lea vahenga o lea tunu. Li potia mai le pisi o le aso mua o pasi e le tise e Palmerston North I le tele o pasi se whe malanga ai ai pei o le swinga tele o mai tawina o le pa o tele leo afi o pasi pe a whaatusa I pasi tuwaina iai e alu I le swau po le diesel ma le pensini
Whaelo mai le kompania le Transit, e pulea ma whaafoina pasi le tise nei e Palmerston North, o le masina atole nei o mati, e o fua tangata uma e le totongia. Ua tele lava ina tea e se atu tūlanga wha le tonu sa iai ia le tau ma afi ai se vaenga tele o New Zealand le asonga fua ona o matangi malolosi o ti munga mamafa ia ai wha pefoi ona se so mai e tua mawinga malu luo le ea e pe ona iai le ne aso o se vaenga lau tele o inga lo wā le tau le na ufiti ai le tunu i le asonga fua sa ilonga na mamafa ai ti munga na pa u i tu ese o New Zealand na tapuni ai nisi o wala ia ma fa pefo na tua ai ma le o i nisi o malanga valele ma e fo i pitanu e afi ai kai poi e siri atu i le afe la fo inga o ainga sa motu si ai le lato elitise ano po o lo i pea vaenga o lo afi e sa vili ma lo si le taimi nei ia ma e fo inu e ono afia ini ngalu maulunga e mai sel tala tai sifo o motu uma e lua i le so pe ta ilana fa ilo mai le ofisa le tau le Met Service e wi ina ua te e se atu ma New Zealand se vai nga te le ui tu langa fa le tonu le tau ai o lo valo i mai ia le te le vai nga o le tunu o le a malu lu i le nei aso a toa pe tai ia e le tau ona toe vevela ma mawhanawhana winga o le tau i le astofi o mua. E ono te si fitu le malosi o se mawhui e sa lulu ina ai o ngā Sami e le lata i le motu o Macquarie Island i saute sifo New Zealand, i le valea o New Zealand ma le Antarctica. Sa wha mawina e le vaenga o suanga o mawhui e le malo Amerika le nei mawhui e i le kuata te ai le ono i le tai ao le songo fua i le loloto e se fulu kilomita i lano le Sami. Peita i lai le aise ngalulolo po e se tsunami na mafua mai ai. Whailo mai fo e le wha mawina o nisi mafui e le mamao ma tu motu e wha ingoina o le Kermadec Islands i ma tu sa sae o New Zealand i le luas fulma le whai tu la ua mawai. I se tala mai a Amerika, i whainga pālota a le malo tele o Amerika, ua manu malo te maita i o Nikki Haley i a Donald Trump, i le pālota le partio le Republican, i le state o Washington i le tu malo Columbia, po le Washington DC. O le taimi mumule nei, ua malo ai Haley i le lina ave mumum pele stene o Amerika o Donald Trump, i se pālota le primary, i a po pālota nei e state e fili ai se suita o wao le Republican mo le pālota o le pele stene. O le primary i le state o South Carolina, le state lea e iai Nikki Haley na whaia inai o ia ia Trump. Peita ai, o lona malole i Washington DC, ua veai o ia ma se urua i tamaitai i le tala whaasolopito a Amerika, ua malo i se primary a le parti le neia le Republican. Peita i la o loo mamao lava Trump i le lata wanga ma Haley le teiminei, ia mai fo ringa mai o ia o le ata wama Joe Biden mo le palota o le tofi pelestene o Amerika i a Novema. I ta longa, ua le o atu le au basketball a le Breakers a New Zealand, il sa ilinga o le siampini o le neitu sanga, ina ua whaia ina ana po i le la ta longa ma le Illawarra Hawks. Sa ia ile avano i le whai ungo le ta longa mo le Breakers, e toi whao popo i le taimi o le ta longa, peita ai e le imanuia le tongi i le mama le li o Parker Jackson Cartwright. O le whaia ina ai o le au le nei o le Breakers, wai uai ma le tautua le li kapiteni o le au o Tom Abercrombie i le taumusanga o le NBL, i lau whainga e whase lau lua iwa o ta alonga sa ta alo ai o ia mo lana au, ona o le ua malo lo li taia mai i le ta alonga. Ia o le whai unga le nā o telefou. Whatalofo le tātua tunu i leisi le whao poponga le nei o tātua telefou mai Samoa o se mai el whafonga.
O se whaamanuianga ma ua whao ngā te tauai e le tu mālonga ngai whamunga numero mua nisi o tā la mai le polo ke te le tasi miliona tā la le ua whaatuina ma ua te tala ai le vaitau mawhatu ma oti mama ma le awhio anga o patamea. Mai o se tasi leo lui tau sa whea ngai me ma le awhio anga le telo tau sanga o mawae o le tūlanga wha le tonu o le lātou swa vaitau mawha. E whātane vaita i se furua felita le ua wha alepa ma i eri swa vai mai se tasi o puna i te tonu le awhio anga. Ma ua wha ngai nei fo i se masine wha mamai nei le swa vai. Ma ua whaile ma wha mama a venga le awhio anga e asu vai ane iai. O le awhio le sui pāne mea, le awhio ngā tuala Josefo Ponifasio, o le whaipule fo i leo le tumalo ngā e monga numera moa, na maboli na atu le whaafti tele i le whainga malo, wa vea le poloketo le tasi le miliona tā la, wa whaataunu i nai se tasi o mana o ngā pito i silio na tā ua le soi fuanga wha al tangata, mo se tasi le neo a fio anga olona i tumalo. Sa tā tau whango te foi le sao, ai whaiva le liuloa pe tua maniale seunga. A leo wa tini pa o le uto, o sua le tui, a wawa so ta iao. Sa tātou sua le au lapa uta ma le au lapatai, a o leo wa tu nei le mila ma le ala. Wa atoa foi tino tama o vatau sili, o matango fie na wale ngā luenga, o wha malo le whaio le whaiva, malo ngā lulue, o wha malo foi le au maea. O lea, tātou whawhitaia, le alofa ma le angarelei whasolo tātou tāpau le langi. O wana le se nolo na alofa tu noa, whapenei, o le foe lava o whae i tau, ma e le tau lau o le whamoe moe le so. E vea iau e whai mafonga tau moli o le nei a fioanga, le a fio ainga sa la wano. To fio li i swafo ai, to le forma sa lima malu to whai nofa i tu ainga, malma malu le fale ana, ma tau te wha leo tu ai se whaftai, lau fionga le te baitai palimia, lau fionga Naomi Mataafa, ma le kapeneta mamalu, i le wha maite i nei mau fuafuanga le lei, ma le tāua a wale ati na ina o ala le whanga, ma nai a inga o sio mato i tū malo, e tauana lea i tupe o whai o na wha matu mai i lalo le polo keti o le miliona, mo le wha tupe ina o nei fuafuanga. O leo mwhai ai ele nei ala le whanga o Patamea, o na tau mamafa ba whainu, mai le fia se fulo o tausanga, i se vai manino ma le mama, whawhitai lava. Le fionga le whaipule o le tumalo, le fionga fo i lea i le sui pāre mea, te vanga Josefo Ponifasio. O se whaalawelawe tau ta avale le whae unga le vaiaso na maliwe se te mai lima se fuma le lima tau sanga o le matua le soi fua, le na ripotiane mtanga luenga o leo na tula i mai sa tui malufi lufi. O le afuai o le maliwe o le ta maa mai le isi ta avale na la vevea, ina ua feto ai. O lo sa ilia leo le mafua anga, peitai o lo ta lia le teimia maa losi mai ai le avita avale o le isi ta avale lea, fato a mawhai leo na whaia su e su enga, o le ta maua maliu e mai le awhio anga o mule whanua, mai i le teimi nei, e le mo lia se tasi i le nei whana pilave. O le afa le iwa le tai au nei o le ato e tawa o fia i le fontanga le pāne mene, mai o se tasi o mata opo tau whaawhi o le a whaatala no e nei le nei fontanga le vei aso. O se tasi leo mata opo lewa na whaata ta mai e le whainga malo. E nei ma whai na palo ta mai tangata sa moa o si tiseni a tunu i whafo. Pe ao o i te mio whainga whiliwhilinga le a tunu. E whao ngai na mai ai upenga ta wha i langi. O se tasi o vanga o le a ngā lulua i ai whaata taule nei mata opo. O le toe teu te wina leo le tula fono whainga pālota le lua whedua se fun ma le wha. Le sa ilo ilo ina le komisi sue ale ofisa o whainga pālota. Mai o nisi o manatu ma whinangalo le whaari e nisi o sui o le komisi sue. E matua silil to te le ato tangata Samoa wa sitiseni a tunu i whafo. Nei lo tātou tangata Samoa ia o au maupe i te tono le atunu. E whamaumonga le malo New Zealand le tausanga e lua fes fulvalu i o tātou tangata Samoa wa umia sitiseni New Zealand.
e toa se lau valu se fulu ma le lua afe. E toa 5.5 afe 5 se lau se fulu ma le lua, le au whae o tātou tangata na soifua atu i nei Samoa, le waliliu e avea ma tangata Sitsenia New Zealand. Au wha maunga i le tausanga i lua afe se fulu ma le ono le malo Australia. E fitu se fulu ma le 5 afe fitu se lau fitu se fulu ma le fitu, e au fia ai ma le lua se fulu ma le wha afe mo ntupu tangata Samoa, na soifua atu le tātua tino, ai wale liu ma avea ma tangata Sitsenia o lea malo, ma sa ili manui ai. O se fautuanga ua mamoli ne le whaala popitongo le soifua malo loina le lalolangi le WHO, mo malo umo le lalolangi, e na iesi itia se tautongo tātau mafa sua malie, ma tau mafa le soifua malo loina, ai whaapalasi se tautongo fie o loa, e maua ai le soifua malo loina, ma amata whaamasani ma o ina mai o tātou whanau, e le tāua telo le taua mafa i mea ai soifua malo loina. Wa mata i tuina nei el whanapa tonga le soifua malo loina tanu o le Pasifika, ma ia whaia i eise ngā yo i ngai mawhai ona tu i titia le tele o mau wha mai o ngonga, le o le sawa le whaatupula i o le whainu mero tangata i awhi ai. O nauru lava la toia ma Amerika Samoa le o whaatulanga mua, mai atunu o le Pasifika le tino puta, ai o wha mawina e 5.5 ma le 5%, o le tu pao tama i tai Samoa e amata mai le se fun malevalu tau sanga le mātutua. Ai fas fun maletolu tesi malevalu pasene o le tu pao li, wa afia le tino puta, mai o lo tu maulava le ia yo Samoa tu tono le li o atunu, e mawalunga le fwai numera o tangata la popo a mai le Pasifika. O tala fawia mo le nei aso le tātua tunu, fasoi fwaya. Musika o malo longa ma tau mafutanga o leo uli si fofonga o le laumua. Le nau te olunga atu le vaenga lona lua, ia po le vaenga muli o leo uli tūlanga o tātu telefoma tātu mai Samoa, ia mo le nei fo ia solua. Alo tātu iei tātu i tūla muli o le tātu polo kalame o le ua toe lua se fuma varu minuti toe neon tāle o li tūla e lua, tau lunga mwelo le tūtua le si o fonga lo mua. E le nei fo ia solo fata tina ia si lulu pauten le mafuta mai a kai fofo a Alessandra fata lo fatu le gatu le sunga ia fa muina mua tia ma lu sfu mo mia lo mata pula a talo fatu le timo de ta Rachel sifa ria woli fale lupe averai ma lu sfu mo mia ia ta tu fa so le musica su filoi ma fa fianga le temi o le a woli.
Siva every time. Ole ke mai, walu pese sawai, pa mazani ai, saulu mai, saulo se iba ai, tombo mukuka, sa e patu ai, alua siva every time. Ole ke mai, walu pese sawai, pa mazani ai. Oh, so
O le afa mai le se mai le atoa. E fa ke ala tangi al mai le foi nei wa. Waita wa tango tongi wa ai u. Sau le mai le foi nei po le uli wa ai lau. Tau ma fatanga e ta loa tongi loa. A kongi la fa per tala al mai. Fa ala tangi al mai le foi nei waita wa tango loa tongi alu la tosi me ola, fiola. Toi fia ai. E fa pela tangi al tai faula lea. Ole mele ole siu. E awal fem awal matonu pa ia. Ya al tangi foi nei al mai le te alu lau teine ai te wa al watu tope o el mai. Tuai ngā mai le foi nei e no foi le tau tala ai te ia ua futi lo vai. E fatela tangi tama. Peise mai le foi nei sa uni o le a tuma oe pe ai foi oe a fasa mo o le iti. Ia Paul Pike. E fa pera me acá. Ia ma te ido. E fa pena tangelu. E o masani langa e tolu ma to mai. Ya foi el mato pusi. Ya le ala la tanya tu pusi famul mole. Le tanya tu nei o le pusi. Elle o se pusi a to a o le fasi pusi. Ia mai langa la tau te le sila fia tangia le foi tu ainga. A fai e isa pusi le tau na e maa malama le i le tangia le ket. Ia po le pusi foi. A tangi la le pusi foi le tamai pusi ilon tinai fa pia. Mamiau. Ia so ia na mua sa ia pusi fa pena awaso nei ia wanga sala la tunu ia matua tu muli la lolangi la sala wale to ngana ai le pusi i se ngana fa pena ai sama sani fitangi stama pusi fa pe mamia tai tu sama le o lele mama pe stama pepe Tina, pe fasa mo, ai tali mai la ia le tina le pusi no fatele. Io fa penal tang el pusi foi pusi tina io e fa pe. Tu ia ele tua ia le ola le pusi fitu ona ola io tau nei lau tama fitu ola le pusi io a tangi la le pusi foi nei e fa pe le o tato no fa tato sambo a tato le lola o tupu fa la de in New Zealand po Hawaii America in yalo po on tamali fo o tato a fa o mbaliu sei si o ta me pusi a o to le io e tangi ta milo ale o si mea a fa tato fale nei tanga voi tanga tu ale fa pe e le nei ane ola e fa pe la tanga tama
Ko sa la ta mai wa ye le mela tu pi o. Le maliu. Kaya na tato fa longo nei tala le ea o lale o matua de vesi fo ya o Argentina. Ia ma peritania. E ta mala le pusi fo ine. Waka. Di sina fa fifiangan di timo le wuli le ua to lu minuti o to ne tale uli tu la e lua a tala va tu uso ya yeru a tui ya po le e telenga fili ma lol ma futa me ni timo le tatu por kalame lo fa tu mo le uso lo va tu fo te ma le tatu ainga ya le fetelenga ya matmea fa taile ma futa mai lo fa tu mo vi tele ne yaso ya i fianga i manga ruenga me tute yo lo fianga ye vata lo tfo so ya me i a masele ma futa mai after ile ma futa me nei timo tato por kalame tato se atu ni se fa fianga ma ni se fo a musica su filoi pes besenga nei lo fa to so ya yeru ya ye por sunga ya fili le ma futa mai le pes besenga nei mai ya ma to tasia suao ya mal pes besenga nei fa ngoina o lele lupe manu ya tele le yaso ya inga ruenga fai ya matute ma la singa lo fianga ile tato tenu fa wa tu peta tu musica su filo il nei timo la wuli fa no file mo fi ngal we ngolo fi ngai ya ele te mount o lunga lo tatu por clame wa lele lupe mauto tasi lava yesa tu ai ua sola male puao miti ia tu ma ave amaro le fisanga e a profea oia pe ete fo I pe te chama le lo fai le amachanga e boli walutia tu muta fea I basa la upele e a wumsia o tai mi fanga chape a o moi ona o moi macha no aluna o le lupe mo a fa fa la le niua no o lo fa sei
Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you, say I love you, no day for me, young girl, oh young girl. No, tell me, no, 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 oh, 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 oh. Baby, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like, oh, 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 oh. Shawty, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. DJ.
So whanga me ke mai le whātunga nau whaingoina iau uma ia na sui lo whatu. Whātunga nei teimo lea woli manatu ia le ua toe 50 minute toe neo le tale uli tu lai lua tau lunga fo ilo stautua ia le wala leo whaasalau si ufonga lau mua mula nei fo ia so lua o tātu iei. Tātu toi whairua ili le tae awa tae uli tu lai fitu te masani ia wafot por kalame o le ata o le tae au. Ia te whaatalo whatu se usole ia yeru ia pole sunga ia whiri le mafuta meo kilani le mafuta mai fo ia mo le te mao se mātu fo ia inga ia mata mea ipa ia lo mafuta me nei teimeo le uli ia ma le pese mo le mana o le iei tolu manuiti ia e sa o le pespesenga le whātunga le siu anti ia whianu ia o whailangi fo i wholaunga wala wina fo i le tua lolo soifua ia ala na pese a le fifiai ia le lao flo whātua i fulu kalame nei teimi ia mo siu ankole ia mata mea ia mo siu uso ia fili ia pole sunga ia yeru le mafuta me nei teimi o le awoli pese nei tolu manuiti toi te riu mai tau lunga lo tau tuara si ufonga lo mua i le nei a solua. Ia sa mo le atu pele le tu la o le awuli na la tu ia le wo mai le teimi e tu wai fo le no foa tau lunga i fo i stau tua mo le leia solua il fa fo mai o le tatu tunu e le masani ai tatu maftanga ia solua ia ona nisi fo tu tu no o le au finga luenga ia le utatu fa tasi ai le leia solua ai tau puleo le aso atau tatu toi filoai ia ma le tu fini ia arfa solo ma te fa tasi toi foi i le taiao ataiao tau lunga toi foi ma tau tu le aso ataiao i le tatu por kala masani o le ato le tau le tu lai fitu ia ai fa mangalo mai se fa le tonu ia se leu foi lau finga luenga ia se o fa to va le ia so mai lava le tau le tu lai fitu ia leu tau no mai le tu lai lua manatu
ia ma tu talo atu fa mangalo mai se fa le tono la fenga wenga ma tu tamu fai ile bem fai ona o ele ma tu tamu fai ya ai ya lapo la unanga fa mangalo mai stautua e wole tu tamali ni fa fonga me o tatu tunu se tala se upo fo i wala aloa fa mangalo mai matua tu na falo yo voto fina ngalo mangalo is fa le tono ia ala utu ona tatu toi filo ila sa tae manu tele ina fufuanga nei aso ngaluenga lo toi fufuanga fai fa na ya onga manu tele ina le fiafi tatu toi filo ila sa tae le lofa malanga leo le tu mole tu lo tu se fuma so mato ni ola ya mai lo fenga luenga le lipule mala tatu tu si fonga lo mua ma tu fa to fa so fu pe senga nei ya mai le sunga ya sua Felice Mikaele ya wa city foi ia ole fa tau tenga le nei fo ia so lua manuia tele nei aso so i fo mai manuia tau tu nei si fonga lo mu Wellington